Ti a waaki man are Kirari ngke ingabong. Ao tera ae Ti a maroro ngkanne are imwina bon te tia tei ae karineaki mai Teraina, Honourable Bautakei Beia. Ao e rarabwa Honourable Speaker. Tao imwain ae N na waakina au maroro n te tai aio, e a bon reitai riki ma kaain au mwakoro ae Teraina ni kamaiuira te Speaker, Beretitenti, Minita, ao taan tei ni kabane, ao bon kaain Kiribati ake a ongora n te tai aio, bwanaan te maiu ae te marurung, ao kam na bane ni mauri. Ao ko rabwa te Speaker, n te tai aio e kakawaki ae ti na bon anga naba boutokakin ana ribooti te Business Committee n te tai aio. Ti noria bwa iai kakawakina n te tai aio bwa e kakawaki ae ti na boutokaia bwa ti tara te Business Committee kanga teuana te komete ae kaotia bwa e kaota teuana te tamnei nakoira taan tei bwa iai te rikirake nakon ara mwakoro ke akea. Ngaia n te tai aio ti karabwa bwa Business Committee ngaia ae bon karika teirakeu n te tai aio bwa e roko naba i aon au mwakoro ae Teraina. Ngaia are I bon tabekia bwa te bwanaa ni karabwarabwa. I ataia bwa au mwakoro ae Teraina bon teuana te mwakoro ae tionako ao e raroa nako kakioakina. Ngkana ko na kakioa ko na bon toua rinanon Biti ao ko manga roko Kiritimati ao ko manga kakioa Teraina. E ababa kawaina, ngaia are ai bon bwanaau ni karabwaia ngke a roko i aon au mwakoro, reitakiia ma kaain au mwakoro ao ni kaota taian update ake a tia, are a tia n tabekia inanon te Auti n Tei. E kakawaki n te tai aio te Speaker bwa inanon ara tai ngke ti moan waaki, inanon ara tai kanga ake ti moan iangoa arora n rin nakon te kaintekateka, ao bon iai naba ara motinnano. Iai ara motinnano ae boni ngaira taan tei. Kanoan te motinnano anne are ngaia I tabekia bwa kanga kanoan au kaoti. Ao kanoana are bon te kawai, te uabu, ao aikai motinnano ake a tuai naba koro nanoia. Ngaia are e aera arei, n te tai aio I kawenea naba nakon te komete aio bwa, ao te tautaeka bwa aikai are bon e aera arei, ai tera ake bon e mwakuri iai ni karokoa te tai are inanon te aua n ririki aio. E mwaiti te kanganga i aon ara mwakoro are bon ara mwakoro ae Teraina. Ti ataia bwa bon teuana te mwakoro ae bon ti teuana maiuia ke aia karekemwane bon te copra ke te ben. Ao aio ti noria bwa bon teuana te kanganga. Tabekia n taai aika nako te rarei te copra shed, aron kawakinan te takataka bwa angin ti ataia bwa te takataka i aon ara mwakoro tabetai e nang anaaki ao e a buakaka imwain anaakina are ngaia e karika naba te rarei. Aki kawakinan ana mwane te tautaeka. Ngaia are ti a nang buti naba i aon aio bwa e tuai naba koro nanona. Ti ataia ngkoa ti iangoa naba ara mini copra mill. Aio are kanga ao ngkoa te aono Teraina e nang bon aikai ana anga teuana are e nang aera, e na baiti iai karaoakin te ben ao e na aki tao naba. Ao aio I taku bwa bon teuana te aba ae bon rangi ni mwaiti ana ben n taai nako. Angiina kaain ara mwakoro ngkana a na nako ni kariko, ngkana e bwaka te karau ao te ang ao e kona n reke n te bongina aia kanoan bong ae 2000. Are a bon taraaki naba iai te maiu i aon ara mwakoro ibukin riki te ben. Ao aio e aki rereke n am mwakoro tabeua are ko ti te bongina ao ko kona naba ni karekea 2000 n ben. Ngaia are e aera arei, anne a aranaki bwa kaain ara mwakoro kanga teuana te ATM ngkana e a roko te ang i buaka ao kaain ara mwakoro e kanga anne aia tai ngkanne ni karekemwane. Ngaia are bon te aera arei, e nang korakora kainnanoakin te taratarakin ibukin te rariki te naan copra. Ao riki aio ikai a tuai bane ni koro nanoia. Ao ai tera ngke e manga noria riki te business committee aikai ni mwakuria. Ti ataia bwa ngkai te copra n taai aika nako, aio naba te kanganga aron kamwaingakin ara ben mai Teraina nako Kiritimati ke Tarawa. Ngkai te tai n ae nako aio ao ara ben are e a bon tiku i tabon te uabu ngkai e a kan reke namwakaina. Ao te tia tei, aikanne. Te tia tei, I a butiko, ti okira riki am kaoti, taiaoka. E rabwa te Speaker, kakawaki ae bon te kakawaki ae I taekinna naba ikai, ma eng, e koaua te Speaker, irarikin aikanne te bento ae e rang kakawaki moa bwa e aera, e na ti taraia te tautaeka ibukin ti karaoakina bwa are taraben e a bon tiku n teuaei ni karokoa te tai aio. Ao n te tai aio, eng, kanoan te naan tabeka n ae nako, a bon te, a tuai bane ni koro nanoia n te tai aio, tao bon e rabwa te tautaeka bwa e a tia ni kakoroa nanon te primary are ti tabekia. Anne kanga teuana te update ae aera arei, e a tia ni koro nanona ma e tuai tia, ma e rabwa bwa e a kabwataki. Tao te Ocean Link ti tabekia n ae nako, tao bon iaon naba kawaina. Aikai e rabwa bwa a tia n, iai update ae a ataia kaain ara abamwakoro bwa e aera arei, iai mwakuriana iroun te tautaeka. Te kanoan naba ana ribooti te Business Committee. Ti a bubuti riki n raonakin ma te solar light. Tai aio riki te, tao bon kabanea te Speaker, ti bon kakawaki are bon te fuel. Aio naba teuana te kanganga ngkai n ara abamwakoro. Ao e a bon tare ngkai n te tai aio, e roko te ribooti bwa man te kauntira e a bon tare te fuel, ao kaain te, e aki bo te akawa. E a rotaki te kibakiba n te wanikiba ngaia are ti a bon manga bon rarei, kabanea bwa ngkana e bon, ti a kabanea bwa te bubuti nakon te tautaeka bwa e a nora te itera aio. N na kabwabwaki te Speaker, te tai aio bwa e kakawaki ti taekini point tabeua ake irekereke ma ara update ao bwaai ake a tuai koro nanoia nakon te tautaeka. Ao ara kanganga n te tai aio ti a bon rotaki moa n te bwa e a toki te aron te akawa, ao e a toki te kibakiba inanon 2 te wiki mai tera ake e noraki aio. N na kananau aio, aikai tabeua, e rarabwa riki kanoan te rarei, te kaoti aio, ao ti a boutokaia man ara abamwakoro ae Teraina. Boutokaia bwa e nangi kakawaki bwa aio ngaia bwaai ni kabane are ti tabeki inanon te auti n tei ke ara kaoti, ao e rabwa te komete aio bwa e nora naba. Ao ngaia e na kona rarei ni kakoroi nanon ara bwaai ake ti na tabeki inanon te auti n tei. Ai are ai bon bwanaau riki ni karabwarabwa nakon te komete aio bwa itera ngke e aki matuaki te naan tabeka ma te naan kaoti irouia taan tei ni kabane bwa e aonga n arei, e bane ni koro nanon ara motinnano ake ti iangoi ibukin kabwaian ara botannaomata. Tao aikai te Speaker, I a toki ikai ao I a katoka ara bau are te mauri, te raoi ao te tabomoa. Ao e rabwa. Ko rabwa te tia tei. Ara tia maroro are imwina, te Beretitenti, His Excellency Taneti Maamau. Ao ko rabwa te Speaker ae ko karineaki. Ao imwain ae I waakina au maroro, I a bon reitia bwanaan inga ao ni kamauri ni moa mai bon irouia Minita, te reitaki ma te rita n te kaitara, kaain te kaitara, ao kaain baati ake i nuka, ao n reitaki ma taan ongora ni kabane, ao ai bon kaain am aobiti te Speaker. N arana ae moan te tabo, ao kam na bane moa ni mauri. Ao te Speaker ae ko karineaki, I kukurei naba n anga maroro tabeua ngkai I niti ma ana ribooti, ke ribooti akana uoua, akana te naan kaoti, akana ana ribooti te komete ibukin te, ke te tia babaire, ana tia tei temanna Nikunau, iaon te tia babaire iaon te Business Committee. N aron ane e oti n ara order paper n te bong aei, te motion ke te kaoti nambwa 18 ao 19, ibukin te naan titiraki ao kaoti ake a tia n tabekaki, ao aron rimwiakiia bwa a uara aron mwakuriaia man ana itera te tautaeka ibukin te kauoua ni bowi n te ka-13 ni Maneaba ni Maungatabu, ana Maneaba ni Maungatabu Kiribati, ao titiraki ni kaineti naba ma oral questions ao kaoti ni kaineti ma ana katenua ni bowi te Maneaba ni Maungatabu. Ao ti a kaitauia te moan bon te kaitau nakon te tia babaire n te komete ma kaain ana komete n aron aia ribooti are a tia ni kawenea. Ni kawenea ma kabwarabwarakina are e a ikotaki naba ni kauoua n aron ana kabwarabwara te tia tabeka te kaoti ke te tia otaraki te kaoti. Ao e rangi n teretere, e rangi n teretere aron kanga kamataata are iai kaoti n aron aia taibora are kanga e a iri ma aia kabwarabwara. Iai kaoti aika a tia ni waaki karaoaia, iai aika a bae bwa, ao iai aika bon tuai naba ni waaki. Ao a kabwarabwara naba raan bukina. I taku bwa oin te kantaninga n te ribooti bwa e na noraki te tautaeka bwa e accountable nakon baika a tia ni moti n te auti ke e aki. Anne raoi te koaua ae kakawaki. Ao e oti n te ribooti bwa e boni kakamwakuri n tautaeka ke bwa are tiaki ti angiina a weteaki taani koroboki ke bwa a kan anaaki raoi te koaua mairouia. Tera te kanganga ngkae e a tuai ni waaki kanoan te auti ni maungatabu, tao titiraki ma kaoti. Ao bon kabwarabwaraki bwa iai ake a kona a tia ni waaki aike a bon tauraoi mwaneia, ao riki iai ake kaoti ma titiraki ake a aki tangira te mwane ma kanga a tangira ae te reitaki ke a tangira tao te maroro ke akanne kanga a kona ni bebete riki iangoia ao kakoroan nanoia. Ma kaoti ma titiraki ake a na kona n tangira te katau mwane a kona ni bae bwa are e kona are te tautaeka n aron are a bon ataia taan tei e wewene ikai kanoan ana fiscal policy ke ana kainibaire ibukin te karekemwane ao te kabanemwane. Ao anne ngkanne e airi ngkanne ma te katau mwane ni katoa ririki. Ao bon anne naba te tai ae e kona ni kabwarabwara te tautaeka bwa a kona n aki bane ni babane bwaai ake a rang kainnanoaki ma a moanibwai riki ake bon kainnanon te I-Kiribati ao kainnanon te tautaeka ake ao ara botannaomata ake e taraaki n te tai teuana ma te tai teuana bwa a riai ni mwanenaki n te katau mwane. Are uoua te katau mwane bwa are iai bon ara katau mwane ao aia katau mwane, te katau mwane ibukin mwane ni buoka mairouia raoraora ke ara partners mai tinaniku. Ngaia are akanne kanga kanoan taian motions aikai, iai ake a koro nanoia n ana itera te tautaeka ao iai ake a aki koro nanoia te tia babaire. Ma te kantaninga te tia babaire bwa ake a aki koro nanoia n ana tai te komete ma a mwakuriaki. Ke a aki kanga taben te tautaeka bwa e na mwakuri n taai nako. Ao bon anne naba inanon ara cabinet ti kataia naba ni kaunga ke n aron are ti waakinna n te 100 ni bong, ti kataia naba ni kaunga bwa a na bane ni kibaraki kanoan baike a tia ni karekaki man te riki a na moa riki bwaai, kaoti ma titiraki ake a tia n tabekaki n ana auti n tei Kiribati. Akanne a na moanibwai irouia ministries ke taabo ni mwakuri. Ke bwa ti ataia bwa aei te kanga kainnano ake a moamoa i moa. Ke n aron uotaia, kainnanon aia botannaomata taan tei aika karineaki. Ngaia are ti kataia ni manga kakaea riki ara anga ae e na kibaraki, e na kiba mwaaka riki te kiba mwaaka irouia taani mwakuri. Ao ti a manga karioa kanga teuana te kantaninga ke te approach nako iai ae te 100 ni bong. Bwa ti tangiri bwa te 100 ni bong ao a na itiaki baike a rang outstanding ke baike a rang urgent ke n reitaki ma ana kanoa te Mwaneaba ni Maungatabu. Anne ae a kabaeaki iai ngkanne minita bwa I kangai kam na accountable minita bwa are iaon te constitution tiaki taani koroboki, boni ngkami ae kam na anga ami kaetieti nakoia taani koroboki. E eti bwa te tia koroboki iai tabena naba bwa e na ti supervise ngkana ti tara raoi etin te language n te constitution. Ma are e na exercise te control ke bon ngkami minita ke ao taani koroboki a na ibuobuoki. Ngaia are akanne kanoan kanga te iango ni kataia ni kibari waaki ke n are koaua n tabetai a manga taraaki kibarakin waaki ke ao tao I rema tabeua bwa a manga kamabubuaki n aron ae a manga taraaki bwa are koaua iai tabeua a irekereke ma tao taani moti n aron are e bon ataaki ma are iai ngke e ti waaki ao kanga akea ara kantaninga bwa are e a bon tia ni waaki iai ma are a manga roko katamaroa ke bwa are e a manga titiraki te aba n taekana n te constitution i marenan judicial office ao high judicial office. Ao kanga anne are e a tiku naba ngkanne iai bwa ti a taraia ao ti iangoia, e iangoia te tautaeka ao e taku e koaua are ti boni kona ni kairoroa ara koaua. Ma te bwai ae kakawaki are e a oti bwa te kanganga, e a oti bwa kanga te nanououa iroun te botannaomata. Tao e a kakawaki ti a katikua bwa are e a waaki ngkai te kamatebwai iaon ara constitution. Ke, antai ae na ataia ao ai teuana te itera ae e na taraia bwa e aonga n itiaki taekana ao ngkana ti a manga katei komete imwina, ke, ti aki manga tangiria bwa are e a mwaiti te interpretation bwa tera te aai to judicial office. Ke, ti karekea mairoun te tia kaeti tua, ti a manga kakaei riki rongorongo aika ti taku bwa mairouia riki tabeman aika bon lawyer. Ke, ao e a tiku te Cabinet n te koaua, e a tikiraoi riki ae ti a kamotirawa ngkai ti taku bwa e a manga reke te nanououa, te mabubu, ti a katikua bwa ti a taninga tian te review n te constitution, ao tao ai teuana te area ae e na taraia taani review bwa a na kaitiaka raoi aei. Te aai to judicial office e na rin ke e nang boni kabwaranakoaki bwa e aonga ni manga akea te nanououa. Ke bwa antai ae e na kaaina te aai to judicial office, antai, bwa are e aki teretere n te constitution. Ke, ao akea naba kabwaranakoana ae kanga e na rangi ni matata. Ngaia are anne are e a tiku naba ngkanne iai n taninga, ma e koaua tao e a manga titiraki te titiraki bwa e aera ngkai e rangi ni maan, ma are ti bon tiku n ana koaua te tautaeka. Tiku n ana koaua te tautaeka ae ngkai e a oti bwa te titiraki ao e a riai n tiku ni kaetaki te itiaki, ni kaitiaka kanga te nanououa anne ke te nanokokoraki. Nakon are ti nang waaki ao e na teimatoa te I-Kiribati n nanokokoraki. Ke, bwa are e na bon teimatoa ni koteaki ni kangai ao eti ami kabwaranako n te aai to judicial office, ngkai kam a rinea teuaei, kam a rinea neiei ae te lawyer, e kakan ke e a itara raoi ma te nakoa anne, te taeka anne aai to judicial office, ke kanga. Ngaia are iroura anne ngkanne bukin ae e kamotirawaaki. Ma akea anne ae kangai tao e aera ngkai akea. Ma with all due respect nakoia naba ake tao a tataninga te maiun te komete aei, ma ti taku bwa aei riki te kabanea n tamaroa. Ti na kaitiakia i aan are e kamatebwaiaki ngkai ara constitution. Ke te kantaninga tao e na aki reke n ara term aei, are e na bon tiku bwa are kanoan te ongora, are taan tei, e a rangi ni mwaiti taan tei ae a atai baika riki. Akea au nanououa ngkana ti aki mena ikai, ngkana e tabekaki n auti n tei aika a na roko. Ke irouia ake a manga bon reita nako te tibwanga aio, ane e na bon tabekia, ma e kakawaki ae tabekaki ao e tauraoi raoi ni kaekaki ma te kaeka ae e itiaki. Ke, ngaia are bwa are akanne kanga kaitiakan te rongorongo are I kan karinraea ribuakon au maroro iaon tao riki te kakaitau ae te kaburinako nakon te tia babaire, te chairman n te business committee, ao n reitaki ma kaain ana komete ni kabane iaon aia kaoti akana uoua akanne. Ke are a tia n tabeki ibukin kanga ririmwian titiraki ma kaoti man ana itera te tautaeka e uara. Ke, ao n aron kanga ngkana ko taraia overall, ao a bon kaeka, a tia ni kaekaki aia kaeka n aron are bon iai ae a tia ni koronanoia, iai ake a bae bwa e tuai n reke mwaneia, ao are uaekaki aekan te mwane bwa are iai mwane aika bon te katau mwane, ao iai mwane aika a kona n tataninga te ibuobuoki mairouia raoraora ao tarira man aba ake ti raorao ma ngaia mai tinaniku. Ngaia are akanne baika a kona n tinewanga te birimwaakan kakoroan nanon taian kaoti ma taian titiraki. Ma kaoti ao titiraki ake a aki rangi n tangira te katau mwane, ke, bwa tao a tangira te reitaki ke te maroro ke te ibuobuoki n anga aika a na aki tangira te katau mwane, ke, ao akanne a kanoan te mwakuri. Ao akanne ngkai ae ara tebubua ni bong te tautaeka ae ti waaki ngkai iai, akanne aika a na ibuobuoki ni kabirimwaakai ana moanibwai riki kanga ana issues ke ana kanoa te Mwaneaba ni Maungatabu ake a tuai man kakoroaki nanoia. Ao anne tera ae ti na riai ni kateimatoa, e kateimatoa te tautaeka bwa a moanibwai bwa are bon ana auti ni Maungatabu Kiribati, ke, Ngaia te moanibwai. Ke titiraki ma kaoti ake a mena ikai ma bira, akanne a moanibwai iroun te tautaeka. Ao bon riai tautaeka ni kabane n te aonnaba a riai ni moanibwai ana kanoa te Mwaneaba ni Maungatabu n aron ae ti kataia naba ni kekeiaki ni kakoroi nanon akanne. Ao taman taeka tabeua akanne te tia babaire. Tao iai nikiran au miniti ma I a katoki aikanne bwa e aonga ni manga bon reitinako te maroro iaon taian kaoti aika a rang kakawaki aikai. Ao I boutokai kaoti akanne man ana itera te tautaeka. Ko rabwa. Ko rabwa te Beretitenti. Ara tia maroro are imwina bon te tia tei ae karineaki temanna mai Makin, Honourable Pinto Katiabu. Ko rabwa Honourable Speaker. E kona naba n reke au tai ni maroro n te tai aio ni buoka naba ara komete are ngaia ae maroroakinaki ana ribooti n te tai aio. Ti iai tenua ke aua ae N na ti maroroakini te Honourable Speaker. I kaitaua ara tia babaire ngkai e a tia n tabekarake ara ribooti aikai. Ao I kaitaua naba raou n taan tei ake a tia naba ni buoki naba ke n anga naba aia ibuobuoki nakon ara ribooti are e wene i matamina n te tai aio. Te moan, tao boni kamataataakin riki te ribooti aio bwa are aio bon ami bwai ni mwakuri ao buokakimi taan tei. Aron teuana, ngkai kam a noria e a taetae ni Kiribati. Ke ao I taku bwa aio e karaoaki bwa iai bukina. Ao ngkana kam kona n uota nako ribooti aikai ao kam bon uoti bwa kanga ami bwai ni maroro ma ami botannaomata nakon ami abamwakoro. Anne are e na kona ni bon noraki raoi irouia kaain ami abamwakoro bwa a aekaki ra titiraki ae kam tabeki ke, ao tera boona mairoun te tautaeka. Ao e na kona naba n riki bwa kanga tao te bwai ni kaongora ae n tiku iroun te kauntira. Anne te moan bwai. Te kauoua, tao iai ngkanne titiraki mairouia abamwakoro tabeua bwa e aera ngkanne ngkai akea abara ke abamwakoro aika atongaki ke tao a aki kawaraki n te tai aio. N aron teuana, tao bon abamwakoro moa ake iai minita ke, ao tao bon ti temanna aia tia tei ao a manga riki bwa minita. N aron aikai, Tabiteuea Maiaki, Tamana ao Aranuka. Ai are ti na karautaeka nakoia abamwakoro aikai bwa are ti aki kona n roko iroumi kioina bwa ami taan tei a manga bon riki bwa minita. Ao are ami minita a aki kona n tabekia ami titiraki ma ti kaitau nakoia bwa tao are a bon uotirake naba tao bon inanon aia tai ni mamaroro inanon aia rarei inanon te cabinet. Anne te kauoua are I kataia ni kanga ni manga kaeti riki ke tao ni manga anganna e ota raoi te ongora. Te katenua ngkanne, kanga e tabetabe naba iai au iango tao ti na kona n ibuobuoki iai nakon ara tia babaire. Aia titiraki taan tei tabeman bwa e aera a tio man kawaraki ke. Ao ti kaitau bwa ai bon ti iraua ngkai abamwakoro: Banaba, Abemama, Tab North, Tabiteuea Meang, Kuria, Nonouti ao Beru. Aikai ngkai ae a tia ngkai ni mena inanon ana kainibaire naba tera, ami komete bwa kam na manga taraaki naba nakon te tai ae na roko. Ai are kam na aki raraoma taan tei ake tao kam taku bwa a tuai kawaraki ami abamwakoro ao tao e nang toki te tera, ke tao aio te ribooti ao tao e aki kona naba manga rin tao ami tabeka are kam a tia n uoti nakon te tautaeka. Ai are anne ngkanne kanoan naba ana kataratara naba ngkai te komete nakon ririki aika imwaira bwa are ti uoua riki ngkai te ririki ao tao e a manga roko te rarei motirawan te auti. Te katenua, te kaaua ngkanne tia babaire ae ti kan maroroakinna bwa are n aron teuana, n aron te bwai ae ti ataia ngkai n te kaaua, kanga te ribooti naba aio e riki bwa kanga te bureitiman ke, bwa e na manga rurua mwin aia kainnano ami botannaomata ngkami taan tei are kam kona n uotiaraki nakon te tautaeka. Ao te komete aio ngkanne ke ami komete ae inanon te Mwaneaba ni Maungatabu aio, ngaia are e na bon nako ni kakoauai raoi bwa bon tera raoi are e karaoaki n ami abamwakoro. N na anga teuana te katoto bwa ngke ti roko i Onotoa ao iai te kaawa ke te rarei, te community are a kaman tabeka kanga aia ran, tangitangirakin te ran are e na roko mai arei, man tabo ae raroa ke. Ti nang tekeraoi bwa ngke e roko te komete aio i aon Onotoa ao ti kaoaki bwa ti na ira kaukakin aia ran are e a tia. Ke? Ao teuana are e na kona naba n riki bwa kanga tao ai boni matami naba taan tei ami komete aio bwa taani buokingkami naba n uotirake naba ke ni kakoroi nanon ami ira arei, ami tabeka nakon te tautaeka, te Honourable Speaker. Akei are kangai ti kan tabeki ao n ibuobuoki iai nakon te Maneaba ni Maungatabu aio man bwanaa aika I a tia n tabeki. Ti a boni kaitau riki, tao moarara riki nakon ara tia koroboki, ara tia koroboki are mai Mwaina ao ma ara tia koroboki ae ngkai ibukin kabobongan raoi ana ribooti te komete, ami komete, bwa e na kona n uotirake inanon te auti aio. Man bwanaa aikanne ao ti na bane n tekeraoi ao ni mamauriaki ana bau abara ae Kiribati are te mauri, te raoi ao te tabomoa. Honourable Speaker, ko rabwa. Arana tia maroro are imwina bon te tia tei ae karineaki temanna mai Tarawa Teinainano, te Honourable Terieta Mwemwenikeaki. Ko bati n rabwa Speaker, imwain ae I kanakoa bwanau naba ni maroro iaon kanoan ara order paper n te bong aio, I a reitia bwanaa ni kamauri nakoim Speaker ao boni kaain te Auti ni Kabane. Tao aika Kiribati ake e reke ongora ana bowi te Auti n te bong aio, ao kam na bane ni mauri. Eng, I kan reita te karabwarabwa ibukin aia mauri kaain te komete. Te komete are bon ana komete te auti are e rangi ni bongana aron kateakina ao aia mwakuri. Ae buokiia ngaira taan tei kanga n ririmwin nako ara bwanaaia rabwata n aomata ma aia kainnano ake ti aki toki n uotirake. Ngkanne tao I a bon tii kainetoa maroro iaon te ribooti anne ae e kaineti ma au titiraki ae koota aua, au titiraki are e a reke tain mwakuriana i rarikin aia titiraki taan tei irouia kaain te komete. Ti karabwarabwa n aio. Ma tao a bon, I karaua kanga bon tara aron tao ana kaekaeka te tautaeka n te tai are e tabekaki te titiraki. Ao ai te ribooti iaon mwakuriana, ao tera bwa e a tia n tia, tera kanganga ake a riki. Ao I taku bwa te bwai ae kanga I kan boti nakon te komete bwa tao n tabetai e a base ae titiraki ni follow up tao ti iaon te answer are mwakoro n te order paper. Ao n tabetai bon iai naba ara supplementary ake ti bon taekin ake ti taku bwa e na kona riki tao n anga riki te updates ke tao e tii n te mena bwa are bon aikanne naba ake ti bon titiraki naba te tautaeka n tai arei. Ngaia, kanga teutana au nonoria, ao e eti ae anganira kanga tamnein ana mwakurian ara kainnano ao ara titiraki nakon te tautaeka. I taku ae bwai tabeua ake ti taku bwa kanga e a kona n tei ngkai bwa tao te iremwe bwa bukina bwa tao e tuai tia ana bwai tao te abamwakoro. Ao I kan anga te kabotau n are iaon au titiraki iaon ane kanga te bubuti ibukin katean te multi-purpose court n te reirei ao I bubuti ibukin ane Taborio. Ao ngkai kanga i aan te column are tao te kanganga aika aki kantaningaaki. Ao ngai au understanding ngkanne iai bwa tao anne te cause of the delay in progressing aio bwa e tuai roko te project proposal mairoun te reirei. Ma n otau n te tai arei, imwin au supplementary ao ana kaeka te Minita, ao e na bon tiku inanon bain te education bwa e a karaoi naba ma reirei ake tabeua i aon Kiribati. Ngaia are kanga tao anne ara bubuti nakon te komete bwa tao e a manga bon tarai ara supplementary. Ngaia irou aio ngkanne kanga e aki anganai te kauka raoi man ana itera te tautaeka bwa ti taku bwa taraana ngkai kanga e a tiku inanon bain te reirei bwa e na manga bon come up ma ana project proposal ma otau ngkoa n ana kaeka te tautaeka bwa kanga e na bon mwakuri te tautaeka bwa ai bon ana karikirake ibukiia reirei ni kabane. Anne te moan, ao te kauoua. Tao ti a boni karabwarabwa, iai teuana au titiraki iaon are ni kaineti ma te MWYSSA, ao e rangi n rabwa aio, kanga ti ma e rangi n progress are au titiraki iaon katean taian positions ke taian tabo ni mwakuri ake a nang, ane bon ti kaineti ma te takakaro ao te rongirake. Ngkai te Tao te tia mwakuri ane e katabeaki n te tibwanga aio, kanga te ESWOs, are bon e rangi n iowawa tabena ma biriakinan aia mwanekara, biriakinan te naan mwanen aki mwakuri. Ao I taku bwa aio e rarei, kanga e progress raoi, kanga ara kantaninga n te tia ngkai te rarei, n ana kaeka te tautaeka ao mwakuriana iroun te tautaeka based on the report, bwa ti na tao bon te ririki ae boou, ao ti na kona ngkanne n nora te ra aio. Kanga kakoroan nanon aio bwa te bwai ae kantaningaaki iai n aron ae e taekinna te report, e tangiraki te rarei, kanga te submission man te MYSA nakon te PSO ibukin ana new structure te rarei, te sport division. Ao n otaku e a tia n roko n bain te PSO, ara kantaninga bwa e rarei. Ngaia e bon tia ni commit te tautaeka bwa e taku n ana kaeka te tautaeka bwa aio bon nanon ana kainibaire. Ara kantaninga bwa aikai ake ti na kantaningaia bwa a nang koro nanona ke bwa are e tuai, e boni kauia tain te submission ibukin karaoan te IR, ao e kauia arei te budget. Ara kantaninga bwa e na bon te ririki ae boou ti nang nora aio ngkanne bwa a nang reke ara taani mwakuri n te council ake a bon tabekina te takakaro ao te roronrikirake. Kai tao ti anne te rarei, kanga ti kan highlight bwa kanoan au contribution. E ang ti a karabwa te rarei, kanga based on the report, kanga bon tangina, e kakukurei, kanga kakoroan nanon ana kaeka te tautaeka. Ao ara kantaninga bwa ti na bon teimatoa n rarei, bon rimwin ake ti taku bwa a rangi ni kakawaki, bwa are a boni bane ni kakawaki ni kabane ara tabeka ae ti a taekinna n te rarei inanon te auti aio. Ae rabwa te Speaker, I a karabwa iai kaain te komete, ao tao a note teutana ara comment iaon te rarei, kanga ara supplementary questions bwa I taku bwa e aonga n anga riki te rarei, te Minita ke tao te taani mwakuri, te kaeka bwa ngaia anne ae ti a boni kaman tabekina inanon tain te rarei, te tabekakin ara titiraki. Ko rabwa te Speaker. Tia maroro are imwina bon te tia tei temanna ae karineaki mai Tarawa Teinainano, Honourable Birimaka Tekaan. Ko rabwa Honourable Speaker. Ai bon tibwa au moan tai ni maroro n tamaroan te tawanou aio, te bong aio, ao I a bon tabeka moa bwanaan Tarawa Teinainano. Kamauriko te Honourable Speaker, am taani mwakuri aikai mai moam, Beretitenti, Minita, Leader n te Kaitara, ao bon taan tei ni kabane. Ao bon moarara riki ara botannaomata aika a riki ataei ni kakauongo ao ni mamataku n ana bowi te Mwaneaba ni Maungatabu aio. Bwanaan te maiu ao te marurung ana tangira te Uea, kam na bane moa ni mauri. Honourable Speaker, e rabwa te tai aio ngkai I a kona ni manga reke ara tai ni maroro iaon te naan ribooti aika uoua aikai. Ao I a bon tia n taona au taura n te moan tai imwain te katawanou bwa N na maroro, ao e a manga roko irou te rongorongo bwa e tuai moa ana kawaraki Tarawa Teinainano. Ai are I a manga tiringa au taura, Honourable Speaker. Imwin te maroro mairoun te tia tei mai Makin ae bon kaaina te komete aio, ao e manga mwaneweia bwa akea aran Tarawa Teinainano bwa e na manga kawaraki nakon are imwina, Honourable Speaker, ao onoua abamwakoro aika e mwanewei. Ao I tiku ma te kantaninga bwa e na iai ningai, tao ningai karaoan kawakaran Tarawa Teinainano. Ni kaineti ma ribooti aikai bwa e aonga n are ti reita te naan bubuti ake a tabekaki. Ngkana arona bwa e na kawaraki ara abamwakoro, ao tera ngke ti boni kona naba n rarei n ira te waaki anne. Ti teimatoa n ira ana bowi te kauntira, Honourable Speaker, ngaia are ti tangiria bwa ti na rarei, ti na update naba n te naan bwai aika riki, te naan ribooti. Tao i rarikin anne, Honourable Speaker, e a bon rangi ni kakawaki bwa ti na karabwa, ti na kamoamoa ara komete ae e a tia ni karaoa tabena are e katabeaki bwa e na rinanon kanoan te naan bowi ni maungatabu ake kanoan ara tabeka inanon te rarei, bowi aika a tia n nako, ao ni manga nora ana progress. Ao I nang kakaitau ngkai I kona n nora tabeua ara titiraki ae a tia n toka n te ribooti aei. Ao tao ti ataia bwa e nang korakora te progress, Honourable Speaker. Tao N na buti quote tabeua taabo ake ti a tia n tabeki. Tao te moan, Honourable Speaker, ai bon bwanaau ni kakaitau nakon te Minita n te rarei n te infrastructure are e tabe ibukin te BOP. Bwa n aron au namakin, Honourable Speaker, ao ara titiraki ngke ti moan roko ao ti uneakina matematen te mita, te iti. Nga n tai aio ni karokoa ngkai bon imwin te maroro, Honourable Speaker, ao kanga ti a namakina te mwengaraoi. Ao ai bon bwanaara ni kakaitau nakoia kaain te BOP. I ataia bwa e rangi n rawata te naan titiraki nakoia ibukin aia kanganga te mita ma tera, ma I taku bwa ti bon riai naba ni kaitauia taani mwakuri bwa a karaoa tabeia n aron te naan kainnano ake a tia n tabekaki tao n aron ae teuana te irekereke ma te rarei, te iti, Honourable Speaker. Honourable Speaker, I nang kakaitau nakon te komete aio. Ao inanon au tai ni kibikibara aia ribooti ao I kunea bwa rongorongon au titiraki aio e mena iaon te mwakoro, te kibu ae 60, te page ae 60 iaon are te ribooti 44. Ao 61 Honourable Speaker, e a manga moan duplicated naba. Are nanona bwa boni kaotia bwa bon te kanganga. Ao te kanganga ae bon ni kibaraki, ao te kanganga ae e tia ni kibaraki Honourable Speaker. Ngaia are e rang kaitaua te rarei, te komete aio ngkai ngke tao e okioki ana rarei, kanoan ana ribooti, ma e bon katurua bwa te rarei, te kanganga ae ti mena iai bon toki ni kanganga. Honourable Speaker, tao N na okira ngkanne are teuana ae kanga bon ana kainnano Tarawa Teinainano naba ae ti a tia n tabekia riki n taai aika nako. Ao tao N na rang tabekia bwa te bwanaa n iraorao ao te bwanaa n rarei n reitaki nakon te tautaeka ao riki tao te Minita are e kaekaira n tai arei. Aio are irekereke ma te non-feeder roads. Ao ti bon tia ni mwaneweia n tai arei, iai te kaeka bwa e na mwakuriaki. Ao n aron ae tao e noraki n te maneaba n te wiki ae nako, e bon tabekaki naba te titiraki teuana ni kaineti ma te itera anne Honourable Speaker. Ma tao e aoria bwa are bon te mwakuri inanon taina Honourable Speaker, kauruan nanon te rarei, te tabeka aio, ti ataia bwa e rawata taian commitment. Ma e kakawaki naba te tai aio Honourable Speaker bwa ti na karabwaia naake a tia ni kibara te kanganga aio. Ao n aron ae ti ataia te kauntira ngkai, te kauntira n Teinainano, kauntira aike bon kam a tia n rineia bwa ami kauntira, a boni kibara te kanganga aio, boni man aia rarei, aia bua. A bon nora aia kanganga te botannaomata, ao ngkai a bon anga man aia bwakabwai bwa e na karaoaki te mwakuri anne. I a bwanaau ni kakaitau nakoia kauntira n aron aia rarei, aia support ao ni kakaea kabebetean ana itera te tautaeka. Ao e aki toki te taekinaki ikai te Honourable Speaker, te bwai are what can you do for your country, ke? Don't ask bwa tera ae e na moan karaoia naba am country nakoim, ma tao bwa anne te rarei, te bwai ae karika te kibarakin te itera aio Honourable Speaker. Teuana naba Honourable Speaker ae ti bon teimatoa ni kanga n tataraia ao ni kakaea rarei angaraoina. Ao ti tangiria bwa ti na reitaki ma te tautaeka, riki te Minita aike a rarei, a tabe n te itera aio. Ara titiraki, ti teimatoa n titiraki buokaia ara koraki. Tiaki tii kaain Tarawa Teinainano Honourable Speaker, ma bon kaain Kiribati ni kabane ake a irekereke ma te COVID-19 allowance, te Honourable Speaker. Ao ti noria ngkai bwa kaekaana tao e a tia n nako kaekaana n tai ma ti ataia bwa e na riai ni mwakuriaki iai tabeua update akana a tia n roko. Ao n aron ae ti noria naba ngkai bon tokana bwa teuana te motion iaon te rarei, te order paper ae tabe ni kakaninganingaki bwa e na roko n ningai ana tai n rarei, te maroroakinaki Honourable Speaker. Ngaia are tao man au maroro ikai Honourable Speaker, ti kakaitau n te ribooti ae e a tia ni kabineaki i matara. Ao ti kakaitau n aron te naan kamataata, aron ana mwakuri te komete. Kanga ngaira aike ti bung nakon te Maneaba ni Maungatabu ti bon titiraki bwa tera raoi kanga ana main function ke ana purpose te rarei, te komete aio ngke a tei. Ao ngkana ti okirikaki naba nakon te maroro n taai aika nako ao e boni mwaneweaki naba iroun temanna te tia tei bwa e tangira kakorakoraan riki te komete aei bwa e nang riai n anganaki wina bwa e nang tena, Honourable Speaker. Ao ti noria naba n te maroro ngkoananoa Honourable Speaker n te titiraki bwa kaekaan titiraki aike ti kantaningaia a aikoa roko nakon are bon angaia raoi. Tao tabetai a aki ota taan mwakuri ke taan karaoi te kaeka nakon tautaeka n te titiraki ke tabetai a bon aki raoi kan anga te rongorongo ae bon kainnanoia te botannaomata, Honourable Speaker. Ngaia are aikai bwanaara n rarei ni boutoka ke tao n rarei ni boutokai taian ribooti aika kawaerakea ikai, bwanaara n rarei ni kaunga te komete aio bwa e na teimatoa ni karaoa ana mwakuri. Ao bon bwanaara naba n rarei bubuti nakoira ngaira taan tei ae ti bia nora kakawakin te komete aio ao n anganna riki tibwangana aika a nangi rawata. Te aonga are bon bwaai aike ti titirakinna ao ti kainnanoi kaekaia ao ti kainnanoi progress bon karaoaki nakon are kantaningaia ara botannaomata. Maroro aikai ao I a katoka aia aora ni kabane ana bau abara ae Kiribati, te mauri, te raoi ao te moa. Ko rabwa Honourable Speaker. Ara tia maroro are imwina ngkanne bon te tia tei temanna ae karineaki mai Tabiteuea Meang, Honourable Tebaranang Timeon. Ko rabwa, ko rabwa te Speaker ae ko karineaki. Ao I kan reitia naba kamauri ake a tia ni bwaro man ngke moan ingabong ni karokoa ae ti a roko n te miniti ma te aoa aio. Te Speaker, I kamauriko ao ni kamauria taan tei ni kabane ao kaain Kiribati ni kabane ao boni kaain ara abamwakoro, Speaker, ake a ongora n te tai aei. Kam na bane ni mauri. Te Speaker, e aki kaokoro tera te iango ke bwa I taku bwa iaon aio ae te komete n te tai aio ti bane ni boutokaia, Speaker. Bwa ti taku ngaira bwa aio bon kawaekoan riki bwaai aike ti tabetabeki ikai inanon te auti n tei bwa a kaekai minita ao n ningai karaoan kanoaia Anne te bwai are n tabetai e rangi n, e take time teuae Speaker. Ao n tabetai ti a moanna ni mwaninga bwaai ake ti tataekina ikai n te Auti n Tei. Bwa ti taku bwa a bwaka nako tai. Ma n aei Speaker, ti taku bwa ti karabwa te tia babaire n te komete, Select Committee are e a tia n tabeka aio, aia ribooti aika uoua. Ao ti kakoaua bwa kanga iai teutana okin nanora ngaira taan tei. Riki ngaira ake akea ara minita n te cabinet. Bwa Tabiteuea Meang uoman ana tia tei ma akea te minita mai Tabiteuea Meang n te cabinet. Ao n tabetai akea bwanaara ngkana tao e meet te cabinet n uotarake baike ti a tia n tabetabeki ibukin abara n taai aika nako. Ngaia ti karabwa aio teuae te Speaker, bwa ti taku bwa te iango ae na katabea riki aron karaoan te mwakuri ke rinanoan taian titiraki ma motions ake ti a tia n tabetabeki ngaira taan tei. Ao ti tabeki ibukiia naba ara botannaomata Speaker, ao ibukin kainnanoia. Ngaia are aio teuana are N na taekina ae na aki riai n abwabwaki ma N na teirake n taetae n boutoka te komete ao ni kaungai nanoia te Speaker. A wareki aba ake a tuai n roko iai ao teuana mai buakoia bon abau ae Tabiteuea Meang. Ai abwabwakira ngaira, e a rang kai kamwamwaninga taekara kaain te komete ke. Tao e kuri katoa bong te kiba ni moana Tabiteuea Meang. Ngaia anne komete ke kam a tia ni kangai kam moana Tabiteuea Meang, kam kang ibo teutana, kam a manga oki ao bwa are ngaia. Ao e aera ngke kam a aikoa moanibwai naba ke ni karina ara titiraki ma ara motions ake a tia n tabeki, ake ti a tia n tabeki ngai ma raou n tia tei ibukin ara abamwakoro ae Tabiteuea Meang. Te kauoua ni point are I kan tabekia teuae te Speaker ma ara koraki aika karineaki bwa are e kakaokoro ana taratara te cabinet ma ana taratara te tia tei riki ngkana ko aki mena inanon te cabinet. Ao ngaia are ngkana ko tabeka te kaoti teuana ke te titiraki teuana ao ko na aki rangi n rinanoaki raoi ke n taraaki raoi bwa te kaoti ae e mwaniraki raoi. Ao ko na noraki bwa tao te kanga buaka ke tao tera teuae te Speaker. Eng. Ngaia are ti taku ngaira bwa n rokon te select committees aikai ao a riai ni katiauatakia aron aia mwakuri. Ao a na kaongoira naba ngaira taan tei ake ti mena ikei bwa ti na tauraoi n itamaomao ma ngaia. Te tai teuana ao iai te select committee ae riki ikei ao a tuangai bwa N na kan maroro ma ngaia. I aki tauraoi te tia tei, te Speaker bwa bon te mwananga teuana mwanangau. Ao taku ngai bwa N na aki rangi ni kaota temanna ae raoiroi nakon te komete ae boni mwananga ibukin arei, ao ngai I a roko naba bwa N na tao a norai naba ni kamwaewe n te marae n te tai anne. Ma I karautaeka iai teuae Speaker, tiaki nanora ma ara kantaninga bwa n taai aika a na roko ao e na mwamiraki raoi aron mwanangan te komete, te select committee. Ao a na kaongoira ngaira taan tei bwa ti na maroro naba ma ngaia ke, irarikin are e na maroro ma ara councillor ao tao ara mayor ao tao antai ke, ngaira taan tei mai abara ae abwabwaki ae Tabiteuea Meang, ti na riai naba n roko naba ni kaoti ara iango ibukin tera te kaoti ke te titiraki are ti tabeki bwa are n tabetai a kona ni kakaokoro aron ara titiraki teuae te Speaker. Eng, taai aika nako ti unonaekina taekan tera teuae Speaker ke, te desalination plants are a kainnanoia kaain ara kaawa aika tenua are a rangi n isolated, Speaker, namely Tenatorua, Bangai ao Waiua. Ao n te tai aei te tia babaire bwa tao e a tia n reke teutana buokan te tera aio. Ma e rangi n abwabwaki karaoan aio, Speaker, ngke arona bwa e kaman roko naba te select committee ikai ao tao e na uotarake naba te tera, te rongorongo aio ni kaokia nakon te tautaeka ni kangai, eng ngkami, kam a bon rangi n ra, n matu, ao ngaia a bon reke taian desalination plants n abami akana a uarereke n aron ae ti ongo. Are e na kanga are boni minita ke? Are tao bon eng, e kanau uaana tera te nakoa ke? E kana murina te nakoa teuae Speaker. Are tao ami tai moa ni kana murin ami waaki. Are akea buren naba anne bwa are tao bon arona ma te bwai ae kakawaki bwa kam na riai n fair n aron are ti na taekinna temanna te tia tei are ana tia tei Abaiang. Are e riai n fair aio bwa ngkana ko karaoa tao iraua irou, are bwa ko na aki karaoa iraua irouna. Are e na fair aio bwa ti are Are rabwata ngaira teuaei te Speaker ke, ao ti tangiria bwa ara botannaomata a na noria bwa iai te bwai ae ti karaoia. Ao iai maneongean te bwai ae ti karaoia. Bwa tiaki ti nako mai n tatakarara ikai, tao ibukin ngke Ataei Hospital, ngai tao bon teuana te bwai ae karaoia te tautaeka ke. A taekinaki taekan katamaroan te noraki n te bira are ngkoananoa, bon akea, taeka naba te KA Ataei bwa e na katamaroa, tia Nei Betio, e nang karokoaki i eta, i eta, i eta, ao ai rabwara, ai rabwara, are e bon rawata naba te aomata i Betio. Ma ngaira naba ti kauka aomata, ngaira kaain te itera mai ikai. Ngaia are tao ngke arona bwa e na manga roko aio, te Select Committee aio i abara, ao I na bubuti bwa ti na reitaki naba ma ngaia, bwa ti na anganiia naba ae ti ataia mairoura bwa e aonga ni balance tera aia assessment ao aia ribooti are a na uotia n rikaaki nakoira ngaira taan tei n ana Maneaba ni Maungatabu abara ae Kiribati. Eng Speaker, e rabwa, e rabwa te tai aio, ao kam rabwa, ko rabwa te tia babaire ma am komete, eng, kaaina aika e koaua. A boni mwaatai naakai bwa ti aki kakateua kanaia te bwai tao e kakanimauaki ao kakanoa. Teuare mai buakin tera akana naba iroun ara bakatibu are naka. E aori, ti a katiua ikanne, ti a karabwaia bwa iai noran raoiroin aia mwakuri, ao ti na kaungaia teuae Speaker. Ti na kaungaia, ao ti na bowi manawaia, ti na bowi manawaia bwa a na aki tatanrikaaki, a na kangkanaia te Speaker. Are bon arona bwa e na kona ni kakaokoro aron te maroro ma temanna ma temanna man bon tokin te tai. Ti na bon kakaea naba are te riai, te eti ao te riai ibukin abara ae Kiribati ao ibukin naba ara botannaomata. Ti tein butora te Speaker, tao ko kona ni kakaokoro ara taratara, ko kona n tannakoiaki temanna ao tannakoiaki temanna bwa n tokin te tai e bua abam, ko na aki okira abam. Are a tia aoria ni kangai ma ngkana e a bo te tai n okira abara, ke ti na okira abara. Ti ataia bwa te kabanea n tamneia Arorae, te kabanea n tamneia meang Makin, ao te kabanea naba ae moan te ababaki i nuka, bon Tabiteuea. Ko rabwa Speaker ae ko karineaki, I a boutoka. Aia, ao akea ae kan maroro riki, N nang kaokia nakoim te tia babaire n te komete. Honourable Tauanei Marea. Ko rabwa te tia babaire. Ao imwain ae I a kanakoa te sum up iaon ara motion ke iaon ara kaoti ibukin ara ribooti aika uoua aika beba nambwa 44 ao 45. Ao I a bon kan anga bwanaau ni karabwarabwa ao ni kaitau ni moa nakon te tautaeka are ngaia ae e kaeka ara ribooti aio ke e kaeka ara motion aio. Ao tao e koaua, eng, tarakin tao te kaeka iroun te tautaeka n ara nonori ngaira ngkai kaain te komete tao e koaua e aki nang tabwanin raoi. E aoria bwa are ti boni katukua nakon te tautaeka. E na bon riai n rangi ni katabwanina raoi naba ana kaeka nakon te ribooti ao riki nakon te iango n ibuobuoki akana ti katangainai, ke? N aron ae ngkai uoua te ribooti aika wene ao I taku bwa e bon mwaiti taian iango n ibuobuoki. Ma I taku bwa ni maroroia Minita ao I taku bwa e a tia ni kaekai iai aia kaeka, e a tia ni kaekai taian tabeaianga ae kawenei te komete. Ngkanne tao e boni kakawaki bwa N na aera arei, N na kanakoa aron rimwian aia maroro taan tei, ke? Eng, ti kaitau nakon te Leader n te Kaitara, ke? Ngkai e a tia n anga naba ana boutoka, tao bon te bwai ae kakawaki, ti kaitau nakoia taan tei ake a tia ni maroro bwa a boutoka te komete, a boutoka te kaoti aio, ao a boutokai ara ribooti, ke? Ao i buakon te tai ni maroro, tao in general, tao a bon rangi ni kaungaira, a rangi ni boutokaira, ao a rangi n anganira te iango ni katamaroa, ke? Kanga I taku bwa akanne taian iango, taian maroro aika I taku bwa I nori ao ti rangi ni butimwaai, ke? Akea teuana te maroro ae kanga ti na aki butimwaea irouia taan tei ake a tia ni bane ni maroro. Ti bane ni butimwaea aia iango ni katamaroa nakon te komete ae kanga ti tabe naba ni kekeiaki ni buokingkami ni kainnanomi taan tei n aron iteran ami titiraki ao ami kaoti. Eng, e koaua e rabwa te riita n te kaitara n aron are butimwaean naba te kaoti ao n aron ara iango n ibuobuoki ake a tia ni kawenei ni katangainai ibukin ara komete aio. Iai itera tabeua akana e a bon tia n taekini ao ni kainetiia nakon te tautaeka bwa are bon eti bwa e aera arei, are bon te tautaeka ae na kaekai ami tabeaianga taan tei ke. Tao koaua ae e aera arei, kanga I noria bwa kanga e a manga, e tara n ae kam a bon tara ngkai ara komete aio bwa ngaia te tia tobwaingkami ke. Ma I nora nanomi, I nora nanomi ke. Ao nanora naba anne ngaira kaain te komete, ti rangi ni kan tobwaingkami ke. Ti rangi n tangiria ni kan tobwaingkami, tobwai ami kanganga ao e a kaan are ti nang bon, tao ti nang bon anaa naba te bwai teuana bwa ti nang karaoia ke. Tao te mwane, ti nang boni mwanena naba ami kanibuoki. Ma koaua, are bon ti te komete, taben te komete rimwiakin ami tabeka nakon te tautaeka ao kakoroan nanona are kam bon bane n ataia bwa te tautaeka ke, bon te tautaeka ae na kakoroa nanona. Ma e eti buokami iroura aio ae ngaia ti buti ke, ti kataia ngkai ni buti n aron ara ribooti, n aron ae kam nora ara iango n ibuobuoki. Akea ara taeka, ai bon ti kaumaka te tautaeka, ti kaunga te tautaeka ke, ti kauringa te tautaeka. Kanga akanne ara taeka n iango n ibuobuoki ke n recommendations aika ti taku bwa e aera arei, a nangi n rang kanga ni matoa nakon te tautaeka. Tao akanne ngkai kanga ara kabane n rang ni matoatoa n taetae ngkai nakon te tautaeka. Ma e aera bwa are iai iango ni katamaroa ara kam taekini. N na bon nakon ana maroro temanna ma temanna, tao ngkana iai ae aki kona n rangi n rimwin raoi ami maroro ma iai baika I tautaui. Ao e kakawaki bwa e aera arei, tao ti na bon karau nanon temanna ma temanna n aron are a tia n tabekia. Ao tao e koaua I kona n tao nakon te tia tei temanna mai te tia tei temanna mai Abaiang, ao eng, e aera arei, ibukin tera te, ao ake e a tia naba n tabeki ke, ao tarakin aron ana waaki te komete ibukin tao kabarantakin naba te kanakoan aia titiraki taan tei man abamwakoro ke, ao riki tao bon man ana abamwakoro Abaiang. Eng, ao koaua, eng, ti butimwaea naba ana iango ni katamaroa akanne, ao tao aikai tao e kona n ae ti aranna bwa tao kabwakan naba tera, kabwakan te komete. I karaua raoi n tara ara ribooti aio iaon, tao iaon riki are mwanangan te komete nako Abaiang, ao koaua bwa I nora, kanga I nora rongorongon Abaiang n are bon ti te kanoan te ribooti, tiaki te iango n ibuobuoki, ao kanga bon ti teuana tera, ti teuana te titiraki ae toka ikai. Ma are a noria te komete ao a noria naba tera, ara tia koroboki ke, tao iai bwakan aio ke, bwa are bon iai tabeka ake ti bon bane n anaia aia tabeka taan tei ke, man te abamwakoro Abaiang. Ao n aron ikanne ti aera arei, ti a kawenei bwa te taian iango n ibuobuoki. Ao kam bon noria bwa e aera arei, kanga a bane, a boni bane ni mwakoro ara iango n ibuobuoki nakon taian tabeka ake a tabeki taan tei ke. Tao koaua tao I aki kona n nangi ni mwanewei ni kabane bwa are n aron are I taekinna, I moan taekinna. Ngkana N nang mwanewei ni kabane taian titiraki ni kabane, aia titiraki taan tei, ao e tia, e bon tia n taekinaki ae tao e na bon reke tao iraua te aoa ke tao e na bon rangi ni maan ke. Ngaia are I boni moan tai n taekinna, I ataia ae angiina iroumi taan tei kam nang tangiria bwa a na bane ni kanakoaki ami iango ni kabane ma I moan tai ni karautaeka. E mwaiti aia titiraki taan tei, ao tao bon ibukin naba koraia te botannaomata, kakawaki bwa ti na kakauringiia are e aera arei. Iai itiua mwaitin taian oral questions ae a kabaeaki iai taan tei bwa a na submit ke a na karini nakon te Mwaneaba ni Maungatabu, aobitin te Mwaneaba ni Maungatabu ni katoa bowi n te auti ke. Inaomata te tia tei ngkana e tii kani karina teuana ke uoua ke, ma itiua tokina mai eta ke. Ao anne naba ngkanne ae ngaia ti bane n rimwin taian titiraki ao ti make sure ke tao ti bon kataia raoi n taraia bwa a na bane ni koro itiua aia titiraki te taan tei n katoa bowi ke. Are bon aki koro ana titiraki, ti kanga tiaki tabera raoi ngkanne bwa ti na tuanga bwa e na kakoroa ana titiraki ma anne ngkanne ai bon inaomatan te tia tei. Ma I taku bwa n aron ngkai ae tabekia te tia tei mai Abaiang ao ti kakoaua bane n iai aia titiraki, kakaitiua aia titiraki ke. Ma iai ngkanne titiraki ake ti na verify, ao iai naba titiraki ake ti na aki verify ke. N aron are I moan taekinna naba, iai tabeua titiraki ake kanga a bon resolve naba i nanon te auti ikai ke. Ao anne ngkanne e aki kainnanoa ngkanne ae ti na aera arei, ti na nako ni verify. Tao teuana ko bubuti buakon temanna ana, tao tera ke. Ao anne ngkanne e a kaekaki naba iroun te tautaeka. Ao anne ngkanne ngaia are e kona n ae tao e a bwaka ngkanne te titiraki anne, tiaki karinna bwa tera, te kanoan ara verification. Ma ngkanne n tarakin ngkanne te metrics, are kanga ti aranna bwa te metrics, te taibora, ao I bane n iai ngkanne ami titiraki ake kam bane n tabeki baneniia aia mwakoro ikanne, ke? Ao koaua, e anganne te tao mairoun te tia tei ae ti nang karabwa te tia tei mai Abaiang n aron ana tabeka. E ngae ti nang butimwaea ana iango n ibuobuoki, ke? Tao n aron ngkanne tera, iai kainnano akana e specifically n taekinna n aron te JSS, I taku bwa anne iai naba n tera, n ara mena naba n ara iango n ibuobuoki ane e kaumakaki te tautaeka rinanon ana botaki n reirei bwa e a waekoa ni kibara katean ana kauoua n JSS Abaiang ibukin tobwakin te reirei irouia ataein te JSS ibukin boutokakin te reirei iaon Abaiang. E anganne te tao anne riki ae kanga e nangi n taraia te tia tei ao koaua. Eng, tao te tia tei ngkanne are mai Banaba bon, eng, tao bon titebo naba kanga e kuri naba n aekan naba anne. Eng, koaua ti tuai n roko iaon te abamwakoro ae Banaba. Ao n aron are I taekinna kaain ara komete are iai ara plans, ke? Iai abamwakoro akana ti tuai naba n roko iai ngkai. Ao koaua ti aki kona n ra, kanga ti karautaeka, ti aki kona n ae ti nang kabanea naba, kabaneia abamwakoro n teuana te ririki, ngaia kanga ti kataia ni kakakai angaraoira ao a reke akana tabeua ngkai, ke? Ao I taku bwa tao itiraua riki abamwakoro ane a tia n taekinaki. Teuana mai buakona Banaba, ao ami abamwakoro naba akana are a tuai ni kawaraki. I taku bwa e kamataia ngkai iai naba te tera, ara plan ngkai are ti a tia naba n ra, n plan ibukin te kawaran ami abamwakoro, ke? Ao tao n reitaki ma te tera, kawaran te taian abamwakoro, ao I taku bwa e kakawaki naba bwa e aera arei ti na katerea naba are kanoan tibwangan te komete i aan te Rules 64 ane e bon bwarabwara n taian subsections akanne bwa e aera arei kanga te komete aio e na aki tara te tera, tao taian auti ake mai mwaina, ke? Ae nanona ngkai kanga ti kabaeaki ngkai bwa ti a bon ti tara naba kanoan te ka-13 n auti, ke? Te ka-13 n Parliament. Ae nanona e na start ara rinanoan taian titiraki man te tai raoi are e moan start iai te ka-13. Ae ngaia kanoana Ritemba. Anne te kauoua n auti. Te moan auti are bon ti te tera, te swearing, ke? Akea te bowi iai. Te kauoua n auti ngkanne e start te bowi ae n Ritemba 2024. Ao anne ngkanne te kauoua n sitting. Ae ngaia e start naba ngkanne iai ara mwakuri, ke? Ngaia are ti kamwarabure ngkana e aera arei ti aki kona n ra, e a tare baira ngkai ikai, ti aki kona n rimwin taian titiraki ake imwain te auti aei, ke? E toki ikanne ngkanne ara kanga ara scope of work inanon tera, tibwangara n ara komete aio, ke? Ngkanne ti karautaeka iai. Ngaia are ngkana iai ami titiraki ngkanne ake kanga kam a kaman tabeki tao inanon te term are nako ao are nako, ke tao moan waakin te tera, tao te tautaeka ae waaki ngkai, ao ti karautaeka ngkanne bwa ti a katokaki ngkai man tera, ti aki kona n rinanona ngkanne man tera, man te rules aio, ke? I taku bwa kam bon uringa are ti kataia naba ni bita te tera, te rules aio, ma are bon aki, e karautaeka tera, te Parliament Counsel, bon e aki kona, ke? Ngaia are ti tiku moa ngkai, ti tiku ngkanne n aron aio. Aia, ao tao te tia tei mai Arorae, I karabwaia ake a tia n taetae, te tia tei mai Arorae, I karabwa te tia tei mai Arorae, kanga e rangi ni karabwarabwa te tia tei mai Arorae bwa e aera arei. Tao ngkai a roko te bwai ake kanga e tabeki ngkoa n tai arei, ao ti rimwina, ao ngkai a roko te bwai ni mwakuri. E rabwa naba ana abamwakoro te Arorae. Marakei, n aron Marakei naba are e bon tia naba ni maroro naba Marakei ao koaua. Ana titiraki ake kanga e a tia n tabeki ngkoa ao ngaia a tia n reke buakoia ao e koaua ti aki karini ngkanne ikai bwa are arei a tia n lapse akanne ke. Tao tera te antenna ao te bridge ke. Tao bwa akanne kanoan te term are e a tia n buokia te tautaeka. Ti aki karinna ngkanne n aio bwa are aio manga te term ae boou. Ao I taku bwa e bon kabwarabwara naba te tia tei aio are kanga kanoan ana scope tera te komete aio bwa are e bon tia naba n ra, ni mena i nanona. Ao antai riki te tia tei, ae te tia tei mai Tabuaeran, are temanna. Ao koaua, iai ana point ae kataia n taekinna te tia tei aio, I taku bwa I nora naba raoiroina ao kanga kaungaakin naba ara komete aio, te bwai ae tao bon tera, iai te bwai ae arei e kataia n taekinna are iai ana titiraki ae e a tia n 100 percent. Ma e aera arei, n ara ribooti ao e aki, ti taku ma e aki updated, ke? Ao I taku bwa ti nora anne ngaia ara iaon ibuobuoki nakon te tautaeka. Ti rangi ni kaumaka te tautaeka bwa e na aera arei, rinanon ana botaki ni mwakuri bwa a na rangi n anganira raoi taian update, ke? Ao ti karau taeka ngkana e aki updated n ara ribooti aio, and e bon bwaka mairouia ministries ake a anganira te update bwa e aki roko ngkanne n anne ngaia tao iai titiraki aika a tia n 100 percent. Ao tao kan iterana naba teuana are e taku bwa e aera arei, e a tia n 100 percent, ma e tuai resolve te issue anne bwa e a manga oki, ke, e okioki. Tao riki are boon kanaia aoraki, ke. Ao koaua ti kabwarabure naba ngkanne bwa are ngkana arona bwa e a bon tia n 100 percent tera, boon kanaia aoraki bwa tao n te tai are tabeka iai tao aia kanganga tabeman ao e a tia n resolve bwa e a tia n reke tao boon kanaia. Ao ngkanne ai manga tabeman ngkanne ane a manga moan tao e manga aki naba reke boon kanaia. Ma nanona ngkanne aikai kanga aekakin issue naba tabeua aika tao e reke naba tarakina iroura ngkai, tao norana iroura kaain te komete bwa e nga akanne aekakin titiraki tabeua aika kanga taian issue ake kanga a riki tao te bong teuana ma te bong teuana, ke? E aki kona n resolve ngkai ae manga moan riki naba n are imwina, ke? Ao koaua ti a tarai naba aekakin issues akanne. Koaua tao e eng iai naba ana taeka, ana rongorongo naba ke tao ana iaon ibuobuoki te tia tei mai Tabuaeran aio are tuangira bwa tao ti na boni karoko naba irouia aoraki, ke? Ao koaua tao ti kabwarabure ngkanne ngkana ti aki roko irouia aoraki n te tai anne, tao i aan te titiraki are ti noria ao anne, e 100 percent ngaia are tao ngaia ti aki roko iai irouia aoraki ma koaua e rabwa, e kakawaki are, tao e kakawaki ae rokora ikanne ao tao ti na boni karoko naba n taabo ake kanga e na bon riai naba n roko iai te komete. E koaua iai naba, tao i buakon naba ana maroro te tia tei aio mai Tabuaeran ao e boni kuri ni boraoi naba ma ake tabeman. Kanga e tangiria naba te komete n aron ae kanga ti na present ikai ao tao ti na boni maroroakini ni kabane aia tabeka te tantei. Ma are bon, I taku bwa boni ngaia are kanga e a manga bon taekinna are tao e na reke teuana ke uoua ke tenua te aoa. Ke ngaia are I taku bwa ti a katikui n te taibora ao tao are kam a boni bane ni kona ngkanne n nori ao ngaia ngkanne e a bon nakoimi ngkanne are manga kaumakan te maroroakinana ngkanne n tabekana nakon te tautaeka. Ke te tia tei temanna mai Nonouti, ke, are ti bati naba n taetae ngkai. Ao eng, tao iai ana titiraki akana e aera arei, tao tuai man koro nanoia, ke. Ao koaua eng, e rabwa bwa are bon aera arei, e kaunga naba, e karabwa naba te komete, ao iai naba ana taeka ni kaunga nakon te komete. Ao koaua e bon bakatekia te tautaeka, ke, ibukin ana titiraki aikai. Ao ana titiraki naba iaon ana motinnano te tautaeka, e boni bakatekia naba te tautaeka. I taku bwa e a tia naba, boni kaekai naba te tautaeka anne, ngaia are ti kaitaua naba n ara, kanga n ana kaunganano nakon ara komete aio. Ai te Minita man te onnaoraki are eng e taetae, e kanga I taua ana point teuana are bon raoiroi bwa are bon ngaia ae kaekai, e karina naba ana kaekaeka te tautaeka. Ma I taua ana point teuana are e aera arei, kanga tao ara appointments ma kaain te onnaoraki, ke? Taian officials man te onnaoraki. Ti kabwarabure, eng, I rang kabwarabure te tia babaire, ngkana arona bwa tao iai ara appointment ma te onnaoraki ae tao e a manga aki angaraoi ao tao koaua tao manga iai aki angaraoin te tai ao ti kabwarabure ngkai e reke anne, ke? Kanga bon ara kantaninga ti rangi n tangiria, ti rangi n tangira ara tai ma taian officials, ke? N aron ae tao e kakawaki naba ae e taekinna naba n te tai aio bwa are bon iai naba ara inquiry, ke? Ae ti kakaraoia ma taian officials, te tia koroboki, tao antai kaain te divisions ake kanga a irekereke ma ami tabeka. Ao iai naba taai aika ti wetea naba antai, ti weteia naba te officials, ke? Ao ti karaoa ara inquiry ma ngaia, ao ngaia ti nang karekei taian updates mairouia, ke? Ai are anne naba ae kakawaki naba, ma ti kabwarabure ngkai ngaia tao iai bwakan ara itera aio ma kaain te onnaoraki. Eng, tao ti a kabwarabure e na aki manga reke anne, ke? Kanga iroura, irou ngai ti a ngurengure naba bwa e a bon kakarau taeka naba te officials nakon ara reta ni bubuti ke. Ti bon tuai kabongana te summon ke, are e na bon noria bwa are a katikaki naba ke. E raoiroi are ti bon iraorao ma ara officials ke. Ti kakanakoa ara reta ni bubuti ke, ngkana ti kainnanoia ke. Ao e rarabwa, ti karabwaia naba, e reke ara tai ni kaitau nakoia te officials bwa e bon nang mwaiti naba aia tai ae a aki kona naba n tabara ke, a bon roko naba ni kan, tao ngkana a bon tabetabe, ae ti ataia bwa e bon bane te tabetabe. Angin te tai a kamawa aia tai nakon te komete. Nei, tao te tia tei mai Teraina, e rabwa naba ana maroro te tia tei mai Teraina, iai naba ana bubuti akana e bon tabeki ke, ao are bon ngaia anne, boni kainetiia nakon te tautaeka, e rabwa bwa e na bon tabeakinaki naba tera, ana abamwakoro ke. Ao teuana te abamwakoro ae moan te tionako, ao ngaia e rabwa bwa e reke naba rokon te komete aei. Ana kaeka te Beretitenti, ngaia tao I aki taekinia ana kaeka bwa are e bon aera, kakawaki bwa anne naba ana kaeka te tautaeka ke, nakon ami tabeka taan tei ke. E rabwa te Beretitenti, boutokaan naba te komete, kaungaakin naba waakin te komete. Ao te tia tei are bon, tao are I aki ataia, I a katikuia ke raora boni kaain ara komete ke, n aron te tia tei mai Maiana are kaain ara komete, ao bon te tia tei mai Makin, bon akanne buokan ara komete iaon iterana tabeua ane a manga tia n rin ni kabwarabwarai, ao riki tao itera ake kanga tao e bwaka au kabwarabwara mai iai. Te tia tei mai Tarawa Teinainano are temanna, ao e rabwa ana maroro, ao I taku bwa iai ana point ae ngaia I taua ikai ae kakawaki bwa ti na kakaea angana ma kaain ara komete. Ao aio kanga te iango teuana ae e rangi n tamaroa ma e koaua e na kuri n tera ngkai angana ma tao ti na boni kakaea angana. E na kamatentena riki ngkai ara ribooti ma e aera bwa ti na noria ke ngkana arona bwa e na angaraoi ke taekan taian supplementary questions. Ao e koaua bwa are kam bon tabeka ami titiraki taan tei ao iai tenua ami supplementary questions ke ao iai naba tenua te supplementary response ke. Ma e koaua ti aki kariniia akanne ke bwa ti a bon tii anaa naba are n tera, n te order paper, e tuai n taratara te tia tei. Ti a bon anaa naba are n te order paper are am titiraki ao ana kaeka te tautaeka. Ao ai anne naba ngkanne ae ti karinna n te ribooti. Ma ti aki karini ngkanne taian maroro ake nikiraia are tenua te supplementary questions. Ma ti na noria tera ngkai angaraoina aio ngkana a na kona ni bane n rin inanon ara boki aio. Tao ti a bon noria bwa ngkana e aki, ma are ngkai kanga ngaia ngkai kanga ti karaoia are iai columns akana ti a manga karini bwa kanga te follow up ke iaon taian updates ao taian progress ke. Bwa ngkoa kanga e na kauarerekea riki tera, e na kauarerekea riki kanga aron te ribooti. Ma e rangi ni koaua e na riai n rin bwa are bon baika a maroroakinaki riki. Ma ti a karekea angaraoina anne ke, ti na katikua nakon te komete. Ana tabeka riki tabeua tao ibukin ana abamwakoro are a bon kainetiia nakon te tautaeka. Ai te tia tei mai Tarawa Teinainano are a bon tibwa tia naba n taetae iaon aio, koaua e na aki raraoma, tao koaua e bwaka mairoun ara komete are e taekina nikiraia ara abamwakoro ake ti tuai kawariia ao ake te kanga bon Tarawa Teinainano ao Betio ao Tarawa Teinainano, a rin naba n tera, a rin naba n te plans ke. Ao I taku bwa kanga e na rangi ni bebete Tarawa Teinainano ma Betio bwa are a bon akea te kanga aio bwa ti a bon tarai naba titiraki ao ti a kai kaea naba taabo. Ngaia are kanga tao ti boni katikua nakon tera, tao nakon te angaraoi n te kabane ke. Ngaia kakoroan nanon taian tabeka iroun te tautaeka ae ti kaineta naba anne nakon te tautaeka. Ti ira anne ke ti mena i rarikimi taan tei n ami tabeka akanne, ti butiia te tautaeka, ti kaumakiia bwa e na rarei, e na iangoi te kakoroan nanon taian tabeka. Tao koaua ane kanga e titiraki naba iaon tera raoi kanga ana main function te komete. Ao koaua tao ti a boni katikua nakon tera, nakon te uruu moa ane bon e mena iaon te uruu ana, kanga ana TOR te komete aio ke. Ane e mena i aan rule 64. Te tia tei mai Tabiteuea Meang, ti kaitaua naba n aron ana maroro ao ana kaunganano ibukin naba ara komete aio, n nora naba tamaroana ao bonganana ibukin kawaekoan taian tabeka ao kauringan te tautaeka mwakurian aia tabeka. Ao koaua ti nang kabwaraburetuai naba n reke rokora iaon am abamwakoro te tia tei Tabiteuea Meang, are bon iai naba inanon ara branch. Ao koaua ti a ti kangai naba ti nako arora ae ti moana te Tabiteuea Meang, ti a manga nako Nikunau ti moana Tabiteuea Meang, ao koaua eng, e na aki raraoma te tia tei. Bon iai ana tai ane e na bon onoti. Eng, ai koaua are kanga boni kawaran te tabo teuana, e na manga reke ngkanne, e na manga, uara boni kawara rake, ao a ti a moarira nakora. Ma e na bon onoti te kawaran ana abamwakoro naba n tera, n te komete aio. Tao ti teutana te kabwakan te tera, te maroro ma ake te kanganga. Are bon te tera, te komete aio, te tera, te standing committee, tiaki te select committee, ma bon ake te kanganga, bon ti a bwaka naba i aan te komete ake te kanganga. E rabwa. Eng, tao bon ti nangi ni kaitau riki, eng, tao bon ngaia te tia babaire, I kaitau n ana maroro te tia tei aio bwa are e anga kanga iai ana kaunganano nakon te komete aio, e na bomanaoaia kaain te komete aio. Ngaia are anne I taku bwa taeka aika a nangi ni karinna, ke? Ngaia are e nangi rabwa, e nangi rabwa. Tao bwa ai bon anne naba kanga ara kabanea n tia maroro n te tai aio, eng, I a boti ni kabane, ke? Ao I a nanorinano, ke? Ma kaain au komete, ngkana iai tibwa nakon tera, iai tibwa nakon ara ribooti aio, ao koaua. Eng, tao aio ngkai ae tibwa moan ngkai tera, waakin ara komete aio ni present, ke? Ara ribooti. Ao koaua e na nang tangiraki te tera, te katamaroa. Eng, ti a nang butimwaea ni kabane ami maroro taan tei. Eng, ao are bon ami komete, eng, ti na keiaki ibukimi ao ibukin ami abamwakoro, eng. Are I a kukurei n tabeka tera, I a kukurei n tabeka te kaoti iaon ara ribooti aikai are I a tomai naba bwa te mwaneaba aei e na butimwaea ana ribooti te komete ae te Business Standing Committee iaon ribotinakin kakoroan mwin titiraki ao kaoti ake a tabekaki ao man butimwaeaki n ana kauoua ni bowi te ka-13 ni Mwaneaba ni Maungatabu ae taiboranaki bwa beba nambwa 44/46. Ao n ana kateniua ni bowi te Mwaneaba ni Maungatabu ae taiboranaki bwa beba nambwa 45/26. Ao ko rabwa te tia babaire. Aia, ti a nimwae kaoti n aron ane tabekia te tia tei are te tia babaire n te Business Committee. Ao N nang kanakoa kaoti nano iaona bwa taian ribooti akana uoua akana a mwaneweaki n te kaoti anne are te kaoti nambwa 16 ao nambwa 19 ibukin taian ribooti akana a beba n 44/26 ao 45/26. Ake a nanoiai ke a kangai eng, ao ake a aki ke a kangai tiaki. Ake a nanoiai? Ake a aki? E nakoia ake a nanoiai. Ae a butimwaeaki anne. Ti a nako nakon ara kaoti are imwina are nambwa 9. Aio are e na moa mairoun te tia babaire, te tia tei mai Betio ao te tia babaire n te Select Committee on Financial Support for Healthcare Services, ae Honourable Doctor Tinte Itinteang. Tia tei. Ko rabwa Honourable Speaker, ai imwain ae I kanakoa au maroro teutana, ti a waakinna moa ma te bwanaa ni kamauri Honourable Speaker, mauri nakoim, ara Beretitenti, Minita, taan tei ao taan ongora. Kam na bane ni moan mauri. Mauri, mauri. Ko rabwa Honourable Speaker, tao te tai aio Honourable Speaker, I a bubuti moa te butan au kaoti. Ko rabwa. Ao e butaki te kaoti anne. Ti a manga nakon ara kaoti are imwina, nambwa 15. Ao aio are e na moa mai, e na tabekaki iroun te tia babaire naba, te tia tei temanna mai Nonouti ao te tia babaire n te Select Committee on the Development of Cottage Industries, ae Honourable Dennis Waisang. Thank you. Tia tei. Ko rabwa te Speaker ae ko karineaki. Ao tao imwain naba n au maroro ao N na bon anga naba te bwanaa ni kamauri nakoim ma kaain am aobiti ao te Beretitenti ae karineaki ao Minita ao te Leader n te Kaitara ao boni kamini kabane ake kam a roko nakon te bong aio. Ao n arana moa ae tabu ao kam na bane ni mauri. Aia, I a butiko naba te Speaker ae ko karineaki, ngkana arona bwa e na bo raoi ma are am kantaninga ao I a kukurei naba iai. I a butiko naba taonan au kaoti aio. Ao ko rabwa. Aia, e manga taonaki naba te kaoti anne. Aia, bon ana bota te Leader n te Kaitara, Honourable Tessie Lambourne. Ko rabwa te Speaker. I tii kan point of order iaon ngkai buotan te naan ribooti aikai. Bwa are ngkana e uringaki te kaoti are e kananaua maiuia te naan komete, e tau 2 tia kata te katenua ni komete ngkana e na buta naba ana ribooti. Ae ngkai e tai n ribooti nakoira te Speaker ae e a tia ni wene bwa te resolution ke te babaire inanon te Mwaneaba ni Maungatabu aei. Ana riai n ribooti nakon te Mwaneaba ni Maungatabu n Aokati. Ao ngkai ngkai a butia, tera ngkanne nanon aikanne? Bukin tera ngkai a buti te naan kaoti? I taku bwa e nang kakawaki bwa a na kabwarabwara nakoia taan tei nakon te Mwaneaba ni Maungatabu aei, nakoia kaain Kiribati. Tia tei. Tera ngkai a buta? Tia tei. Ia, are e tuai roko te kaninabong, are ngkana e roko te kaninabong, I taku bwa e a kakanne ngkanne bwa ko nang rarei. Ko nang kona n taekina am taeka akanne bwa are e aki riki te bowi n te tai aio. Ma ngkai e tuai n roko te kaninabong, bwa are iai naba te kaninabong ae imwaira, iai naba te ingabong. A kona ni manga bita aia rarei, aia order of business, te naan business committee. Ngaia are e rarei, ti a katikua nakon te tai arei are e na bon bo iai taina te Leader n te Kaitara. Ara motion are imwina nambwana 17. Ao aio are e na mwamwakaki iroun te tia tei mai Tarawa Teinainano temanna. Ao bon te tia babaire naba n te botaki, n te Select Committee anne te Island Council Fiscal Reform and Empowerment in Kiribati, ae te Honourable Tonganibeia Buraieta Koakoa. Te tia babaire, te tia tei mai Tarawa Teinainano. Ko rabwa te Honourable Speaker ae ko karineaki, ao e koaua I a kan reiti bwanaa ni kamauri inanon te bwakantaai aei. Ao moa mairoum te Honourable Speaker, ma kaain am taibora, te Kauoman ni Beretitenti, te Beretitenti ae karineaki ao te Kauoman ni Beretitenti, te Leader n te Kaitara, Minita ao taan tei. I a reitai ma kaain au abamwakoro ae te Tarawa Ieta, n raonai ma tariu aika uoman, te Minita ao te tia tei, n anga te bwanaa ni kamauri inanon te bwakantaai aei. Bwanaan te maiu ao te marurung, ao ti a kamaurira, kam na bane ni mauri. E koaua, tao e bon tii tabo arora ma te tia babaire ake uoman, ngkana arona bwa e riai mairoum, are bon tii ai tii uabong riki. Antai ae na ataia a manga reke tokaia n te Kanimabong ae imwaira aio. Ngkana ko kariaia, I a bubuti bwa I a taona moa tabekan au kaoti. E nang rarabwa. Kareieta. Aia, e manga butaki naba aio. Ngkanne ti a roko n aroia te wewa, te clerk. Moan warekan te bira. Ao te bira ngkanne ane e na moan warekan n te tai aio. Ane iaon te order paper, bon te bira ane e na tabekaki mairoun te tia tei temanna ae karineaki mai Tarawa Teinainano, Honourable Teboai Uai. Tia tei. Ko rabwa tia babaire, ao au bira ae N na tabekia n raoiroin te bwakantaai aei ae kangai taekana: Bwa te bira n onoono ibukin te tua ae Maungatabu 2026 e na warekaki te moan tai. tia babaire ae karineaki imwain ae I kabwarabwara te onoono ao N na bon reitai ma ngkoe te tia babaire moa ni kamauria taan tei ni kabane inanon ara mwaneaba ni Maungatabu aei, te Beretitenti, Minita, te Leader n te Kaitara, ngaira taan tei ni kabane ao Kiribati. Ao I a manga kaokia ngkanne tia babaire ngkanne n reitai ma kaain Tarawa Teinainano ae te aba n tobwa, mwaneu ae te Minita, te MWYSSA ao te tia tei man te rabwata ae i nuka. Ao I a kamauriko te Speaker n te bwanaa ae mwaitoro ao e raoiroi n te bwakantaai aei ma kaain am aobiti. Ao I a manga kangai bon tii nakoim te Speaker ma am tia mwakuri. Kam na mauri. Te Speaker ae karineaki ao taan ongora, te bira aio n te tai ae nako ao e oneaki te kibu 51 n te tua ae Maungatabu. Ao iai ngkoa are mwaneweaki ao e tobwaaki iroun are e ibuobuoki ni karaoa te bira aio ao e tobwaia ao e aki oneaki ngkanne 51 ma e a oneaki 30. Bwa e kakoaua ao e karaua n taraia ao e taku bwa e bon ikoroa iai. Bwa ikanne te tia babaire ngkana ko tara te mwakoro 30 ao e rangi n teretere iai taekan te Beretitenti. Ao anne tia babaire bwa bon te Beretitenti boni ngaia atun Kiribati ao ngaia naba kautun te tautaeka ni Kiribati. Ao bon ti ngaia ae kona ni karaoi ao ni motibenebenei taian reitaki ma aban tinaniku. Ma ibukin te nano ae e na aki waakoroia te Beretitenti ao e a tineaki nukana ngkanne. Ngaia are tinean nukana ngkanne ae ngaia ae tabekaki n te tai aio, te roki A ao te roki B. E were i matan te Mwaneaba ni Maungatabu aei ao N na kauarerekea ni kamataata te tia babaire ibukiia kaain Kiribati n ti kangai bwa te onoono aio te tia babaire, katamaroaan ao kanakoraoan aron ana reitaki Kiribati ma aban tinaniku. Tia babaire, i rarikin naba anne ao akea au nanokokoraki ao akea naba ana nanokokoraki te tia buoka karaoan te onoono bwa e boni kakoaua bwa e na boni mabiao ao e na bon raka te kabwaia nakon Kiribati. Ibukina bwa ngkana ko iraorao ao ko boni kaea te kabwaia. Akea te iraorao teuana te tia babaire ae ko kaea te kabuanibwai iai ke te manibuakaki. Ara iraorao ni kabane e ngae ngkana tao te tautaeka ke tao te aro ke te mwakoro ke teraana ke teraana te iraorao inanon te kabwaia. Tia babaire, ngkana Kiribati ao bon taan tei aika moan te karineaki a kona n ururing raoi rikaaki ao e bo atin te maroro. Ao n te tai aei tia babaire, are iai aika katekea taningau kaain te Facebook ao a taku, ani kauarerekea bwa e a bo atina n te moan tai. Ao ti a tia n ongora, a tia n ongora naba taan tei. Ao n tai aio ngkanne I a kauarerekea te tia babaire ao I bon ti kangai, te bira aio te tia babaire e kaea inanon ao e tobwai aika a tia n taekinaki inanon ana Mwaneaba ni Maungatabu Kiribati. Tia Babaire, I a kauarerekea ma te onnon nakon te ongora bwa ti a bia taraia bwa te onoono aei bon ibukin Kiribati bwa e na iraorao ibukin te kabwaia. I a kauarerekea Tia Babaire, ao imwain ae I katokia, imwain ae I motika au maroro, ao I a tabeka ana taeka ni kakaraoiroi ara botaki n unimwaane, ae unimwaane, unaine, Tarawa, Eben ke utu, nakon ara mwaneaba ni maungatabu, nakon taiani maroro aika a na tabekaki mairiana are kangai te Tia Babaire: Te mauri, te raoi, te tabomoa ae ramwaneaki n ana iraorao te Tamnei ae Raoiroi bwa ti na taetae ibukin Kiribati. Ao e tobwaaki iroun tinana ae bon tinara ngaira ni kabane, ae Nei Maria te Immaculata. Ko rabwa Tia Babaire, ao I a bubuti ma te onnon ao te nanorinano nako matan te mwaneaba aio, tabekan te bira n onoono ibukin te tua maungatabu n aron te reitaki ma aban tinaniku. Ko rabwa Tia Babaire, ao a reieta ngkoe. Ko rabwa. Ai tia ni mwamwati te kaoti iaon te bira anne, ao N na kanakoa ngkanne nakon te tautaeka, te Beretitenti, His Excellency Taneti Maamau. Ko rabwa te Speaker ae moan te karineaki. Ao koaua te moan bwai ti a kaitaua te tia tei temanna mai Tarawa Teinainano are e a tia n tabeka ana bira n onoono nakon ara tua maungatabu are n aron ae e na karababa riki ao ni katamaroa riki te kangaan te onoono anne, e na karababa riki ao ni katamaroa riki te reitaki ma aron aban tinaniku n aron kabwarabwarana ane e a tia n uota rake te tia tei ae karineaki. Ao ana kaeka te tautaeka nako iai, ti kukurei ni butimwaea te bira n aron kabwarabwarakina ane e a tia ni kabwarabwara te tia tei ae karineaki. Ma tabeua riki itera ake e tarai te tautaeka bwa a na kona n ibuobuoki nakon te kanga te onoono nakon te bira ke uotarakean te bira aei nakon te onoono nakon ara tua ae maungatabu. Ao bon te moan are I kan kamatata te Tia Babaire n aron ane te kanga e buoka naba ane e a tia ni kamatata te tia tei ae karineaki. Tao e kakawaki bwa ti na aki tara te onoono aei bwa tao te kinakin ao katamaroan ti te diplomatic, ara diplomatic relations ke ara diplomatic recognition i marenara ma aba ake ti a tia ni karaoa te reitaki ao te iraorao ma ngaiia riki aban tinaniku. Ma e na kona naba n taraaki n te taratara ae kanga e broader riki, ke e tabwanin riki, ke e rababa riki nako n tarakin tabera teuana, e ngae ngke e bubura, ko bubura ke ko uarereke ma tabem teuana bwa ko na kataia ni kateimatoa te reitaki ae e na kaunga te rau ao e na kaunga te mweraoi tiaki tii iaon Kiribati n reitakina ke n ana foreign policy, ma e na kaunga naba te stability, ao e na kaunga naba te continuity, ao te predictability n ara relationship ma te aonnaba ae bwanin. Okay. Ao tao anne teuana ae e rang kakawaki bwa are tarakin ngkai te aonnaba, ti a boni mena n te aonnaba ae e aki tii minomino, e a rang takariburebu. Ao kanga e a moanna naba n roko te kakamaaku. Bwa are n aron te ongora ngkai, e bo te buakaia n te Middle East, e a manga bo te buakaia ae bon aban Europe, Rutia ma te Ukraine, a na bon katikitiki naba. Ao tao ti a manga ongongora te buaka n aban, te mangaongao n aban Aberika tabeua, ngkana e a bon waaki naba. Ao ti aki kona n ataia bwa are irariki ni mangaongao aikai ao bon te naan terrorist ae bon waaki naba, te naan drugs ae a bon waaki naba. Ao tao a kan roko n ara, teuana te bwai ae e rang anai nano naba n abara aban Kiribati irouia riki te naan tao kamanenaakin te bwai ae te drug, bwa are e bon rangi ni bubura abara. Ao angin abara, taari ma rawa. A kona ni kamanenaaki taari ma rawa bwa taabo are a ti roaki iai bwaai aika kakamaaku aikai. A ti kangai naba nako bwa ao aei te kambati, ngkana iai ami kambati, anne n te tabo arei, te north, te degree arei, ao te south, te degree arei, ao ane ti roi n te chain, ao ane a beibeti taari. Ara marawa ae rangi n takabubura ae ti taku bwa kaubwaira ae ti nang kukurei iai, ai a boni kona n riki naba bwa ara kanganga. Riki ni kabonganakina bwa ai teuana te tabo ae a na karabaki iai te naan bwaai aika ti arani bwa te naan drugs ke te naan illicit goods. Ngaia are akanne baika ti na rang tarai bwa a na rang, ti na tara naba tera, te onoono aei bwa e kona naba n, ti na tarai naba arora ma aban te aonnaba ae bwanin. Tao tiaki tii aron reitakira ma tao aba ake ti tataneiai ma ngaia, ma e kakawaki naba aron tarakin reitakira ma bon te aonnaba ae bwanin bwa are ti aki kona ni biri nako. But we are part of the world family. Ai ngaira kaain te aonnaba ae bwanin. Ti uarereke ke ti bubura, ngaira kaain naba te maeka ae ti teuana. Ao ti na riai ni bane baikara a riki i Europe, baikana a riki i Atia, baikana a riki i Aberika, ti na raraoma iai. Ngkoa ngkekei ti aki tatabe iai. 2030 te ririki n nako, bon ana kanganga Aberika. Bon ana, ao ngkai akea te kanganga bwa ti a biri nako man te aeka ni koaua anne. Ke e a reke te koaua are te aonnaba ae bon ti teuana. Ao ti na kanga ni kamena ara aonnaba bwa te aonnaba ae e na maeka te botannaomata, e rau ao e kukurei, ao ti na ataia bwa natira ma tibura a na rikirake naba inanon te rau ao te kukurei ao te kabwaia. Ke ma ngkai waaki ae a karaoaki n te aonnaba a rotaki naba iai aba aika uarereke. Ngaia are anne bon teuana tera, tao te itera anne, ana itera te tautaeka, ni kataia ni boutoka te onoono anne man taraia riki n te taratara ae rababa. Te kauoua naba are I kan katerea nakon atan te auti aei, e na aki ti tarataraaki reitakira ma aban tinaniku. Ke e ngae ngke tao e karekea te taratara ae tao e koaua, e turuturu riki, tao iai te somewhat uncertain, ao ti ataia riki bwa a na iai te continuity, ma te bwai ae rang kakawaki naba, reitakira aikai e na riai ni manena ao ni bongana bwa ti na contribute nakon a more stable external policy environment. Ke ao anne e ngae ngke ti uarereke ma iai naba tabera bwa ti na taraia bwa are ai ngaira kaain te tabwanin ae buburake aei. Ma iai naba tabera n taraia bwa e na riai n stable, ke, ao e na riai n iai te continuity n ara relationships. Kanga te bwai are tiaki te bwai ae ko a tii taraia naba ni karaoa te iraorao bwa te bwai ae ko a taraia naba are a toki kainnanoam, e a toki naba. Tiaki. Bwa ko na tara riki are i akuna. Bwa iai naba tabera, e ngae ngke a uarereke abara, ma iai naba tabera bwa ara voice a bane ni matter. Ke, n te aonnaba aei, ae te aonnaba ae ti teuana ngaira iai, e bane ni matter te bwanaara, ke a bane ni kakawaki. te aba ae bubura ma bwanaana e kakawaki. Ngaira aba aika uarereke a rang riki kakawaki bwanaara. Bwa are boni ngaira riki ae ti na rotaki n te naan kanganga. Ao boni ngaira riki ae kanga ti aranaki bwa ti na tei i moan te rain. Bwa are ti uarereke, a karako kaubwaira, a karako bwaai ni kamanomano, boni ngaira riki aika ti na toka i moan te rain. Ngaia are anne n aron te taratara, ao e na kona ni karekea te kanganga naba nakon kanga abara ngkana ti aki rang kanga tarai kanganga aikai ao ni make a noise. Ke, bwa ngkana ti a bon oriorira naba, ao ngkoa ti na taraaki bwa ti a bon irira naba, ti a kukurei naba ni baika tiaki. Ke, ao akanne kanga ana kainibaire naba te tautaeka aei. Ke, ti na toka naba i moa ni kaota bwanaan Kiribati, bwanaaia ara botannaomata, bwa ti aki rang kukurei ni baika a riki. Ao anne naba ae ti a tia ni karaoi ngke e karaoa ana testing China iaon ana, kanga ana boom, ana kiba roketi are e bwaka ni marawan te Betebeke. Ao e roko te bwanaa n te Betebeke ao ngai kanga ti raoningkami, kanakoa bwanaami, ma ngaira Kiribati ti a boni kanakoa bwanaara ae okoro. Ao anne bwa are ti kaota ae ti aki kukurei naba te bwai are e karaoia China. Ao ti kanakoa ara mena, ti a koroboki n te Foreign Affairs, kororeta nakon te embassy n China. Kaotia bwa ti aki kukurei. Te tautaeka e aki kukurei n te bwai ae e a tia ni karaoaki. Ao ibukin ara future security, ao kamanoaia ara botannaomata, e na riai n toki te bwai ae karaoia China. Anne bwa are iai taberenga ngke bon raoraora China, ke raoraora Amerika, ke bwa are Amerika, bwa are ti karaua ni maroroia n te cabinet. Ao ti kangai, e aera ti a bon aki kanakoa ara mena ni kabuaka mena n te China n kanga ni kaota te aki rau n nano iai. Ma are ti a kabaera n tia bwa Amerika e a bon tana ni boboom, ni kakatai ana boom ma ana mena i Mars are i rarikira, e bon i rarikin naba taboni bwairira ikai. Ao e aera ngkai ti aki kan, tera te titiraki, e aera ngkai ti tuai man kabuakaka Amerika? Bwa e a boni kakareboboom Amerika i Mururoa, ia, ao Primes ane i Mururoa. Ke? A aera ngkai ti a kamataia matara nakoia aba aikai, ao ti a rangi n uremwaaka matara, ngaia are ti kangai tara te fairness. Kakawaki naba ae ti na noraki ao ti fair. Bwa a naakai aba aikai, e ngae ngke raoraora, ma ti riai ni kaman takarua naba nakoia bwa e bure te bwai ae a karaoia. E ngae ngke iaon French Polynesia, ke i New Caledonia, ke iaon Mars are, ma aei aban te Betebeke. Ke, ao anne ti na teimatoa ni Kiribati, te tautaeka aei nakon te koaua anne. Ti na boni koto mataia bwa e bure te bwai ae a karaoia. Ae a karaoia, a kamanena te Betebeke naakai, ma are ana koaua Buranti bwa e aera ngkai ti aki koroni bwa aba aikai Buranti, aikai Buranti n te Betebeke. Ke, abau aikai. Ke, ti aki koroni, anne kaokoron ana kaeka Buranti. Aikai abau. Ke, aikai ai Buranti, aika aba aikai. Aika French Polynesia ma New Caledonia. Ke, ngaia ngkana I boni kani karaoa te bwai abau, are bon anne inaomatau i aan ara tua, ana tua ae Maungatabu bwa are aei rabwatan Buranti n te Betebeke. Ke, tiaki ana koroni ke tiaki ana territory. Ke, ma are ti bon ataia, kanga e na aki kananoi babaire bwa are ti bon ataia. Ma are tao e na ibuobuoki riki ngke e baraki tao aban New Caledonia ao abani Buranti n irana te Betebeke. E na kanga, ao are bon iai akana a bon rang kukurei ni kaaina Buranti. Ao anne ngkanne te kanganga, ma are a bon iai kawaina ane a boni mwamwakuriaki. Ma ti aki roko n anne, ma te bwai ae I kataia ni katereterea bwa e rang, e na aki taraaki bwa ti te diplomatic issue. Ma ti na riai naba n taraia bwa e bubura riki te issue ae e kona ni kawa te, ke e kona n tabati itera aika rangi ni mwaiti. Ke te kauoua, te kateniua ngkanne, n aron anne, tao, Te onoono naba are e tabekaki n te tai aei, e kanga e na kateimatoa kanga te continuity riki n matters ake a rang bongana ibukin te diplomatic relations, ke? Ao e na kona naba n strengthen ara sovereign control iaon ara foreign policy, ke ni kamatoa riki ao ni kanenea riki aron korakoran ara foreign policy ke aron reitakira ma aban tinaniku, ara kainibaire ibukin reitakira ma aban tinaniku, ao e na kona naba n anganira kanga te naan certainties ke aki nanououa irouia bwa antai ara international partners ke antai raoraora ake ti na bon teimatoa ma ngaia, ke ao antai raoraora ake ti taku bwa tao e na aki rangi n teimatoa reitakira ma ngaia bwa tao bon iai aia agenda ke aia akenta ae a bon roko ia ibukina. Ma akanne katabeua kanga kaeka man ana itera te tautaeka iaon te onoono aei, are ti butimwaea te onoono ma taekana ane e a tia n tabekia te tia tei, ao kabwarabwarana are e na kanakoraoa riki ara reitaki ma aban tinaniku. Ma ti a kabubura riki te maroro, tiaki ti ni kanakoraoa aron ara reitaki ma aban tinaniku, ma e na kateimatoa naba n te tai ae tiaki e kimototo, ma e na kateimatoa naba n te tai ae rangi ni maan. Kanga e na durable ke e na continuity, e na iai te continuity n ara relations, ara reitakira ma ara partners i tinaniku. Ao tao man taeka tabeua akanne, taeka tabeua akanne, ao N na kabwarabwara akana I a tia ni kabwarabwarai, ao ti boutoka te onoono nakon ana tua ae maungatabu n aron ane e a tia n tabekia te tia tei, n ana bira ane e a tia n tabekia te tia tei ae karineaki. Ao ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te Beretitenti. Ao I nora am taura te Leader n te Kaitara, Honourable Tessie Lambourne. Io, moa te point of order. I kona n point of order ti teutana? Imwain ae Ngaia, kanakoa. Ko rabwa te Speaker bwa kanga ti kuba nako teutana n aron mwamwakan te bira. Ma ti kan, kanga ti aki raoi nang matata bwa tera kanoan te bira bwa e aki nang maroroakinaki. Ao are ara rule are 53 aroki 1, taben te tia tei are uota ana bira bwa e na kabwarabwara kanoan ana bira. Ngaia kanga ti aki ataia bwa tera ngkai ae te bira ae ti maroroakinna bwa ao a aki naba ataia kaain Kiribati bwa are e aki tabekaki raoi. Ti kona ni bubuti moa n te aio. I taku bwa e a bon tia te tia tei ni kabwarabwara, e a tia naba n taekinna n are e nako. N aron are e taekinna te tia tei, ti tabo ma e a rarei. E aki kani nang kaoki rongorongo ake a tia n tataekinaki n taai aika nako, ngaia are e a kanakoa naba n aron anne, n aron ae butimwaea te tautaeka. Ti tabo ma e rarei, e butimwaea n aron are e kabwarabwarana te Beretitenti, ngaia are kanga. Bon I taku bwa e na tia ni buti nakoimi te rarei, te bira aio, ane e a tia n reke i matami. I taku bwa ti a waaki. Ai te Leader. Ko rabwa te Speaker, e koaua ti a tia ni wareka ana bira te tia tei. Ma are ibukiia kaain Kiribati, ae ngaia ae ti karaotua ibukiia. Ao e nang kakawaki bwa are e na matata bwa tera kanoan ana bira te tia tei aei, bwa are iai kaokorona n aron ae e a tia ni mwaneweia. Tao ti te bo te kantaninga. Ao tao imwain ae ti waaki are uarereke ara tai ao ti bon totokoa naba te onean ara tua maungatabu ibukin karinan tao te kabaean te Beretitenti ma te Cabinet ibukin ae na riai n aki raoraoa Kiribati ma aba ake tiaki kaain ana rabwata te botannaomata are te UN, ke tiaki te non-permanent observers. Ke ao I taku bwa ti a tia ni mamaroroakina aei n ae nako. I taku bwa e nang kakawaki ngkai bwa te bwai ae e aki matata bwa ngkana ti karaua n tara ana bira te tia tei ao e rangi ni matata ao kabwarabwarana, ao I taku bwa kabwarabwarana riki ae e na rangi ni ibuobuoki. Bwa are e a tia ni kangai bwa ngkana ti raoraoa ma aba ake tiaki kaain te UN, ao ti na toron rang iai. A na bwaka inara. Ao aei te taeka ae ngaia ti tangiria ni kan karinna inanon te biira aei, bwa are anne ana kabwarabwara bukin tera ngkai e ribaia tao te tautaeka naba bwa ti na aki raoraoa ma aba ake tiaki kaain te UN, bwa imwina ti toron rang iai. Ao aei ngaia ti na kabotoa iai ara maroro. Ti ataia bwa are tera aba aika aki kaaina te UN, tiaki nanona bwa tiaki aba aika inaomata. I aan tuan te aonnaba, te international law, ao aki na aki rabwata ake iai irouia, iai aia ono, aia area, ke te territory, iai kaaina, ao iai aia tautaeka, ae tautaekana aia mwaake anne. Aikai aba, taian rabwata aika a kona n akinaki bwa taian state. Ke ngkana e noraki iaan te Montevideo Convention n te aonnaba iaon bwa tera te rabwata ae na riai n kinaki bwa te aba, te state. Ao ngaia aei, ao te biira aei e kangai, ti kabaeaki i aan tuan te aonnaba te UN Charter bwa ti na aki raoraoa ma aba aika tiaki kaain te UN. Ngaia e nang kakawaki bwa e na kabwarabwaraki kanoan te biira aei. Akea kabaeara i aan tuan te aonnaba te Speaker ae ti na aki raoraoa ma aba ake tiaki kaain te UN. Akea. Akea i aan anne. Ao aei ae ti totokoia bwa e nangi rawata tao bukin totokoan te biira aei. Ao bukina are ti kabaeara bwa ngaira kaain te UN, ti kabaeaki i aan tuan te UN, te UN Charter. Bon te akea naba. Ngaia are anne e kairua ngkana anne bukin tabekan te biira aei, ao I taku bwa ti riai n aki butimwaea bwa e kairua. Ao ngkanne are e kangai bwa nanona ngkana ti a raoraoa ma aba aikai, ao nanona ti na toron rang Kiribati. Tera nanon aei? E koaua bwa are ngkana ti tarai taian katoto, ke ngkana ti tara tera antai aba aika kinaaki n te aonnaba, ngkana ko aki kaaina te UN, tiaki nanona bwa ngkoe te aba ae ko inaomata. Ao ti ataia, ao ti raoraoa, ti kina te Cook Islands, Niue, bwa aikai aba aika tiaki kaain te UN, ma ti kinaia bwa inaomata. Ao anne, e aera ngkai ti na kinaia, ao ti na aki kinaia ni kabane ake ti taku, ke antai ae taku ara tautaeka n taai aika a na roko ma ara botannaomata bwa aba ae ti na riai n raoraoa ma ngaia? E nga, tera bukina? Ai tao bwa ti na karaurau raoi n iangoia bwa tiaki te bwai ae bebete bitakin ara tua maungatabu, ao bukina ngkai ae ti tuangaki. Ngaira ti nangi nanokawaki ngkana bukin aei bwa e na toron rang iai Kiribati. Ao ti na anaa te aba, te katoto teuana. Ke ae Taiwan. Taiwan tiaki kaain te UN. Ti a tia ni kina. Ao nanona ngke ti kina tao ngkai a na koaua te tautaeka aei bwa e a tia n toron rang Kiribati bwa e a tia ni kina te aba ae tiaki kaain te UN. Ke anne kananokawaki. Ao te taeka aei e riai n aki kabonganaki n ara karaotua. E riai n aki kabonganaki. Bwa e kanga tiaki anne kanga taeka ae ti na riai ni kabongana, kanga te taeka aika kanga a aki rangi n tau ni kabonganaki. Ao anne ngkanne ti a tia ngkanne arana, ti a bon tia n riki n toron rang ngkana ngaia anne. Ke ao ti na uringa bwa Taiwan, iai aba aika kina Taiwan. Ao tiaki nanona bwa ngke e aki kaaina te UN Taiwan, ao e aki inaomata. Ao ti bon ataia bwa i aan tuan te aonnaba ao e kinaaki bwa e inaomata bwa a bane n iai irouna bwaai ake a kainnanoaki bwa ko na kinaaki, ke ko na aranaki bwa ngkoe te aba ae inaomata, te state. Ao ko na kona naba n raoraoa ma aba naba tabeua. Taiwan naba, e kona naba n raoraoa. Ao e rawata aika kina Taiwan. Ao teuana mai buakon te aba ke te rabwata ae kina Taiwan bon te Vatican City, Rome. Are ngaia kautun te aro ni Katorika, te ekaretia ni Katorika. E kina Rome, ma ngkana ti araniia aba bwa ngaira ngkana ti raoraoa ma aba aikai ao ti na aranaki bwa ti toron rang. Kanga tera ngkanne te bwai ae ti kataia n tuangiia kaain Kiribati ao riki tao antai ake iai irekerekeia ma te aba ake a kina Taiwan, bwa aei te katoto ae tao ti nang ataia riki. E tera ngkanne, ngaira ti na, ngaia ti bon totokoa te biira aei bwa e aki riai. Ao ti nanokawaki ae butimwaea te tautaeka. Bwa e a butimwaea, kanga akea raoi bukina. Ti butimwaea bwa tao ti maaku. Tera ti na maaku iai? Iai inaomatara. Ao ngkana ti taku bwa e tamaroa, kabwarabwara raoi. Ngkana ti taku bwa iai buakakan ae ngkana ti kinaia aba, ao kabwarabwara raoi bwa e na matata. Ma are ngaia anne ngaira ti uneakina aei ke, bukin tera ngke iai ae kina Taiwan, bukin tera ngkai Rome ae kautuun ara ekaretia ni Katorika ni Kiribati e kina Taiwan. Ao ngkai ti na aranira bwa ti na toronrang ngkana ti kina te aba ae tiaki kaain te UN n aron Taiwan. Anne ngaia ti nang nanokawaki iai. Ao I taku bwa ti na karaua raoi n iangoa ara onoono aei bwa tera raoi oin bukina. Ao ti na uringa bwa are ngaira te aba ni Kiritian. Ao ngkana tao aei ngaira are ti uneakinna bwa e bon taekinna te Beretitenti, e na riai n teimatoa n reitinako te reitaki, te continuity, e rangi ni matata n te kabwarabwara aei bwa antai ae ti nanonna. Bwa are aikai aba, ao are tao te kaiangatoa i marenaia aba aikai, ao ngaia ti a rekereke iai. Ma are akea inaomatara. Bwa ngkana a taku kaain Kiribati ao a taku te tautaeka are a na roko n taai aika a na roko. Bwa are e bibitaki kanoan te bong, e bibitaki kanoan te aonnaba. Ao ngkana a taraia ao a kangai, ti a riai n iraorao ma te aba arei. Ke, iai bon aban te Betebeke n aron ae I a tia n taekinna, Niue ao te Cook Islands, tiaki kaain te UN, ma ti kinaia. Ao ngkanne ti toronrang ngkanne ngkai ti kinaia. Ao tao anne te bwai ae ti na karaoa n iangoia. Ti ataia ao ngaira ti bon teimatoa n ara koaua bwa te bira aei bon kamanoan raoraon ngkai Kiribati ae China. Ao e matata ao e aki taekinaki ma are e a oti n te, ti ata nanona bwa are bon anne nanona. Anne nanona, e mwaneweaki ma taian ra tao ana resolution te UN. Tera ana resolution te UN are e a tia ni kawenea, ao tao ngkana kangai te aba ae e kinaaki bwa ngaia ae e na tei ibukin China bon te PRC. Anne ke burena. Ma te resolution aei e aki kangai bwa e aki inaomata Taiwan. Ao ti ataia bwa Taiwan e aki kona ni kaaina te UN. Bwa are bon iai ana kaiangatoa ma China, ao China e aki kona ni karea bwa are iai ana veto power. E aki kona. Ngaia are e aera ngkai ti na karinna n ara tua Maungatabu. Ngkai e a bon kamanuaki iaon te kantaninga ao aei kanga ngkana ko karaua n tara aban te aonnaba, ko aki kona n nora aei n ana constitution ke ana tua Maungatabu te aonnaba. Bwa are aei inaomatan te tautaeka are e roko. Bwa te foreign policy ke te kainibaire. Ao e aki kabaeaki. Bon inaomatan antai te tautaeka are e na roko. E katukaki te inaomata irouna bwa e na baireia bwa antai aaba ae na iraorao ma ngaia. Anne inaomatana. Ao ngaira n ara koaua ti a bon kakeaa inaomatara. Ti a kakeaa inaomataia ara botannaomata. Ao te roro ane e na roko imwina. Tao ngaira ngkai ti na kitana te kaintekateka n te aeka a na manga roko. Ma ngkana tao manga iai, ngkana tao tiaki Taiwan bwa iai riki aaba ae a noraki bwa e nang kakawaki ae ti na iraorao ma ngaia. A kabaeaki baia. Aei teuana te koaua i aan te waaki n tautaeka n inaomata. Ti tabo ma e a moanna n anaanaaki inaomataia te botannaomata. Aei inaomatan te I-Kiribati rinanon ana rinerine, ana tautaeka teuana ma teuana. Ao ngkana arona bwa e manga bitaki, bwa iai bitaki te aonnaba ma e bitaki aron te kantaninga. Akea aia taeka. Akea inaomataia. Ngaira aei naba bukin ae ti totokoa te bira aei bwa e anaa inaomataia I-Kiribati te roro ane a na roko imwira. Tao ngkai e a bae ngkai te tautaeka aei. Ma are aei ti bon kabaeira bwa are ti bon tekateka ngkai. Ma bon ngkai kam bon bae i aan te kainibaire. Ma e aera ti na karinna inanon te tua Maungatabu. Ao ngaira iroura aei kamanoan China. Bwa are tao e nang bane ana tai te tautaeka aei ao e a moanna n raraoma. Ao ngaia e oti n ana maroro te Beretitenti. E nang kakawaki ae e na reitinako. Kakawaki ae e na reitinako bwa e na aki tokitoki. Bwa tao iai te tabeaianga. Bwa are ngkana kam a nako ao e manga roko ae boou ao tera arou. Bwa tao ngaia kangai akea te kanganga bwa ti na kamanoko te kamanomano, te kabanea ni mwaaka raoiroi. Bwa e nang kanganga uruakakina, e nang kanganga reken te mwaiti are e na kona n urua te tua ae Maungatabu. Ai rawata ara katea te tua. Ti aki bon ukaki te tua ae Maungatabu. Ai rawata riki bwaai aika a nang kakawaki. Ngaia anne ngaira ti uneakinna bwa aei ngaira ara koaua. I taku bwa aei bon anne te, aei bwa e aera ngke e a bon kataweaki. E a riai naba ngkai ni kaweneaki tai aei. Ao ngke ti uneakina tai te kaoti, ao ti kangai kam kairoroaki. Ngaira ara koaua anne. Ko ara koaua anne bwa e aera e na aki tokanikai anne ao te mwaiti iroumi. Ngaia are ti a kataia ni kakukurei raoraora ngaia ti na bon manga karaoa nanona. Ao tao ngaia iai aika buaki. bwa are aki ira nanon te kaetieti. Ke aei naba, e kanga ngkanne inaomatara naba ngaira. Ngaira aei ara koaua. Ao e na riai ni matata bwa ti aki kariaia bwa e na bon anaaki inaomatara, inaomataia ara botannaomata rinanon aia rinerine, inaomatan te tautaeka akana a na roko imwina bwa a na babaire ibukin kabutan Kiribati. Ti aki tangira anne. Ti aki tangira bwa e na karaoaki anne. Ao ti na karaoa n iangoia raoi. Bwa ngkai, tao iai ngkai kanga te, tera, tao kanga ara power teutana bwa are ngkai te kaiangatoa n te aonnaba. Ao ngkana ko noraki bwa tao ko nang mena mai ikai, kaain te itera arei a na kataia ni manga bitiiko nako ikai. Kanga ngkai ara power. Ngkana arona bwa ti karina aei n ara tua maungatabu, bwa ti na karaua raoi n iangoia. Bwa tao ane ti a kataia bwa are ngkana arona bwa raoraora aei e a mwengaraoi, e na kangai, taekan kabwara Kiribati. Ti aki tabe n te bwai ae mena bwa are I a mena bwa bon ti ibukin ae I nang boutoka ngkai te bwai ni Kiribati ngkai e tautaeka bwa ti aki tangiria bwa ti na manga kitana Kiribati. Ao anne e na reke ngkana iai te tabeaianga, ma are aikai a na bon katukaki bwa antai are a na manga roko imwina, a na bon manga karaoa te babaire. Ngkana a kangai ti na reita nako aei, ngaia anne, ma a na katukaki irouia. A na aki inaomataia ni karaoa te babaire ibukin Kiribati ngkana ngaia a manga mwiokoaki. Ao anne ngaira raraomara naba. Ngkai ti ataia bwa ti nora ngkai aron ana buoka Tiaina, ao e bon nang karako nakoira ngaira taan tei n te kaitara are ti kakarina naba ara bubuti nakon ana aobiti. Ao e rangi ni matata. I taku bwa te botannaomata naba e ataia. Ao a moan ataia, ti a kan mena bwa e a kona n reke iroumi te buoka. Ti na nakoia kaain te bwaa ni Kiribati. Ao anne, e aki ngkanne rin nako n ara internal affairs Tiaina n te aeka anne. Bwa are e a kaotia bwa e boutoka te baati teuana. E aki boutoka tao ngaira ara itera. Ao anne, ti riai n aki kariaia. Ti riai n aki kariaia taekan waaki aei bwa e na riki i aon abara. Ao ngkai ngkana arona bwa ti karaoa aei, ao ngkana arona bwa tao tera e tangiriaki ni karaoia te aba aei nakoira. Ke tao e na aki manga, I aki kakoroi nanon au berita nakoimi n aron ae ti nonoria, e rawata bwaai ae e aki kakoroi nanoia. Tera ngkanne ngaira, akea mwaakara, akea ara bargaining power bwa are ti a anga nako. Ngkana ngaia anne te kanne, ti a anga nako, ao I taku bwa ti aki kaintoaira bwa ti kamamaara riki. Ao anne e rawata tabeaiangara, a rawata aron wina, teuana bon te inaomatara, teuana moa, ao te kauoua are bon akea aan te onoono aei bwa e kairua bukin te onoono ane e mwaneweaki n te bira. Akea i aan te UN Charter. Te UN e bon katikua inaomatan te aba teuana ma teuana bwa e na bon conduct ana foreign relations. E na bon baireia bwa e kanga aron ana reitaki ma te aba teuana. Anne e tiku bwa are ngaia are e nang kamanoaki inaomatan te aba bon karaoia ana babaire bon ibukin ana botannaomata are a mena i aan ana control ke ana tararua. Anne, ngaia ti nang tabeaianga bwa ngkana ti na aranaki bwa ti toronram, tera aroia aba ake a kina te aba ae tiaki kaain te UN. Tera arona? Tera aroia? Ao ngaira aika ngaia irekerekera ma te naan rabwata aikanne. Tera ngkanne? Aei ngkai taekana ngkana tao ti nang aranaki iai n te tai aei. Aikai tabeua ara totoko nakon te bira ae aki kabwarabwaraki, a aki ataia kaain Kiribati, Speaker. Ngaira ti ataia taan tei. Ma are ngaira ti aki karaotua ibukira. Bwa ti karaotua ibukiia kaain Kiribati. Ngaia are e nang kakawaki ngkai iai ara tua ni kaetieti ae na riai ni kabwarabwaraki kanoan te bira. Ao ngkai e aki bwarabwara, ao a aki ataia kaain Kiribati. Ma tao e na matata n aron ara maroro ae ti tabekia n te tai aei. N taeka aikai ao ti totokoa moan warekan te bira. Ko rabwa. Ko rabwa te Leader n te Kaitara. Ao ngkai tara te tai e nang bon bua aua. Ti a manga waaki ngkana ti a ni kamwaimwai buami, ao ti a manga oki ngkana imwina ti a manga waaki. Ti a motirawa ngkai ni karokoa iteran 4. Ao ti a maroro ngkanne are imwina bon te tia tei ae karineaki temanna mai Abaiang, Honourable Betero Atanibora. Ko rabwa te tia babaire. Ao bon te bwanaa riki ni kamauri n tamaroan te bwakantaai aio. Kam na bane moa ni mauri. Ao tai imwain ae I waakina au maroro iaon te bira aio, ao I a kan manga bwanaau bwa I boutoka te moan wareware n te tai aio. Ao iai bukina tabeua akana N na bon ti rarangai te tia babaire bwa e kakawaki ibukin te ongora, ao e kakawaki naba ibukin te boutokakin te bira aei. Ao teuana I taku bwa e bon rangi n teretere n te bira bwa te reitaki ma aban tinaniku. Ao aban tinaniku ake a kinaaki n te rabwata ae te UN. Ao anne teuana are ti bon boutokaia te tia babaire. Ti boutokaia n tein arana are e oti n te bira are tao e aki rang kabwarabwara te tia tabeka te bira n te tai aio. Ma I taku bwa e bwarabwara n te 2 n te auti n 2000 nako. E rangi n teretere raoi ngke e kabwaranakoa. Ao e oti ngkanne bwa aba akanne ake kanga tao bon ti kona ni kangai iai aua aba ake kanga super power, ke? N aekakin te China, Amerika, iai riki. Ao aba riki tabeua. Ao ti bon ata te rabwata ae te UN bwa ana rabwata ni babaire te aba iaon te aonnaba. Ai are I taku bwa e boni kakan ngkanne anne. E kakan anne bwa Kiribati e na aki manga burebureaki. E na aki manga burebureaki ao e na aki manga kairiraki n tokan te itera teuana ma teuana. Tia babaire, I karabwa te Beretitenti n ana maroro are e a tia ni kanakoa. Ao te bwai ae I karabwa iai, I karabwa ngke e kataia ni manga bon maroro n taekina teutana kanoan tao te bowi are te PIF are e a bon tibwa tia n riki n tabeua wiki n nako, are e aki kaoti Kiribati ao Nauru. Ao ti wareware teutana n te news te tia babaire. Ao I karabwa iai tautaeka. Bwa bukin tera? Ngkana arona bwa e na iai ana iango te PIF ae na tabekia ibukin mwakuri ake a aki raoiroi ae taraia ni kamatauningga nakon te Betebeke, ao e na riai ni kabaera n taki. Ti na aki tii condemn teuana te aba. Bwa ngkana ti a bonnano ngaira te Betebeke ao ti a kabuakaka tii teuana te aba, ao e aera ngkanne Amerika? Ke? E a bon waakina ana waaki. Ai are e rabwa, kai bon iai naba ara rabwata te China bon inanon ara abara, ti na boni karokoa kanga aki raoiroin te bwai are ti aki kukurei iai bwa e na karokoaki. Ao anne, ngke I nora, I wareware n te news arei ao I karabwarabwa, I taku, e rabwa, e rabwa te tautaeka. Bwa aio raoi angana ao nnena. Bwa ti aki nanona bwa ti na ira ana move tao te Prime Minister ae e tibwa reke mai arei, mai Toromon. Are e a nako naba n toma ma te Prime Minister n Australia. Ao mai ikanne are a karaoi naba aia mwakuri n ara inano ni karokoa. E a reke naba teuana aia targeting bwa ngaia a nang karaoa. Ma te bwai ae kakawaki ti na iraorao. Ti na iraorao, ti a boni iai te tangin nano n aron are e taekinna te Beretitenti, I karabwarabwa ikai, I taku. E na boni kaotaki nanon te reta. Ao anne e karaoaki naba are mai mwaina. E a tia ni karaoaki mai mwaina are anne e a tia naba ni kabooaki. E karokoaki naba te reta ae bon te tangin nano naba n aekakin anne. Ao e kaotaki are ikanne boni kanoan te tua. Tuan te aonnaba are e a kakaraoia te aba ake a bubura. Ma a na akea te kabuanibwai iai. Ao teuana mai buakona China, teuana mai buakona Amerika. Ae aki toki teimatoa ni kakaraoa aio. Ma bukin tera ngkanne ngke e a rangi n taekinaki te aba teuana? Te kauoua, te tia babaire. E a teretere ngkanne inanon te Leader n te Kaitara are e taku bwa e aki oota n te bira. Ngke e teirake ao kanga moan ti kan kakaea kanga ni kaotana. Ma ngke e a maroro ao e bon okira naba ana maroro 2000 n nako. Ao e kateitei iaon te aba ae Taiwan. Ao tao e koaua ngkana e kateitei ibukin te aba ae Taiwan, ti aki iruwa iai Tia Babaire. Ti aki iruwa iai Tia Babaire, ma ngaira ti a boni kateitei ibukin Tiaina. Bukin tera ngkai ti a kateitei ibukin Tiaina? Aikai bukina Tia Babaire. Taiwan, ana province Tiaina. Tiaki te abamwakoro, te aba ae inaomata. Bwa tiaki kaain te UN. Ao e katotoua atuia bwa a bon kakoaua. Ao anne ti teimatoa bwa ti anga karinian Tiaina. E rangi ni kamataunga ngkana bon teuana te abamwakoro ao ko a karikia naba te aba. Tiaina e bon tia kona n iowawa nakon Taiwan bwa abana. Inanon te maroro are e kanakoa naba te rita ao I rangi n nanokawaki bwa tao e koaua tao abara aio te aba ni Katorika. E manga mwanewea ana reitaki te Taiwan ma te Vatican. Ko ataia bwa tera ae karaoaki n 2023 te rita? Ko a tia ni karaoa am uouke, ko a tia n ongongora. Ko rangi ni bane am tai n ongongora n te Vatican News. E anga ana appointment te Pope are e a tia ni motirawa, Pope Francis, ni katabuan temanna te tama mai aon Tiaina bwa e na riki bwa te Pope. Aia man aika a tia n riki te, e kinaaki ma are bon aio te kanganga are e riki n 1950. Te kanganga are e riki n 1950 n tain te buaka are manga ngkoa. Ao biri nakoia te koraki akei, ao iroun Tiaina ngkanne e araniia bwa a aki kona ni kaitara te kai anne. Ngaia are anne Tiaina e a boni katea kanga e kateirakiia ana ebikobo. Ti kakoaua anne. Ma ngkana ngkai iai te agreement are kakaraoaki, ao ko kan taku bwa te Tiaina e aki kina te Vatican bwa e kakaraoa ana boraraoi n taai nako ma te Pope. Ko ngae, are ko aki kina bwa kakae. Ngaia, ma iai am target, am target, ko kan target-nia Katorika bwa ko na kabuakaka te bwaati aei nakoia. Ao tao bwa ko nora moa au taura are I aki. Ao I a kaman tauraoi ngke nakon am mena. Ma te bwai ae kakawaki, ti na anga ara maroro ae bon factual. Bwa ti bon riai n reitaki ma aba ake a tekateka n te kaburunrun n te UN. Ti na kanga n reitaki ma te aomata, te aba teuana ae e kakarokoaki bwanaana iroun Amerika, ae Taiwan. Bwa anne e rangi ni kamatauninga anne. Kiribati e tekateka n te UN. Ma e kainnanoia aba aika bubura. Ma ngkana ti a reitaki, ti a tuangaki bwa ti a reitaki ma aba ake ngaia a buoka aron am campaign. Ngkana ti a tuangaki bwa ti a reitaki ma aba ake kanga a buoka aron bwa ti kaongora Tia Babaire n 2020. Ao ko ataia bwa e rawa, 50% ara rekenibai ao ngaia 1000. E reke ia te mwane anne? E reke ia ngkanne te mwane anne? Ao antai ae mwanena? Kan tuangai. Ao e aera e a kabuakakaki Tiaina? Iai ara mwane ni campaign ae ti anganaki iroun Tiaina? Te SDF, I karabwaia tariu ae boni kaain te kaitara. I karabwaia, I karabwa naba Tiaina bwa e butimwaeia. Ngke e kanakoa ana SDF n au tai n tia babaire n te bwaati n Tobwaan Kiribati, ao Tiaina e kabwarabwara nakoiu, te tia tei, te SDF tiaki tii nakon te bwaati bwa ni kabane te botannaomata. Ngaia are e bane ni butimwaeaki aomata ni kabane. Ao I taku bwa a boni kakoaua raou n tia tei akana a boni manga kona n taetae. Ngkana a aki kona n taetae ti a kai manga bon maroro i tinaniku. Ma te bwai ae kakawaki bon taekinan te koaua te tia babaire. Bwa ngkana ko taetae ikai ni kabuakaka te aba teuana, kaain a kananokawaki, a tekateka ikai ni karaoi ana mwakuri n ikeiaki n ibuobuoki nakon abara ae Kiribati. Ao ngke ko kamatauninga ao ko kataia n tanginewerai ni kakaea buokam nakon te aba are akea, are e mkanaka bwa I tabe te Uea meang. Te aba are e karaoa te sport complex are, Nora Sport Complex are e a rang buakaka. Baikara riki ae ko na taekin te tia babaire ae e na rang anaaki nanora iai ibukin te aba ae uatitinga. Guangdong Province e kaumwane riki nakon Taiwan. E bubura ke e riki ana TTP nakon Taiwan. E aera ngkai ti aki reitaki ma te Guangdong Province instead of the Taiwan? Hong Kong e bubura ke e kaubwai riki nakon te Taiwan. Mongolia. Kam boni kona ni kangai te Tia Babaire. Ma te bwai ae e a kataia ni kananoroaki ikai, e manga kaokaki naba kanoan are te century, te tai are kanga ti tuai bure iai. Ma te bwai ae imwina iai, Tia Babaire, bwa e a kanga n uotaki te bira aio ni manga kakabuakakaki bwa ti te bira aei e ti kangai te reitaki ma aba ake a kinaaki iroun te UN. E a tia naba. Ma ngke ko a kennanako ke te Leader n te Kaitara, taku bwa ti a riai ngkanne ni manga kennanako. Bwa akea mwanewean China n te bira aei, akea mwanewean Taiwan, bwa ti aba ake a kinaaki iaona. Ma ngke ko a kataia ngkoa bwa N na kaota raoi aio. Ngkai ko kaota raoi, ao ngaira naba ti na kaota riki. Bwa e aonga n ota mwaaka. Ao inanon anne, ko aki tii kaota, ko manga kamaekua. Ko manga kataia ni kabuakaka te. Ko ataia ngke e mwananga natim te, iai, a mwananga te team aikai, ao teuana temanna i buakona bon temanna naba te tia kairiri n te ekaretia Katorika. Ao e kariaiakaki ma ana tutia ke, e bon tutia naba i aon China, e anganaki te kariaia, ko kona n tutia n ami ruu ma kaain Kiribati, tiaki te kanganga, tiaki kona n ami ruu. Ai? Ma ko kataia n tuangira te moan tai ngke ti campaign, Tia Babaire. E taku are kaain Kiribati, e taku, e a tia arona ae nang karebweaki umwantabu. Anga umwantabu ngkai e a tia ni botau. Bwa ana taeka naba te kaitara, Tia Babaire. Ao te bira aio e boutokaia, tiaki ibukina bwa tao tabekaki man ara party. Ke nanona ma tabekaki mai ikanne, mai nora te tamaroa, te boutokai. Tiaki ibukina bwa tao tabekia te tia tei mai Tarawa Teinainano. Ma I nora tikiraoina. I nora tikiraoina ibukiia kaain abau. Ngkana nanona bwa tao e na kaokoro marenanoia kaain Abaiang, I taku bwa e aki. Bwa kaain Abaiang a rangi n teimatoa, a rangi ni buobuokaki irouia kaain, I rangi n teimatoa n buobuokiia, a rinanon naba ana buoka China. Ai, I karabwa temanna te tia tei mai Makin, ke? Are bon te, e mena n te itera arei. Tia tei mai Tarawa Ieta, ke? Bwa naakai aomata aika a kinaaki iroun China. Ao iai te kantaninga bwa te China e rangi n respect te bwai are imwina bwa ngkana a maroro e rangi n raoiroi naba aia maroro. Ma te leader aio e a kata te katei. E taetae ao e rangi ni bwaranako. Ao mai buakon ana bwaranako anne, e bwabu teutana. Ke? Bwa e rangi n tii katerea Taiwan, are tao ibukina iai Taiwan, iai ana embassy ikekei. Anne nanona. Are iai ana embassy n tera? N te Vatican. E aki taraaki bwa iai am embassy ikekei ke tera. Ma tera nanon ae e anga te kariaia te Pope bwa e na katabuaki. Manga bon tibwa tabeua te namwakaina, te namwakaina ae nako. Ao te Pope ae tibwa ngkai, e manga anga naba te kariaia katabuan naba temanna. Ngaia are e raoiroi ngkana ko bon taetae nakon aio, ao ngkana e eti tao ko bon aki tauraoi bwa are ko aki ataia bwa te bira ra ae na maroroakinaki n tai aei. Ma I taku bwa e rangi n teretere bwa ngke e nako te onoono n te wiki ae nako, ao kanga e kuri n tauaki tabona. Ao ngkai e a boni bane abwakina. Ko a bon ota raoi bwa bon burara tein te bira aio, ko riai n ataia ni kaman katauraoiko n taetae nako iai. Ao ti karabwa te tia tabeka te bira. Bwa ke arona bwa e manga boni kabwaranakoa riki. Ao tao e na iraman, tao e na manga oia n ningai, ao tao antai ae na taetae ake bwa e na manga rangi ni maan riki. Ngkai ke, e bon tia n reke otara n ae nako. E riai kanga te kauarerekee, e taku te karaki. Ngkana ko koroboki n ae uarereke, e kaiota riki te koraki. Ma ngkana ko koroboki n ae bwabwaki, e kona ni minotaki te koraki. Ngaia are man te bira aio, I boutoka ana bira te tia tei mai Tarawa Teinainano, temanna ae karineaki. Ao I boutokaia n taekana are reitakira ma aba ake a kinaaki n aban te UN, I kariaia oneakin tuakan. Ko rabwa. Aio, te moan te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker, uoua au point of order. Te moan point of order moa iaon kaetan otan te tia tei ae karineaki are e taku bwa e kairua au taeka are I taekinna bwa te room e kina Taiwan, iai ana diplomatic relations ma Taiwan. Ngaia anne bukina iai ana embassy Taiwan iroum, ao iai naba ana embassy iroum i Taiwan. Bwaai anne nanona te iraorao, iai ana diplomatic relations. Tera are e mwaneweia anne bon te bwai teuana. Ma ae te iraorao e kinaaki Rome, e kina Taiwan. Anne au moan, e aki kairua. Ao e riai n tara raoi naba, ni kakaei raoi ana rongorongo te tia tei. Te kauoua, kanga are bukin ara totoko are teuana, kanga e aki nang ota iai are kaain te UN ngaira ma te bira, taekana bwa ti kabaeaki aan te UN Charter bwa ti na aki kinaia aba ae tiaki kaain te UN. Ai ti kan kaeta anne bwa akea anne n te UN Charter, ao anne bukin naba ara totoko. Ko rabwa. Aia, ko rabwa te Leader n te Kaitara. Te tia maroro are imwina bon te tia tei temanna ae karineaki mai Tabiteuea Meang, Honourable Taberannang Timeon. Te tia tei. Ko rabwa te Speaker. I karabwa te tia tei mai Tarawa Teinainano, temanna are e a tia n uotaraki ana bira n te tai aio. Are ibukina bwa ti na aki kinaaki ara foreign policy, e na aki kina te aba ae akea, tiaki kaain te UN. E taekinna te tia tei ae karineaki bwa e aki rangi ni kabwarabwara raoi ana bira aio te Speaker. Ma I taku bwa e tuanga mairouia kaain te Facebook bwa e rangi n tau are e a tia ni kabwarabwara mai mwaina. Tia Babaire, ti nanokawaki aei, Tia Babaire, bwa are aio te tai ae e riai ni katangainaki iai te bira aio bwa e na teretere raoi nakon te botannaomata bwa tera are e nanonna te tia tei. Antai te aba ae nanonna? Ao e koaua n te moan tai are e moan taetae iai n taai aika nako ao e taku, kai akea te aba ae nanonaki n te bira aio bwa akea te ara. Ma e ataaki, Tia Babaire, bwa antai te aba anne? Bon Taiwan. Are ngaia are e bakatekeaki iai te bitaki aio nakon ara tua ae Maungatabu ao ara diplomatic relations policy, te Tia Babaire. Ti nanokawaki n aei, Tia Babaire. Ti nanokawaki n aei, Tia Babaire, bwa e a manga teirake te Beretitenti ni kataia ni kamataata bwa ngaia e aki, ti aki lose face n aei, Tia Babaire. Bwa bon kamatoaan, strengthening ana foreign policy Kiribati. E aki bua inaomata iai, te Tia Babaire. Ao aio teuana te bwai ae riai ni kateretereaki nakon te botannaomata. Bwa ngkana ti nang bita ara tua ti ibukin teuana te aba, te Tia Babaire, bwa e na tabuaki aan taninga bwa ti na have diplomatic relations ma Taiwan ao aba ake a aki kaain te UN. Ao ngkanne, te Tia Babaire, akea inaomatara ngkanne bwa a na aki mairoura. Bwa antai te aba anne, Tia Babaire, ae ti ataia? Tiaina, Tia Babaire. Bon Tiaina. Ao anne ngkanne e aki nako inaomatara iai, te Tia Babaire, nakon te babaire ae nang karaoaki aio, Tia Babaire. Ti lose face, Tia Babaire. Akea inaomatara. Bwa once ngkana arona bwa te koaua bwa e teimatoa n uotakirake te bira aio ae bwa, Tia Babaire, tera ae na riki? Tera ae na riki, Tia Babaire? E nang karaoi arona te aba are e nanonaki n te bira aio bwa are e aki maaku. E aki maaku. Ao te bwai teuana naba ae kananokaau, Tia Babaire, bwa a nang kabaeaki baia te roro ae rikirake nakon taai aika a na roko, tautaeka ake imwina, bwa a nang akea, a nang kakabuaki n iraorao ma Taiwan ke te Republic of China, Taiwan, Tia Babaire. I aan te onoono aio. Bon te koaua raoi, te Tia Babaire, bwa ti nang anga inaomata aio nakon te bira aio are ti bon ataia bwa e nanonaki iai Tiaina, te Tia Babaire. E nang tuangira Tiaina bwa tera ae ti nang karaoia? Ti a tia n inaomata, Tia Babaire, n 79, 1979 ni karokoa ngkai. Ao e nang anaaki inaomatana n aio, Tia Babaire, bwa ti nang aki kona n taekinna bwa tera ae ti na karaoia n ara foreign policy. Antai raoraora? Ao e kataaki tanaaki nanon te botannaomata, Tia Babaire. Te tai are imwina are manga te tia tei ae karineaki mai Abaiang, I rangi n nanokawaki te bwai ae kataia n taekinna. E bukina ara rita bwa e anai nanoia Katorika. Ao ngaia e aera, Tia Babaire? Ngaia e aera? E aki anai nanoia Katorika. Katorika te aba, Abaiang te aba ni Katorika. Ao e aki moan tai n anai nanoia n tuangiia bwa are e taekinna ikai aia koaua. Ngai I kakewea anne, Tia Babaire. Ao N na kangai nakon te tia tei ao te Beretitenti, shame on you. Shame on you. Ao kam aki taekina te koaua nakoia ara botannaomata ni kangai rinea nanomi ma aio te bwai ae na riki. Ao kam a taekina nakoia bwa ngaia bon akea te problem ae e na reke n te aekaki ni bira aio. Te problem ae e na reke, te tia babaire, bon aoa, te tia babaire. Ae e karaoi naba arona Tiaina ngkai. E karaoi ana kako. Ae iai kanoaia. Ao tera ae kanoaia? Ti aki ataia bwa a kunea kaain te KPA, te tia babaire. E benta ni kakaeaki raoi bwa tera riki ae e a tia ni karokoa Tiaina i abara ikai, te tia babaire. Ao ngaia anne, te tia babaire, ae ti taungaira bwa ngkana e a mwaneka nako riki aio, ao ai bon akea te bwai ae ti na karaoia nakon taai aika a na roko bwa a babaire, te tia babaire. A babaire. Are tao a bon kaman babaire, te tia babaire. Ao tao e a kaman promise land nakoia naakai bwa ngai tai buokira. Buokira bwa okimi ae iroura. Okimi ae iroura. Bwa ngkana kam aki buokira ao kam aki kona n oki nakon te tautaeka ae na roko. Eng, ngaia anne. Bwa kam waninga are tiaki ngkami ae kam na kaokingkami. Bwa Kiribati ae bwanin ae na kaokingkami. Kiribati ae bwanin ae na kaokingkami. Ngkana e taraia Kiribati bwa kam na tobwa raoi Kiribati nakon taai aika a na roko. Ngaia ae ti nanokawaki n ana boutoka te tautaeka, tia babaire. Ao ti a nanonga riki ara Beretitenti bwa e a bon aki bo aongina ma e taekina. E taekina Mururoa. Ningai Mururoa? Ko a tia n ira bwa e tuai ngkanne taian te Beretitenti bwa n taai aika a nako e a tia n nako te French nuclear test. Our projects kaain te Betebeke, tia babaire. E te aonnaba riki te region. Te America, te nuclear bomb are e karaoaki n 1940 tabun, tia babaire, i Marshall. Akanne taai aika a nako, tia babaire. Bwa totokoan te bwai ae na kona n reke nakon abara ae uarereke ae te Betebeke. Ma a tia n nako akanne, tia babaire. Ao e taekinna naba ngkai, ngaia e bon nako naba ngkai te nuclear testing. Ko mena ia? Ngaia am rongorongo. Ana rongorongo Tiaina ngaia e test n ara region. Ao ko aki kanakoa am projects. Bwa tera ae ko karaoia? E na bon, tera ae e a boni ngarengare iai te Minita man te aono n Raina? Ko ata te bwai ae e na taekinaki ngkoe. Ao ngke n te tai ko aki ata te bwai ae ko taekinaki. E a kainauim. Te Beretitenti, bwa anne te bwai ae ko karaoia nakon abara ae Kiribati ke ko kataia ni kairiia nakon am koaua. Ko kataia n nainanoi ngai tai raraoma. Tai raraoma. Are aomata aika a kona ni burebureaki n taai aikai, tia babaire. A aki kona, aika a kona ni burebureaki. Ao akea ara kanganga. N te tai ae nako, tia babaire, ngke e kitana ikai Tiaina bwa e un ngke e karokoaki Taiwan. Ma e aki kanakoaki, tia babaire. E bon nako. Ao tera ae kakoaua anne, tia babaire? E tiku ana aobiti are bwai riki ni karokoa ae e oki. Ni karokoa ae e oki. Ao kam a manga reitaki ma ngaia. Ao kai tera buren anne? Ke? Ma e kaotaki bwa te tai arei e bon rangi n itiaki te bwai are e karaoaki. Ao ngkai e nang kabaibaira Tiaina. E nang kangai ngkana kam reitaki ma Taiwan ao bon tai kantaningaai bwa N na tiku iroumi, N na kitaningkami. E kabaibaira, tia babaire. E kabaibaira. Ao are tao a kaman bae ara bua, tia babaire, iroun tai. A kaman bae ara bua, tia babaire. Ngaia are e a rangi n itikaokao nako te bwai aei, tia babaire. Kam boni ngare. Ane e taetae n Tiaina te, tera te mwane n Tiaina n ami bua, tia babaire. Tia babaire, ti taetae ma nanora aika a roko nanora ibukin ara botannaomata. Bwa e aki karaurau te tautaeka, tia babaire. A kataia ni keweia ara botannaomata. Ao a kaunia Katorika. A kaunia Katorika bwa ngkoa Katorika a nanoba te Katorika. A aki nanoba Katorika. Ngaia naba te Katorika temanna, tia babaire. Ao I taku bwa e rangi ni bure, ti na kabongana ara aro. Bwa ti na boni katikuia bwa a na bon rinea aia tabo ke aia koaua are a taku bwa a na iria. Ma tiaki ngaira ae ti na kainnanoia kaain ara aro aika kakawaki. Tao bukina ngke ngkoa e bubura te Katorika ma ngkoe te tia tei mai Abaiang ko na kainnanoia. Tai kakaraoa te mwaane anne. Te mwaane ni babakan ikawai. Te mwaane ni babakan ataei, tia babaire. Ao ti aki riai n rang Te tia tei, te tia tei, te tia tei, I butiko te teutana bwa iai te point of order. Aia, te Beretitenti. Te point of order, akea ara taeka ae a nanobaba Katorika. Ao I nang kaunna anne. I na butiia te tia tei bwa e na buta ana taeka anne. Bwa akea man, akea ae e a tia n taetae man ara itera ae a nanobaba Katorika. Akea anne. Ma ko a bon tabeka anne te point of order bwa e kamatauninga bwa e a bukinira bwa ara taeka anne. E a rang anne Parliament aio, tiaki ara taeka. Anne te point of order. Ao e boutokaia te Leader n te kaitara. E kanga ni boutoka taekan taeka arei ae kairua bwa ko a kamatauningaia kaain Kiribati? Anne te point of order. Ke katabeki riki ana taeka ae a aki kamatauninga nakon Kiribati. Ao taeka aika ti taekini, ma ti aki taekini akanne. Anne te point of order bwa e kamatauninga ana taeka are e a tia n tabeki. Ko rabwa. Aia, ko rabwa te Beretitenti. Ti a kabanea moa ana rarei, ti a kabanea moa ana maroro te tia tei. Ao ko na kanakoa am point of order te tia tei ae karineaki mai Abaiang. Te tia tei mai Tabiteuea Meang. E maiu ke? I taningaiko Speaker, I a kona ni waaki ke? Aia, ko rabwa. Ngaia. Ai ko taotao nanoia te tia babaire, e aki rangi n ongora raoi te Beretitenti n te bwai ae ti taekinna. Ae ti taekinna bwa iai tabeman raoraon tia tei aika Katorika ae a na kauniia Katorika nakoira ngaira. Ao I kangai tia babaire, a aki baba Katorika ke Kristian bwa ane a bon ongora ao a na kakaea aia koaua tia babaire. Ma tiaki ngaira ae ti na kaiririia. Bukina bwa tao Katorika ngaira ke tao antai ngaira. Katikuia n aroia, ma ti na taekin, ti na buoka ikai n ara koaua ngaira taan tei. Ao anne ae ti karaoia tia babaire. Ao ti nanokawaki ngkana arona bwa e na kairaki te, tera, ara maroro aio, ti na kabuakakaki ngaira ake ti taetae n te tera aio. Te tia babaire. Tia babaire, e uarereke abara ae Kiribati. E uarereke abara ae Kiribati. Ao ti na aki rangi n choosy ke n rineia raora ni kanga n te aekaki aio. Kanga arei bwa arei, bwa e taku Tiaina ke e taku antai, tao Rutia ke tao antai. Ti na bon rineia raora ake a na buoka aron rikiraken ara botannaomata. Taiwan, te aba teuana ae rangi ni kakamaiu, te aba ni Kristian, te tia akawa, taan akawa. A mwakuria ara botannaomata aika mwaiti. Ngaia are iai irekerekera ma ngaia ae raoiroi. Tiaina tao ngaia naba anne, ao ngaia bon iai, e naba rekereke ma Tiaina n te tai aio. Ma ngkai e roko te tai ni kakaeaki bwa antai raora, ao ngaia kam a rinea te kawai are aia kawai te buraaki iako, ke? Kam nang rinea te, kam nang bita te tua. Ibukin tera? Ibukin tera bwa kam rinea te kawai aio, ao ibukin tera? Ai kabwara au taeka are ngai buraaki iako. Bwa are bukina bwa e rangi ni mwaiti kurikuri ami aomata. Ao kam aki tabe ma Kiribati. Kam oti tabe ma ngkami. Kam tabe ma nanomi. Ao ngaia e eti aia taeka ara unimwaane temanna ae kangai, bwa te tautaeka aio e aki tabe ma ngaira. E bon ti tabe ma nanona. Ao e tabe ma are e angaraoi nakoia. Ao raona akana, raona akanne, ai aekakin naba aia koaua anne. A bon ti tatabe naba ma ngaia. Ngaia are e na aki taraaki ara itera aio tia babaire bwa ao ngkoa ti teirake n totokoa te itera aio. Ao ngaia are bon aki bati naba ae nako. Bwa ngai abau i Tabiteuea Meang ngke I buti ao I tuangia iai te bira ae e na kaoti ae te aekaki aei, ae ibukin te katinanikuakiia te koraki akanne iai aia diplomatic, aia kinaaki n te UN, ao rangi n ioio tuai. Tiaki, ti na aki kairaki iroun temanna. Ngkana ti taku ngaira bwa e bon raoiroi moa Tiaina ngkai, ao e raoiroi, ma ngkana e manga roko te tai teuana are ti taku ngaira bwa ti na manga nora riki tao antai, ae na aki kabaeaki baira n te bira aio. Bwa ngkai e oti aio, e aera ti aki kangai ao tao ti a karekea naba raon teuaei, tao New Zealand, ke tao Australia, ke tao antai. E aera? Bwa e a tia ni kabwarabwara te rita ae ngae ngke e aki mena, akea ana mena n te UN, te Taiwan, e kinaaki bwa te aba ae inaomata tia babaire. Independent state. Ae bon control ana foreign policy. Ibukin ongorami, ao Amerika iai ana tua teuana ae te Taiwan Act. Are karaoaki tao n te 70 tabun are te act anne e kangai bwa ngkana e koaki Taiwan iroun Tiaina, ao ti na tei ibukin Taiwan. Tera nanon anne? E na bo te iangatoa tia babaire, te kaiangatoa, te buaka. Ao ti na mena ia ngkana a kabukibukira ngaia erebwan tia aika rangi n takabubura? Ti na mena tua tia babaire. Ngaia are ti na mena n te tabo ae akea iai ara rekerekera ma te kauntaeka ke te itabarara i marenan Tiaina ma Taiwan. Katikuia i bon irou. Katikuia i bon irou bwa a na bon resolve n te tai teuana bwa e ngae China e taku tiaki, e aki inaomata Taiwan bwa te province of China. Anne ana koaua China. Tiaki ana koaua ngaira. Tiaki ana koaua ngaira. Ao Taiwan has existed for many years as of now. N akea te kanganga irouna ngkai e aki kinaaki bwa e kinaaki te, ma are China are e boni bubura anganibaina. Anne e na kakaea te anga are e na bon anaa iai Taiwan. Ao ngkana e anaa Taiwan, tera ae na riki? E na bo te kai angato. E kanga ongorara bwa e karebweaki te tera, te ana missile te China. Tao mai tarikin Papua New Guinea n te tabo akanne. Ao e riaora n rikai te tia babaire. E koaua aimi buakan te tairiki teuana anne. Ao e nako ni bwaka, kanga n te ririki n nako te Millennium Island ke EH. Ai aki ora, ao ngkana tao e bon roko te tera, te kai angato, tia babaire. Tera ae na riki? Ti na mena ia? Ai ti riai n choose properly, tia babaire. Ngkai akea te kanganga. China raora. Ao e tiku China ni karokoa are e a manga bitaki te foreign policy. Ngkana e a bita te tautaeka, ngkana e aki, ao e na bon tiku naba China. Ma ngkai ai aron ae ti a kauekia ngkai te kanganga aio ni kakamaakuia ara botannaomata n tuangia ni kangai, kam na ira n tangaira ngkami te botannaomata. Ti a katikua nakoimi te botannaomata. Ao N na teimatoa ni kangai nakon te tautaeka, shame on you te tautaeka. Shame on you te Beretitenti. Ao shame on you ngkoe teuare uota rake te bira aei. E totokoa te bira, tia babaire. Iai am point of order te tia tei mai Abaiang, Honourable Betero Atanibora. Ko rabwa te Speaker, e uarereke au point of order ma I bon tii kan iraorama te tia tei bwa are I aki kauniia Katorika naba nakoia. Ma I kaota raoi te bwai are taekinna bwa akea irekereken te bira aei ngke I maroroakinna, I maroroakinaki, akea irekereken te bira aio ma te Vatican. Ngaia are I rang kabwarabure iai bwa te bira aio te reitaki ma te UN. Ma ngkai e bon touch te rita n te kaitara, ti riai naba ngaira ni katerea ara stand iai. Ae iai kinakin naba te Katorika iroun China. Ai bureira ana karaki te tia tei ae manga shame on you, ke? Ao tao shame on us. Ai? Ao tao ti a bane riki ni borau iai. Ma a bubura kanaia te bin ao a rangi n taetae ni kan aki kanga nakoira ao kanga ti kawa iai ma are e rabwa. Kanga I buti ma are buti ana karaki ae kanga e aki rang raoiroi nakora. Ai ara bua iroun Taiwan, tera riki ke? Ao ngkana I kaota ngkana ko bua. Ao taian kan kan te. Are ana bwai n win ngkoa nakon te tairiki. Aia, aia te tia tei. Te Minita n te rongorongo, itoman ao mwane, Honourable Alexander Teabo. Ko rabwa Speaker, ao I kan anga au maroro iaon te bira aio, tia babaire, te bira are ti ataia bwa aio ae e boni kakaraoakina, tia babaire. Ti a tia n noria ae bon te bwai ae kakaraoaki, tia babaire. Te bwai ae I mimi iai bwa ti na maroro iaon te bira aio. Ao ai taekan Taiwan ao China, ao e a bon rang tano. Ao tao a nang bon oti naake kanga a rereke kaboaiaia iroun Taiwan. Ke? Ao are a bukinira bwa a manga rereke kaboaiaia iroun China. Ma N na bon, N na tii kangai moa. Te tua Maungatabu aei, antai ae bwaibwai iai? Ngaira. Ao ti nako mai bwa ti na oneia, ti na karina ara onoono nakoia, tia babaire. Iai ae kona n uaira ae ti a tia n rinaki nakon te auti aei? Iai. Bwa mwaakara ae ti anganaki. E na nanoaki ikai naba, tia babaire, aei. Aio ti te kawai, tia babaire. Ke? Ngaia are I taku bwa e aki bure ae ti karaoi. Iai angan ara tua Maungatabu aei, e rangi bura i eta. Ao ngaia are e boni bura naba aron oneakina, tia babaire, ke karinakin ke aron karaoan te tua aio, tia babaire. E riai n two-third. Ao ngaia ti kona n te auti bwa ti na boni, ti na iangoia bwa ti na, anne two-third, tia babaire. Ae tangiraki. Ke? Ngaia are I rang mimi bwa ti a ma ngkai ti a kaunaki, a kaunaki kaain Kiribati. Bwa ti nang kaeti arora ngkai bwa tao naakai kaain ana kaeng Taiwan ao ngaira kaain ana kaeng China. Ke, inanon te bira aei. Inanon te bira aei I bon tii tuangiina bwa ngkana ti na karekea raoraora ao ti na bon riai ni karekei raoraora ae ngaia ti na noria bwa aomata aika a boni kinaaki n te UN, tia babaire. Akea buren anne. Anne inaomatara. Ngaira kaain Kiribati. Ti na aki kangai bwa antai ae e na kairiia nakon aei, tia babaire. Boni ngaira ae ti na baireia. Ngkana e baireia te Maungatabu aei, tia babaire, ma Kiribati. Anne te babaire. Bwa we are, ngaira te sovereign nation naba, Tia Babaire. Ti inaomata. Ao ti na kakairaki ngaia aio, ngaira ti inaomata. Anne te republic ngaira. E bon nang teretere inaomata anne, Tia Babaire. Ngaia are I taku bwa ngkana ko tara anne raoi te bwai ae te kantaninga aei, Tia Babaire, ao I taku bwa iai raoiroi iroura ngaira kaain Kiribati. Ngkana ti tanrikaki, Tia Babaire, ti moan iraorao ma Tiaina, ti moan karokoa Tiaina ikai. Ao e a kanawe n roko Taiwan. Iai te bwai ae ti kantaningaia inanon Taiwan bwa e na karaoia nakoira ngke ti karokoa bwa e na, ke, bwa ti aonga n tokaraoi iaon ara kaintekateka. E kanga rokon Taiwan ikai? E kanga rokona ikai? E kanga rokon Taiwan ikai? Antai ae iai ana aobiti are kanga te tabo are kanga te FEMA Lodge are kanga te rikina are? Antai ae iai ana aobiti iai? Boutokaan te koaua. Ao Taiwan i rarikina. Ao ngkana ti nako n noria te rebo, ke te rebo nako, aia kanakoaki nako naba nakoia kaain boutokaan te koaua, taian are. Kam a kataia, iai mwin baika ni kabane. Te rebo are karaoaki nakoimi. A riki naba ami mwane ikai. Ao kam a kataia ae kam karokoa Taiwan ikai. E aki riti te aba are te Maiku. Kam anganna ni free. Ao kam a kaia sublease kaain Tarawa, kaain ni kabane ake a sublease aon Tarawa. Ma Taiwan e inaomata iroumi. Akea ana sublease, tia babaire, akea kakabwaka. E free. Tia babaire, I tia ni rinta n te lati. I karokoa au reta nakoia aika tarau n te lease, n te sublease. Ao a kawa kaain Betio ma kaain ake a bane ni kanakoaki ma aia sublease. Ma Taiwan e aki kabwaka lease. Ao kam kataia bwa e aera? A anganaki te inaomata. Ti a kataia bwa bon aei e ataia Taiwan ke bon buaka bon aei te lease ae kakaraoaki te tia. Kam kona n tuanga 2010 iai ribooti te Seneta. 1 te mirion manga Taiwan nakon 2010, nakon te finance. 1 te mirion ibukin Cassidy. Ao ara kanga ribooti te Seneta. E a kan 1 te mirion. E a trace te Seneta bwa e aki mena inanon te bank. E na akea te check anne. E na akea. 1 te mirion, 2010. Te rinerine te ririki are imwina. E nga te check anne? Warewaren ara ribooti, ngaia Maroka, akea ana ribooti te PAC ikai. Bwa e nang rawata kabonganaaki ni buaka te mwane. Akea ana ribooti te PAC ae roko ikai. Kam rang taetae ni kakaka nakoira. Bon rangi n aota. Ngkana ti kinautingkami, e tiraua. E rangi n tiraua. Kam karokoa Taiwan. Kam iraorao ma kam kina Taiwan, ma kam karokoa ana kambana Tiaina, te KFL. E aera? E aera ko kina Tiaina n te itera aei? Ao te tautaeka ko kina arei? Ao anne, kam karokoa Tiaina ikai, e tei te aomata ibukia Tiaina ake a karikaki ni Kiribati. Ai, a kaain taake, ngkami. Boni ngkami ae kam karika naakai ni Kiribati. Ea. Anne te bwai ae ti riai n tanrikaki, tia babaire. Bwa ngkai e kautaki iai, tia babaire. Bwa ti nang kauntaeka Taiwan ma Tiaina ikai, tia babaire. Ma te bira aei e bon tii tuangira kawaira n rinea raoraora. N rinea raoraora. Ao e rang mwaiti te bwai ae kona ni kawenea ikai nakoia naakai bwa a nang bon baka n nori. E rang rawata te aeka naakai. Te overdraft, tera ni kabane. A kabooa te RBC. E nga te land valuation iaon aei? E nga? Te Minita, I a butiiko, Aio bwa are naakai a koteira. A koteira. Kanoan are bira bwa are a karokoa te topic ae ti na taetae iaona. Bwa bon tiaki te bira ibukin Taiwan ma Tiaina, ma a tabe n tuangira ngkai, n tuangira aomata bwa ai ibukin Taiwan ao Tiaina. Ae ngaia ti katoka te bira ibukia kaain Tiaina. Ao ngaia a katea, e buakaka Tiaina ma raoiroin Taiwan. Ao anne Taiwan iroumi. Ao anne norana irou, tia babaire. Ngaia are akea buren ae karaoaki, tia babaire, n tai aei. Te Cook Islands, tiaki kaain te member n te UN, ma e citizen i New Zealand, tia babaire. New Zealand arei, e mena i aan New Zealand, tia babaire. Ao e self government, ke, aio, aikai bon raora ngaia, ao anne, ke, Ngkana ko nako n te UN, ao bon iai aika e kinaia, e recognize te UN, te OLC, Palestine, aika taian observer, naakai a rin n ana system te UN. Ma bon Taiwan ae n aron ae naakai a kateitei, a kanga ngkanne ti na noria bwa e riki bon taki. Bwa are ngke e moan biri nako, a moan raure nako, akea kakeia ae kaain Taiwan, bon kaain China ae kaain Formosa. Formosa Island, ke? Are bon atmakoron China. A bon taetae n te uaia, taetae, a bon, ke? Bon ti te, a bon iai korakia ao ieta. Ao bon weeki nako bwaai ni kabane, ngkana ko bon wareka te history. Ao ngkoa are a weeki nako bwaai, ao are nako n te League of Nations, are nako naakai, are nako n te, ke? Ao are nako ikanne karokoa te, ao a kanakoaki bwa are e a bon taetae bwa bon antai raoi China. Ke? Ao arana bwa te Republic of China. Ke? Ao aikei China, ae te People's Republic of China. Ana tautaeka te border n te aomata anne. Te PRC. Ke? Ao anne ae ngaia e karaoa naba baere te UN. E karaoa naba baere n are, e karaoa naba baere bwa e kina China bwa are bon anne raoi China. Naakai taani biri nako. Ao antai ae kataia ibukiia? Amerika. Ao koaua ae ti rangi n taetae ni kabuakai tao iai baika riki n aron ae taekinaki, a karokoia kakoia, I a tia ni kabwarabwara n tain te titiraki are, ke? Ao anne tiaki te bwai ae boou naba, e a tia naba n ririki anne, e a tia naba n ririki anne, ke? E aki naba boou anne. Ngaia are I taku bwa e rangi ni kairua are ngke ti bon taetae iaon te bira ae rangi n tamaroa ae ti ibukin karekean raoraora, ao ti nang kataia ikai aron taabo aika uoua aikai. Ma ngai n au koaua, boni ngaira kaain Kiribati mai moana, bon raora China. Ao ti a kanakoa imwina, ti a karokoa are teuana arei, ao bwa e aera ngkanne ti a karokoa ngke bon iai raora. Ao tao eti, tao ibukina. Ke? Ao ngaira ngkai, ngkai ti kaokia, tiaki n ara, ti switch, ti manga kaokia nakon reitena. E aki boou, e aki boou, tiaki raora ae boou. Bon raora are ngkoa, ma ti manga kaokira, ti kaiokira ma ngaia. Ti resume ma ngaia, te resumption ma tia babaire. Anne tiaki te bwai ae kanga tao ti karaoia ae boou. Ma naakai ngke a karaoa are a karaoia arei, e boni boou. Ao ngaira ti kaokia nakon arona arei bwa bon anne nnera mai moana are ti moa riki naan. Ngaia are ti nang boutoka te bira aio, ao ti nang nanokawaki ngkai ti a roko n te aekaki to this extent, tia babaire. Aron bukin taian maroro naba aika aki rangi n raraoi, tia babaire. Aika, ngaia are ngai temanna ae I bon wareware, I wawareka te audit. Ao ngai temanna are I bon rimwi bwa why te PAC report e aki totoka ikai. Ke, n aia tai naakai. Ke, ao ngkana ti tabeka ara kaoti ngkanne, e reke ma te mwane n te tai arei, ti a katokaki naba iroun te Speaker. Anne, tiaki ngkami, tabean te PAC, e a kaokaki naba ara kaoti are ti koreia bwa ti na raise, e kangai e reke ma te mwane, ti na kaea taekan te mwane iroun te Speaker. Ke, are bon e rangi protect naakai. Ngai ti kangai, ti kabirinakoaki man ara rua ti memena iai. Raora ngke te Speaker. Ngke ara rua ti memena iai, ti kakaraoia, ti kabirinakoaki mai ikanne. Ngaia are I taku bwa ngkana ti nakoaki karaki aikai, ao bon ngaira ti maraki. Ti boni maraki. Ngaia ae bon taetae, e maraki. E maraki te tai anne. E bon tibwareireiaki, iaon te tibwareireiaki irouia naakai. Ao e bon taetae Taiwan nakoiu, boni kaota bukina. Bwa are kanga naba bon taetae, a bon aki tangira te koraki aikai. A bon aki kan tuangaki bwa a na bane n aki nakoia naakai, bwa anne naba bon taetae. Ao anne bukina ae riribaaki iroun Taiwan bon taetae. E rang, ngkana I tanrikaki, ao I bon tang nanou. Ao e bon taetae i matau Taiwan. Ngke e moan rin te auti n tei, tia babaire. E rabwa. Ara tia maroro are imwina bon te tia tei temanna ae karineaki mai Mwea, Honourable Ruta Tabu Nemta. Ko rabwa te Speaker, ao ngkai au moan tai ni maroro i aan mwaneaba ma moan te mimitong aio, I a tabeka te bwanaa ni kamauri n raonaki ma raou n tia tei. Nakoim te Speaker, te Beretitenti ae rine, te Kauoman n te tabo are mena iai, te Leader n te Kaitara, ma Minita, taan tei ni kabane, ao ai bon ngaira ni kabane aike ti a bane n tekateka inanon te mwaneaba aio, bwanaau ni kamauri ma raou n tia tei, ao ai kaain ara abamwakoro ae Maiana. Ao riki nakoia kaain te maungatabu are a teimatoa ni mena i aon Tarawa n te tai aio, ao ai bwanaara naba ni kamauriia kaain ara parish aike a tibwa roko naba ngke e bong. Kam na bane ni mauri. Te Speaker, I kan kauka au maroro n raana arei ni kanga ni kauki ara iango. Iraua mwaitin te aba, ke tao how many countries are there in the world? Iraua te mwaitin naba, iraua mwaitin te aba n te aonnaba aio? Te kauoua n titiraki. Iraua mwaitin te aba n te UN? I a kona ni kaeka anne ibukimi, kam bane n ataia. Ao taan ongora iaon abara ae Kiribati aio, a na riai naba n ataia. Ngaia are N na ukeuke nako. Iraua aban te aonnaba, te aba n te aonnaba aio, ao iraua aban te UN? Te bwanaa ni kakaitau nakon te tia tei ae karineaki mai Tarawa Teinainano are e na bira n onoono te bira aio. E nora aba ao e taratara ibukin kabwaian Kiribati nakon taai aika a na roko, rikiraken Kiribati nakon taai aika a na roko, n aron ana bira n onoono ae tabekia n te tai aio. Tia Babaire, a bati maroro ma aron kataratara ake a tia n tabekaki i aan mwaneabara aio. Ma ngai ngkanne ae ana tia tei Maiana ae mangori ae te aine, I kan taratara man ana kai ni kataratara te aine, ma ana kai ni kataratara te tina. N aron are kanga iai te anene iai, iai kunara iai ae kanga ti a bane n ataia. Ngai te aine, bon au bwai te mwenga ma kainnanako, bon au bwai te tangira. Ao ngkanne ngai ae te aine, tera ae N na karaoia? Tera bonganan te bira aio nakoiu? Ngai ae te aine ma kaain mwengau. Tera kabwaiau ma kaain mwengau ae tabekaki n te bira aio? Ngai ae te aine, I tara aron te tangira i nanon mwengau, te rau, te mwengaraoi, te rikirake ao te kabwaia. Ngkana arona bwa iai kaetieti ma kainibaire ma babaire aika a na kaungai bwaai aikai, ao tabeu ngai ae te aine N na ririmwin bwaai aikanne, bwaai aikanne, N na ririmwin baikanne. Ibukin tera te tia babaire? Bwa e aonga n raka te rau, e na raka te mweraoi, e na raka te rikirake, ao e na raka te kabwaia i nanon mwengau. Maroro aika a mwemwe ngkai te tia babaire ibukin te bira aio, kanga te bira ae nangi moan te bebete te bira aio. Ao ngkai ti a maroroakina taekan Taiwan ma taekan China. Ao eti, iai te kibuntaeka ae a tia n atotongaki ae kangai: Keep away from people who try to belittle your ambitions. Ti na kararoaira mairouia aomata aika a na kataia ni kataorikaka korakorara. Ti na kataia ni kitaniia ao ni kararoaia aomata aika a na kona ni kataorikaka korakorara. E aki akai temanna te tia tei man te itera arei, ao tiaki ngaia anne. Tiaki ngaia anne te reke. Ngkana ti a taraia bwa natira bwa tao a iriri ma ataei aika a kinimanging, tao koaua bwa natira a na aki naba ngkanne kinimanging. Ngkana a iriri ma ataei aika a bwakuaku n te reirei, a nako iriria ataei akanne bwa e aonga n ekekerake am bwi. Ti na rineia raoraora aika a na kona ni kabwaia iai natira, aika a na kona ni kabwaia iai mwengara, aika ti na kona ni kabwaia iai. Ao e ngarangare te tia tei arei bwa e rangi n agree ma ngai 100 te betienti. Te tia babaire, I ataia bwa te bira n onoono aio e na raka iai kabwaian abau ae Kiribati, e na raka kabwaian abau ae Maiana. Ao I kakaitau n aron ara reitaki ma aba aika a tia ni buobuokira. Ao eti, e atongaki China. Ngai temanna ae akea te mwane I a tia n anganaki. Ngai temanna ae I a kairoroaki. Ao ngai naba temanna ae I a kona ni karaoa te bwai ae tiaki ana babaire abau. I aki tekateka ikai bwa ngai Nei Ruta, I aki tekateka ikai bwa ngai tao natin te kaure. I tekateka ikai bwa ana tia tei abau ae Maiana. Ao tera ae N na karaoia? N na beku nakon are kainnanoia abau. Are e mena iai te kabwaia, e mena iai Maiana. Are e mena iai te mwengaraoi, e mena iai Maiana. Ao e aera ngkanne ngkai ti na aki boutoka te bira ae moan te kakawaki aio? Man bwanaau aikai te Speaker, e aonga ni kanga e short and sweet n ana taetae ni Maiana au maroro. Ao I a boutoka te bira, ao I a katoka, I a kabwara au bure ngkana arona bwa iai boratan bwanaau. Ma I a katoka aia ora ni kabane ana bau abara ae Kiribati are te mauri, te raoi ao te tabomoa. Ko rabwa te Speaker. Ko rabwa te tia tei, ko rangi ni bwanaa raoi ngkoe. A tia maroro are imwina te tia tei temanna ae karineaki mai Tarawa Teinainano, Honourable Terieta mwanekeaki. Bati n rabwa te Speaker. Ao e rabwa kanga te tia tei ae karineaki ae e a manga reke tain maroroakinan aio, ae koaua e maroroakin ae nako. Akea ara bwatau ngke e maroroakinaki bwa are I mena n iria, I nang kan teirake naba n rarei. I kaota bwanaau iaon te rarei. Kanga te onoono nakon ara tua ma maungatabu. E ngae ngke e uarereke kanoana, ngkai e oneaki te tua ma maungatabu. I taku bwa anne te kabanea ni kakawaki bwa are ara tua ae bon moanibaan te bura i eta. I taku bwa ti riai n rarei ni karaoa n tirobaia ao n anga ara koaua iai bwa are e bon kuri ni kanganga oneakin te tua ma maungatabu. A bon tii rekena ngkana e kona ni mwaiti te rarei aika a boutokaia. Ai are I taku bwa e kakawaki bwa are tao bwa e bati ngkai. Ao tao ngkana ma e kona n ataaki kanoan kaain te auti tei nakon taai aika a na roko. E na manga tera aron reken angan manga bitakin te tua are bon te tua ma maungatabu. Ngaia are e aki, n aron are e bon tia n kanga n kataia n oneakin ara rita, ao e bon aki reke n ataei te tia tei are tabeka te rarei, ao te onoono aio ni manga kabwara kauariki oin ao boton ana onoono. I taku bwa ti a tia ni wareka te rarei, a na kabwarabwara iaon ana bira, ao a bon ti uoua ae e rangi ni boboto iai ana rarei, kanoan noran riain are ti nang onea te tua ma maungatabu ae e kanganga oneakina bwa ko ti onoia ngkana e a bon rangi ni kakawaki ibukin abam. Ao te tua n oneaki aio, kanga te tua ibukin ana waaki te tautaeka te tai teuana ma teuana bwa e na kanga ni karaoa aron ana reitaki ma aban tinaniku. Ao ko te bwai I nangi ongora naba nakon ana kaeka te tautaeka are e a uotia rake te Beretitenti. Ao kanga I aki kona n tauabina ma bon au sum up n aron ana rarei, ana boutoka te tautaeka bwa ngkoa aio te kawai nakon te rarei, kanga tao katokan ara kanganga ae ti mena i nanona, ao karaoan riki te kabwaia nakon abara ae Kiribati. Te moan bwai are kanga e bon tiku i nanou I kangai, kabwaiara ngaira aba ake ti uarereke, kanga e aki rang boboto n aron ara reitaki ma te aonnaba. Ao e eti, e kakawaki te reitaki ma te aonnaba bwa e na kona n anga buokara n aron are e kona n anga n aron ana kainibaire bwa e na kanga ni buokiia aba aika uarereke. Ma ti na aki nang boboto bwa ngkoa anne ngkana ti katamaroa aron te tua, ti bita te tua ma maungatabu, ti na kanga n, ao ti na katamaroa aron karaoan te reitaki, ao tao e nang anganira te kabwaia ae e rangi ni bubura ke tao te significant rarei, kanga benefit are ti taku bwa ti nang bukabukara ara tai n uneakina te tai aio. Bwa te moan titiraki e tao riki bon nakon te, are e a uota te onoono aio. Ngkai e a kua, ao e a nora riaina n te tai aio bwa e a uotia nakoira bwa e na bita ara tua ma maungatabu iaon te rarei, reitakin Kiribati ma aba i anena. Tera raoi te kangai, tao bon aio bon te simple questions. Tao ngaira ti titiraki taan tei ake ti a mena i nanon te auti aio. Ao tao bon ngkoa ma titiraki aomata ake kaain Kiribati are a kona n rarei n ongora n te tai aio bwa tera raoi te rarei. Kanga te bwai ae tao e a bon tia n rangi n nako buaka n tein te tua ma maungatabu are tao ti a tia n rangi n teke buaka iai kaain Kiribati. Ao ngkana ti bitia ao e a bon anganira naba te rarei ngkana e bati tao ningai ao e a anganira naba te, e a bon te raka ni kabwaia nakoira ke. Ai tao bwa kanga ni boton ana kabwarabwara te tia tabeka te onoono. Ai taku bwa a tia boni baere n titeboo ara position ngaia naba I aki nang nora riaina n te tai aio. I taku bwa kanga tiaki te bwai ae nang moanibwaiaki moa n te tai aio. Ae koaua are kangai ngkana ti nang boboto ara onoono iaon kanga te kainakin te UN bwa anne e na rangi ni boboto iai aron ara reitaki. I taku tao te bwai ae boni kakawaki are bon uoua bwai aikai, ae te UN membership ao te diplomatic relations bon bwaai aika a bon rokoro, ke? Taan rabakau iaon te foreign relations ngkana a wareka aron aia rarei, aia koroboki iaona, a boni kaokoroi baikai, kanga tiaki baikai a na tao are te foreign, te diplomatic relations, e na predetermine man te rarei, man te UN membership. Ao ngkana ko tara naba bon ko study te rarei are te Vienna Convention. Ao e aki kairiroia ni kabane taian UN members bwa a na bon tii raoraoa ma raoia n UN members. Bwa e rangi ni kakawaki te rarei are te inaomata, te sovereignty. Ao I taku bwa n aron ae e a tia n tabekaki man ara itera, I taku bwa ti bon riai ni kanga ni kaukia nako nakoia te roro akana imwina bwa ti na aki nang kabaea baia akana a na manga roko n te rarei. Ao tao e bon nakoraoi ae karaoan te reitaki i Babati nano, e na bon tiku bwa kanga te policy undertaking, ke? Kanga tiaki te rarei, bwa e na riki bwa kanoan ara tua are ti na kabaira iai, bwa are e eti are boni kangai, e kona ni bitaki te kanoan te waaki, a kona ni bitaki taian circumstance n te aonnaba, ke? Aika a na reke. Ao ngkana ti nang kaboto bwa ngkana te UN system ke tao te UN platform anne e na solve ara kanganga, I taku bwa tiaki. Ngkai bon te UN naba e nang bubura ke aron te kanganga i nanona. Te multilateralism, but it's a complex rarei, system. Ao a baika uarereke, ti na aki nang kabaeaki n te UN rarei. Kanga ana waaki te UN. Ma ti a bon riai ti taratara raoi bwa e tii kakawaki ara, e na boboto ara rarei, ara reitaki ma aba ake e tinaniku. Bwa kanga e na kona ni buoka riki aron te rarei, kinakira, e na kona ni buoka riki aron tao ara kanganga ake e tangira te rarei, tao te global action, bwa I taku bwa anne te rarei, kanga I taku bwa I aki nora anne raoi n au rarei, au tutuku. Ao e eti angana kangai bwa ane e taekinaki China ma te Taiwan, bwa are tera ana implication te rarei, tera ana implication te tua aio. Ao ti tara ana history Kiribati, 1979 ni karokoa te tai aio. Ao bon ti uoua aba ae e bibitaki aron te rarei, te reitaki ma ngaia. Ao anne te fact ao te reality. Bon ti China ao Taiwan ae e bibitakin te tautaeka. Ngaia are e ngae ngkana e aki taekinaki ma are bon aio ana implication nakon aba aika uoua aikai. Bwa akea n ara history aika ti a tia n, bon ti aba aikai, e roko China, naake a boutoka China, a roko Taiwan, ke? Ao e eti ngkanne kanga te argument are e a kanga ngkanne raoi aron ara decision maker, ara foreign policy. E bon determine irouia ara botannaomata ke e determine man te geopolitics are e riki, ke? Ai are I taku bwa bon natina katuka teina ngkai bwa e a bon nakon te rarei, te tautaeka ana babaire. Bwa are e eti ae kangai, ngke e tuai reitaki te tao ma China. Ao te reitaki n aron are e taekinaki, ao kam karokoa te key fail bwa anne te rarei. Are anne e bon happen everywhere. Kaain Taiwan naba a nako naba n riki bwa taian tourist i China. Kaain China naba a riki bwa taian tourist i Taiwan. Te trade n te rarei, te kako, te US ao te rarei, anne e kaman riki. Ao e na bon te tao n riki unless e a bon iai te rarei, te aba ae tao e nang mwaaka ni kanga, okay. Ngkana I aki reitaki ma ngke, ao N na tuangiia au botannaomata bwa a rangi ni reitaki ma ngke. Ma are ngkai, kanga e tuai riki n aron anne. Bwa are a bon understand naba te rarei, taani kaina te tautaeka bwa are, n angiia naba te rarei, that's the reality of politics. Taani kaina naba te tautaeka e rangi ni korakora naba aia say taian businesses communities ake a kona n rarei, te tai teuana n support aia campaign naake a tautaeka, anne e riki i Amerika, e riki n taabo aika a nangi bubura ikekei. Ngaia are kanga te itera ae karaoan te reitaki ma te rarei, ma aba i anera ni buoka te constitution, I taku bwa tao e nang raoiroi ngke kangai. Ti a make sure bwa ara foreign relations e transparent ke, ao e rangi n te accountability iai, iai. Ao e na require te rarei, te tautaeka n te tai teuana bwa e na present ikai ana rarei aron reitakina ma aba akana ti a roko. Bwa e na karaoaki n scrutinize ao a ongora te botannaomata ke, bwa e raoiroi te reitaki anne ke. Aio kanga ti ma e bon rangi ni kaina kanga te mataroa riki nakoia akana ana tautaeka imwina, bwa are bon ti aio naba ae ti na karaoia ke. I taku bwa tao anne te rarei. Ao iai tao te mwanewean te taeka are Ngai bwa te tia tei ae I waakina, aki riai kaain Tiaina, noria are a bon riai ni kinaaki taan tei irouia kaain Tiaina. E kanga bon, ke ko roko n reitaki ma tera arei, te aba ae ko mena iai. Bon te kaman ko na ti kinaia temanna, ko na kinaia temanna. Ai te aekaki n reitaki ngkanne, te reitaki arei. Ao ngaira ti bon kataia man bwaai aron aia bubuti ara botannaomata. Bwa are ti aki bubuti ibukira. Ke? Ao are anne otara, anne otara n te reitaki. Ngkana e roko te aba ao e roko ibukin Kiribati. Bwa e aki ti roko ibukin taan tei tabeman, ao tiaki taan tei tabeman. Ai are I karabwa ane e a tia n taekinaki. E ngai temanna ae I bon tareboon naba imwain te auti n tei ngkai tauua te wiki n nako. Ai I bon follow up naba aia STF ara koraki. Ao a bon ongo kaain Tarawa Ieta, I bon kangai ma nakoia, I a kataia, N na kanoa ami form. E kona n reke, e kona n aki. Bwa bon ti man rokon ngke e moan resume ana mena Tiaina ma Kiribati, ao ai bon tibwa teuana ara kanga butimwaean ara STF iroun Tiaina. Ao ai bon akea naba ngkana ngkai. Ma e aki bwara nanou iai, bwa te bwai naba n rarei. Ti a nako, ai bon ana ongora kaain Tiaina akana taani mwakuri akana i Kiribati. Ao I a moa tia naba n akun bon tareboon nakoia. Ai bon ngaia, kanga e kanga raoi aron te rarei. Aron ami mena anne, e raoiroi kam a tuangiira bwa are a tio ni kaekaira. Anne iaon kawaina n tia. Teuare tabena anne iaon leave. Ao ko kangai. E raoiroi kam a tuangiira bwa a na reke ke a na aki. Bwa ti aonga ni tuangiia ara botannaomata n ngai, e a kona n reke irou. E kanga anne te rarei. Ao ti karabwa te rongorongo anne. Are bon tabera, ti karaoa tabera ibukia ara botannaomata. Tabetai ti manga bon bubutiia ake ti ngaia, kam kona ni buokiira n aron tera aei. A kawara botannaomata ao akea ara riki n rarei, I karika. Ma tao anne te rarei. Kanga noran te kabwaia. Noran te kabwaia. Are te reitaki, ti na kabwaia iai. A na bane ni kabwaia aia botannaomata taan tei. A na tiaki ngaira bwa tao e kuri ni kaokoro ara political ideology n aron te waaki. Ma ae bon te kabanea n nakoraoi irouia aron te reitaki are ko roko ni buokiia aomata. Ai tao ti anne te rarei, au maroro, I a karaua taekan n aki butimwaea moa te rarei. Te onoono i aan bukina ngkana I a tia n taekini, ngkana iai tibwangan te maroro, I a karaua taekaia President bwa te Speaker. Iai am point of order te tia tei ae ko karineaki mai Abaiang, Honourable Betero Atanibora. E rabwa te tia tei temanna ae karineaki mai Tarawa Ieta n ana maroro ae moan te maroro. Au point of order are uarereke bwa are a boni bane n tuai nako naba ara STF ni kabane. E rabwa. Ai are te tia maroro are imwina bon te Minita ibukin te Botaki ni Mwakuri ibukia Aine, Roronrikirake ao Takakaro, ni kamweraoaia aomata, Honourable Ruth Cross Kwansing. Ko rabwa Honourable Speaker, tao imwain ae N na waaki ao I a reitia bwanaan kamauri nakoimi ni kabane, moa mairoum Honourable Speaker, ara Beretitenti ae karineaki, Kauoman ni Beretitenti, Minita, ao bon taan tei ni kabane ao taan ongora. Kam na bane ni mauri. I karabwa te tia tei are bon mwaneu mai aon Tarawa Teinainano ibukin ana tabeka i aon te onoono aio. Ao koaua bwa ngai I kani maroro teutana i aon te United Nations. Eng, ao kanga tao bon teutana naba te kabwarabwara ke buokan te karababaan te matata i aon te onoono aio, ngkana arona bwa e na ibuobuoki. Ao aio kanga bon reitan naba n aron are e a tia naba n taekinna ara Beretitenti ae karineaki bwa bon teuana naba te mwaneka ae kakawaki ibukin te taratara ae abwabwaki. E kakawaki bwa ti na nora ana foreign policy Kiribati ae na boraoi naba ma te naan tua ake a kinaaki i aon te aonnaba ke ataaki bwa te international law n aron ae ti ataia bwa a tia ni karaoaki man te United Nations. Tua aikai ke international laws aikai a bon kateaki ibukin kamanoan taian sovereign interests i aon te aonnaba. E kakawaki bwa ti na ataia bwa te United Nations ke bon taben te rabwata aio tararuaakin te multilateral order i aon te aonnaba ke tarakin raoi tua ma kainibaire ake ti bane ni mano iai ngaira aaba aika kakaokoro i aon te aonnaba. E koaua tao i aan 701 i nanon te UN, te komete man te UN, tao e eti bwa kanga tao iai riki teutana te kamatebwai man au itera iaon tuu aikai ao aron rotakira ke aron buokara i nanon tuu aikai ke. Teuana te bwai ae kakawaki bwa ara diplomatic relations ae ngkai a nanoraki ma aron kinaakina ke ti a kabongana te taeka ae harmonized ke. Te taeka ae harmonized e kangai, e na katiteboaki ke e na kaboraoaki ma babaire aika a tia ni wene. Ngaia are te bira ke te onoono aio, anne te taratara ae e maneweaki i nanon te bira aio bwa ti na harmonize ke ti na kaboraoira ma tua aika a tia ni wene i nanon te international law. Ngkana ti tara ana taben te UN, a baronga raoi te framework are te babaire ae na reke iai ara security, ke tarakin te rau iaon te aonnaba, te transparency, te transparent diplomacy, ke te diplomacy ae kirati iaon te aonnaba, ao karinean naba taian international conventions. Aio nnen ara conventions ke kainibaire, agreements ni kabane ake ti a tia n commit ke ti a tia ni kamatoai nanora bwa ti na bane n iri taian kainibaire aikai. Ngkana arona bwa ti a otinako man taian kainibaire aikai, ao nanona ti a otinako man te kainibaire ae bane ni kaboraoaki iai ana waaki te aonnaba. Nanona ngkanne e bon nang kakawaki bwa e na aligned ke e na boni matoa naba ara commitments ao ara alignments nakon aio. Ngkana arona bwa tao kam kaoka ami iango nakon kanga bon mwanangara man te tautaeka ae ti na nakon kaei ara bowi n te UN. Bon bukin mwanangara aikai bwa ti nakon kamatoai nanora ao kamatoan ara babaire ke kamatoan ara waaki man abara aika kakaokoro n ira aron ana kainibaire te UN. N aron are nanon ana maroro te Beretitenti ae kanakoa are aio raoi te taratara iaon tera raoi aron rotakira i Kiribati ma waaki ake a karaoaki iaon te aonnaba. E koaua bwa n taai aika nako ao e koaua bwa tao ti taku bwa ti raroa nako man taian waaki ake a reke iaon te aonnaba tao ti na aki rotaki iai. Ma e koaua bwa e a boni bitaki anne n te tai aio ao ti ataia bwa ti bane n rotaki bwaai ake a reke i Europe, i Africa, America, ke tao ia, ngkana iai te buaka ke ngkana e bon rau ao ti bon rotaki. Ngkana e bo te buaka n te tabo teuana, ti rotaki naba bwa e manga birirake boon te bwaa, ao ikanne a manga rotaki naba boon kako, boon te mwamwananga, aikai bwaai ae ti bane n rotaki iai n te aonnaba. Are ngaia e boni kakawaki bwa ti na tarai arora ao ti na tarai aron tuan abara ke tao bon ara policies ni kabane bwa a na bon teimatoa naba n align ma te UN, bwa ti na ataia bwa e kakawaki bwa ti na aki mwaing ke ti na aki kamwaingaki i nanon taian shifting geopolitical tensions aika reke n te aonnaba, bwa ti na bon teimatoa ni bon tiku iaon ara agenda are ti a tia ni kawenea i nanon ara babaire ae ti align ma te UN. Te bwai ae kakawaki bwa ti na uringa bwa te bitaki bon te bwai naba ae raoiroi. I nang kamoa mwaneu raou n tia tei mai Tarawa Teinainano, e koaua bwa ngke e bon moan otinako te onoono aio ao I boni mimi iai. Tera raoi nanon te onoono aio? Tera raoi aron rotakira ao e aera ngkai e nang riai ni bitaki te tua? Ao e koaua bwa I bon karaua naba ni kamatebwai iaon aei bwa bon tera raoi, ao e koaua bwa e boou, e boou te onoono aei, ao I taku bwa bon Kiribati tao e bon te moan ae e a tia ni karaoa te onoono nakon ana constitution n align nakon te UN. Ao e koaua bwa aio tao bon te bwai ae ti na riai n butimwaea ao man kukurei iai bwa e ngae ngke tao e bon boou te iango aio, e kakawaki naba bwa e na noraki bwa aio bon te bwai ae karaoaki raoi n iangoaki ao man barongaaki bwa e kakawaki te alignment aio. Ngkana arona bwa iai te taeka ae kangai, change is good, but sometimes change has its enemies. Ke te bitaki e nang tamaroa, ma tabetai e bon kona naba n reke te kairiribai nakon te bitaki bwa tao iai ae kona ni maeka te bitaki. Ma ngkana ti karaua raoi n tara kanoan te bitaki aio ao bon tiaki te bitaki nakon te bwai ae kamimi, ma bon te bitaki nakon te alignment nakon ana babaire te UN ae e a tia ni wene. N taai riki babaire man te UN ae ti bane n align iai inanon ara tautaeka. Aikai taian Sustainable Development Goals ake ti teimatoa ni barongai ara waaki ni kabane inanon ara tautaeka. Ao aikai taian Sustainable Development Goals ake 17 mwaitiia, aika a bane n barongaki bwa aikai buakon ara target man te tautaeka ibukin ara botannaomata. Ao aikai bon target tiaki tii ibukin ara botannaomata ma ibukin botannaomata iaon te aonnaba ae bwanin. Ao tera taian goal ake 17 aikanne ae bon ana goal te UN, are bon ana goal naba Kiribati? Number 1, no poverty, ke kamaunaan te kainnano. Number 2, zero hunger, kamaunaakin te baki man te aonnaba. Number 3, good health and well-being, te mauri ao te mwengaraoi. Number 4, quality education, te reirei ibukiia aomata ni kabane. Number 5, gender equality, te karinerine ao te boutoka i marenaia aine ao mwaane. Number 6, clean water and sanitation, te ran ae itiaki ao te kainako taari. Number 7, affordable and clean energy, te iti man te tora ae boraoi. Number 8, decent work and economic growth, te mwakuri ao te rikirake. Number 9, industry, innovation and infrastructure, te karikirake ao urin te waaki. Number 10, reduce inequality. Ti okira riki am bira, taiaoka. Aikai, ko rabwa te Honourable Speaker. I kabwara nakoiu taian goal aikai bwa e kakawaki bwa e na noraki bwa tera riki taian goal ake ti align iai man te UN, bwaai aika bon rangi n tamaroa, goal ao target aika bon rangi n tamaroa ibukiia ngaira ni kabane ake ti mena n te aonnaba aei, tiaki tii Kiribati. Are ngaia ngkana arona bwa iai te onoono nakon te bira ae na uotira nakon ara alignments nakon te UN, ao anne bon te bwai ae rangi n tamaroa bwa ti a kamatoa riki ara berita ao ti a kamatoa riki nanora n align ke ni katitaboira ma ana babaire te UN ibukin te aonnaba. Au kantaninga bwa man goal aikanne ao tao teutana riki te kanga rongorongon te UN ae tao e na kona ni kaotira bwa aikai bwaai ake a bon ti bane ni boraoi n iango iai ao a nang kakawaki bwa aikai ngkanne bwaai ake a na kona n uotira nakon te rikirake ao te maiuraoi. E nang tamaroa kanoan te onoono aio, au kantaninga bwa e na bon riki bwa te rongorongo ae boni kamimi are bon rongorongon Kiribati bwa bukin tera ngkai e karaoaki te onoono nakon te constitution ae na kamatoa raoi aron ara foreign policy legislation. Ma n aron are I a tia n taekinna, au kantaninga bwa ngkana arona bwa e bon bwarabwara raoi bwa bon tera raoi bukin te onoono aio, ao tiaki te bwai ae na rangi ni kararaoma bwa bon te bwai ae na bon rangi n tamaroa ibukira ni kabane. Ko rabwa Honourable Speaker, ao I boutoka te onoono iaon te bira aio. Kam bati n rabwa, ao I tangiringkami. E rabwa. Ara tia maroro are imwina, te Minita ibukin te Mauri, Honourable Bootii Nauan. Ko rabwa te Speaker ae ko boto ni mwaane. E na uarereke au maroro bwa are e a bon tia n nako te maroro iaon te bwai aio, e a tia ni kaeka ara Beretitenti. Ma e koaua I kan moana moa au maroro ma boutokaan te kaoti aei, Tia Babaire. Tia Babaire, e bebete nanon te kaoti aei. Ti kanga uotakirakean te tua aio bwa ti na kinaia aba ake e kinai aban te botaki ni botannaomata, te United Nations. Ke? Ao ngaia akea naba. Itera riki. Ke? Tao koaua manga bon iai ara kabwarabwara n aika kakaokoro ma are akanne bon inaomatara. Tia Babaire, ao a momo maroro aika a na karekea te nanououa ao ana kamabubua te onoono aio. Bwa ngkana ngkai ti taetae ngkai ibukin tao kabwara ara bure Taiwan, ke? Ao China. Ao ngkana ti bane n otinako ao e bwakantaai ae manga e a roko naba te UN mena nakon te Foreign Affairs. E a bitaki ngkai te UN mena te babaire bwa e a manga rin aio, a rin aikai, ao aio e a manga otinako. Ao kai ngaia. Ti manga ira naba anne bwa are e a tia ni bati ara tua. Ngaia are e a tia ni kabotoa iaon aio ao aio. Ngaia anne te bwai teuana ae e karekea te titiraki ae kangai, kam kauniia aomata? Bwa antai ae kauniia aomata? Ti a kaoka rikaaki ara ururing, te tia babaire, bwa are a rai baeaki buokin n aron maroro. Ngke I campaign n au moan rin nako n te politics i Tabiteuea Maiaki, ao aio te bwai ae buti ae kauniia te botannaomata ae kewe. E kewe. Ngkana kam rinea aio, ao Tiaina e na roko. Ao Tiaina e na urubekeia ami umwantabu. Ao e oti tamnein te umwantabu. Ao te statue tamnein te anera ae katikaki ao e bwaka ao e urarake. Ao e na tabuaki te taromauri. Ana, tera ae riki, te tia babaire, n te tai anne ngke I campaign? A roko unaine ae kaain te Charismatic i abau ae Tabiteuea Maiaki ao a taku, Oti, ao kai ti kona n iangoa te bwai anne. Kai a taku raoi mwaane anne bwa a na akea te taromauri. Ti a kanga ngkai, kanga ti a maaku. Ao ngai I aki ataia ao I taku, bwa e kanga ngke ami iango akanne unaine nako mai? Ao ngaia a taku, a katoka n te rano, kanga te Facebook. Ao I taku, I a kakaea te bwai anne. Ao I aki ataia, I kabane buaka au tai. Bwa N na kakoaua, I taku, kam boni koaua raoi. I karaoa aio, tia babaire, bwa akea au kantaninga bwa aomata ae aekakin aomata aikai ma aia ririki ao mwaitin kanaia te ben ao aia beba ao rabakauia a nang keweia au botannaomata n te aekaki ni koaua aio. Ao anne te bwai teuana ngai ae teimatoa n tiku n au kantaninga. Ao ngke I a wareka, I a mataku n te clip anne. Bon anne taekana, te tia babaire. Ngkana kam aio, ao e na roko Tiaina, e na maati nakon ana auti te Beretitenti ao e na bwaka. A minotaki aomata ao unaine ae Kristian. Ngkanne e a kangai te titiraki, tia babaire, antai ae kakamaakuia aomata? Ao antai ae keweia aomata? Ke? Ao ngai I a unuaka ma ngaia, I a tuangia n taraia, ae I karaoia aio bon te koaua ma I kamimira. Aio au taeka nakoia te koraki are n abau ae Tabiteuea Maiaki. Ae te aomata are kam a boni kinaa ma buburan ana beba ao aron rabakauna ma wanawanana, ke? Ao kinaakina, ao ai anne ae tuangingkami. Nao, bwa kai e koaua. I a bon aki kantaningaia ae e na kona n taekina aio aekakin aomata ae aekaki aikai. Tia babaire, ai bon te kewe. Ke? Bwa tao e a tia bwa tao ko bon nang desperate bwa tao ko nangi n tangira arei bwa e na akea te bitaki iai ao tera, tera. Ma e aera ngke ko aki keweia au botannaomata? E aera ko aki keweia au botannaomata? Ao N nang kainnano ni kaetieta te bwai aio inanon iraua. Ao e kurimara te kurimara. Ao antai ae kabuta te rongorongo anne, tia babaire? Ti aki kona n ataia. Ti na tataroakinna. Ao ti na mwananga nakon te komunio, ao ti na kangai nako, au tia komunio, kai I taku bwa wamuneiko e a kanga, ko a boboa te bwai aio. Ke? Anne te babaire, tia babaire. Kaekaan te titiraki ni kakamaaku aikai. Tia babaire, imwain nako maiu ao iai e message nakoiu. Nako kaekaia te koraki akanne bwa a nang taekina Taiwan bwa iai bukina. Ao ai bwa tera? Bwa iai ae na titiraki iroun te I-Taiwan ae te millionaire ae te kaubwai ae ana bangke. Ao I taku, ni kanga? Maroaka? E, ngkanne raoi bukina. Ao kai tao yes. A na kakaeaki ngkanne aron koauan rongorongo aikai. Ma ti na aki tabe ma rongorongo aikai, tia babaire. Tia babaire, te bwai ae ti na tabe iai, tarakin te bira aio. Bwa kai aron aio i tiakina, ao ngai irou kabwarabwaran kangai, eng, aio ana resolution te United Nations. Ngkana ti bane n oki ni bwakantaai ma e roko te resolution ae boou iroun te tia koroboki n te Foreign Affairs nakon ara minister n te Foreign Affairs ae ara beretitenti ae karineaki, aio te bitaki ngkai, e? Ao kai ngaia, bwa are e a tia ni bati. Iraua te wiki ma ngkai, tia babaire, e na manga teweaki naba, e na bwabwaro naba te aba i New York ibukin te United Nations Assembly. Ao ngkana e manga pass te resolution ae boou, ao kai ngaia anne. E? Ma ti na aki moa kamabubua te bwai aio ao ni keweia te botannaomata ni kauniia. Ringa te Katorika, ringa tera, man ringiia aomata ni kangai, ti na bon maroro iaon te bwai aei. Ao ti na taraia bwa tera ae na karekea nakon Kiribati. Tia babaire, a kumeaki ma aron te tutuo n ara marawa n te nuclear Ao ngai temanna ae I boni katoka au comments. N ana comments Aotiteria, n ana comments Toromon, n aia comments kaain Tuvalu. Ti a kan mate bwa e a waaki Tiaina. Tia babaire, ko ataia bwa tera ae karaoia Tiaina? E karaua raoi ni karaoa, e go step by step. N ira te procedure, te protocol imwain ae e karaoa ana nuclear test ae te dummy, te taore ae ti katoka i tabon te bwai ae buti bwa e na test ana range. Ao e rinanon te protocol aio. Ao ngke e a karaoaki, ai bon te kamam. Ngai, ngaia teuana ae moan maroro, ti a bobotaki aban te Betebeke bwa ti nang bane ni karaoa ara statement ibukin aio bwa e aki raoiroi. Ma ngai, ti na bon tuanga Tiaina bwa raoraora. Ti na bilateral ma Tiaina ni kauria. Nao, uara am ben akanne. Ao uara nao te baere te nako, tan nako iango. Nao, ko ururinga ngke te bwai, bwa ngaia kanga e na manga reke te kanganga, ie ma te iraorao. N arona anne. Ma tiaki n arona ko nang bobootiia te koraki, ao ko nang tiaina temanna, ao ko nang katoka bwa ko na kamamaea temanna te aomata. Ao tabeman aomata, tia babaire, mwin aia toto ni karokoa taai aikai, ane a boni mate naba aomata iai. Ao boitin. Ao a aki ti mate aomata iai ao boitin, a aki taniia aia abamwakoro. E? I rarikin abara i Matiare ikekei. Ao ngai I aki toki tutuanga tariu te Fisheries aei. No. Ao ngkana e a bon raeuaki te bwai are e kawakinia i Antare i Matiare ikekei. Taian waste ake n te nuclear mena. E aki kona ni manga seep out nakon ara ocean ao e a kaboitini ikai aika ngaia kanara ma kaubwaira. Ao ti bon nang kaan raoraoa ma ngaia. Tao a na moan tai ni mate moa kaain Makin ao Butaritari bwa are a kaan ma Matiare. Ao ngaira kaain Tabiteuea ma kaain te tera maiaki, a reke ara tai ni biri nako ni baeki ara bwai ao tao ti bane ni biri nakea. Aikai itera te babaire ae ti na tarai. Ao ngkana te koraki are ti arania bwa ara big brothers in the region a bobotira n aekakina aikai, ti na kangai, yes, ami ongo mai, ao ti a uringa naba bwa e a mate naakai, ma ti a karina naba ara mena, ara statement bwa e aonga n ae power naba ibukiia naba naakai. Nakon ae ti nang kabanei korakorara ibukin te dummy, ibukin te taore ae bon eti taekana n aron karaoana. E aki bakairaira. Ai are ngai iroumi tia babaire kanga ko boni mimi iai. Ai are mwaiti te maroro ae arei ao arei ao arei. Ngaia a roko maroro aikai bwa ti nang boni karaua ni kaitiakia bwa antai raoi ae e a tia ni kakamaakuia aomata. Ao te bwai teuana ngai tia babaire ae I bon noria raoi n au tai ni campaign ao I ongo. Ai kakoaua, a kewe. A keweia au boota n aomata n aia campaign. Ao ngke I a kaira te unimwaane te tia babaire n te uae ni kai nako Shandong. Iraua te namwakaina nako n te ririki aei ma au mayor ao clerk. Ao kai a nora te tabo ae bon te bwai teuana. A nangi, a kaubwai, a aki keweaki. N aron ae a keweaki ngkoa n te campaign. Ao ngkana ko kewe te tia babaire, iai tarin te kewe. Tiki moa. Ke? Anne raoi kabwarabwarana. Ao I taku kam a keweaki ngkai kam roko, ngkai kam nori iai aomata ae kanakonako, a taboka ikai ma te mitin ikanne. Akea, e rebwerebwe te uraini. Ao I a reke bwa te business, money, money, time is money. A na kangai, ao a na kangai. No, ma ngkai e a bo te buaka n are Iran, ao naakai a aki tabe iai. Ao e a tabe naba n iangoa aron te karikirake. Ao ti a bobotaki ma ngaia te amwamwarake. Ao ngkanne e a keweaki iai ara unimwaane ma ara unaine. Antai ae kewe? Antai ae kewe, tia babaire? Ae ko keweia aomata bwa, ao ngkai ni karokoa ngkai ae e a tia n roko Tiaina, e nangi maan Tiaina. A tia n rubeke ara umwantabu. A tia ni mwaiti te tautia n Tiaina ni kangai, kam na aki tutia. E? Ko moni ao tao a roko naba ni kabakako ma te, tera, te kati, tera. Kam keweia i Tiaina, antai ane keweia i Tiaina, i Kiribati akanne? Ao kam a tekateka ni kabuburai atumi. Ai raoiroira ngke ko boni campaign n am koaua ma ko na aki keweia aomata. E manga taku te taeka. Tuanga teuanne bwa e na taobara moa nanona. Bwa tiaki ana tai. Aio ara tai bwa ara man ni kaewewe teuaei nakon te kauaba ni kainaomata. Ngke e anga aia koaua i aon te itera. Nao, e a kona ni manga, ao I aki akora aika aora ngai. E a ori ma e a bon nakoimi bwa are, e? E? Tia babaire, ti na kaoka riki te maroro ae moa ma e kangai. Kam a keweia te botannaomata, kam a kakamaakuia te botannaomata. Bwa ti a kakamaakuia n te angara. Ao e a tia n ira ana resolution te United Nation? Bwa ngkana e bwakantaai ikanne te United Nation Assembly anne roko aei ma e manga bitaki. Ti a manga bitia, ti ira te bitaki anne. Tia Babaire, iraua ngai au tai n ira te botaki aika ana agency nako te United Nation. Ao e roko naba iai Taiwan ni kataia ni buti bwa e na rin. Ao e kataia n ringiia ara koraki nako ma ngaira ni kabane bwa ti na karina ara maroro, ara mena bwa ti na boutoka Taiwan ma. Ao ngai ko ataia bwa tera ae I karaoia, tia babaire, I taku, e tikiraoi, te oin iango. Ma ko a bon aki moa nakon te UN moa ni kaeta arom ikekei. Bwa ane e baireia te UN bwa e a tia irouia, ti a bane naba n iria. Ma ti nang kanga, ti na karaoa ara baire mai ikai bwa ti na waerakea bwa nanona au beretitenti e na manga ira are I baireia ngai ae te minita n te health ma tera, bwa e na baireia, e na iria, e na tuangai au beretitenti, e na tuangai au minita n te foreign affairs, rabwatan te UN. E na nako moa baronga arom ikekei. Ao antai aika manga ongoira? Bwa a nangi mwaiti tabera aika ti na karaoi ao ni maroro ibukin ara botannaomata ao marurungiia n te Betebeke ao n te aonnaba. Ao am kanganga ma Tiaina n aron ae mwemwe n te maroro ti a boni katuia, a bon akora ira buarom ma ngaia n te UN. Ai raoiroi aio, tia babaire. Tia babaire, ti na kaoka riki ara maroro ni katurua ni kangai, antai ae kakamaakuia aomata ae a kairia ma te kewe? Ae te kewe ae boni maiu reirei, e rekareka. Ao e a kataia ni kabuakakaira inanon ara tai ni campaign. A tiku ri mara, tia babaire, n aia kewe. Ao ngaia angin te tai kangai, a manga oki naba maroro aikai. Kam a tia n ongo, kam noria kaain abau ae Tabiteuea Maiaki, a tia ni mask tautia n Tiaina ngkai. Akea. Ko nako n te onnaoraki i Nawerewere, taokitan Tiaina ae tei ni bwakuaku, a buokiko n am kanganga. Ngaira aika ti bane n tekateka ikai ni kabane ni karuberube i matara, iraua ara tai ni bane nakon tangtangira ara SDF? Ma ngke ti moan tei ni karokoa ngkai. Ao tera ae karaoia Tiaina? A oriia, anganiia bwa are taio, Tientaire ma Iutaia, e? Akea te Tientaire ao te bwa are taio iroun Tiaina. Ao ngaira ti a rang kakai nanora n un. Ao ngkai a manga mwemwe naba maroro, e? Are tia babaire, ti na riai n ataia bwa antai ae kekeweia te botannaomata. Ngkai kam a kaunia te botannaomata, ti ibukin te change, te bitaki n te constitution aio ae ti na ira are e karaoia te United Nation. Ao ngkami ke tabeman mai buakora e teretere aia maroro bwa a riba aio ibukina bwa a tangira Taiwan ao a riba Tiaina. Antai ae kanakoa Taiwan ngke ti roko, tia babaire? Boni ngaia ae boti ana bwai n nako bwa e riba Tiaina bwa are bon aia kanganga. Ma n am maroro ikai, tia babaire, ao I teimatoa ni mimi irouia aomata aika a rangi ni bwakuaku ao bubura aia beba, ao a bwaikuiku ao a ikutaia, ae a kona ni kewea te botannaomata n aia kewe ae a taku bwa e na tiritiri Tiaina ngkana e roko. Ai iraua ara tai ngkai ara ririki ma Tiaina? Ko nako Nawerewere, e torobiko te I-Tiaina. E karaoa te acupuncture nakoim te I-Tiaina. E aera riki te I-Tiaina nakoim? Ao ai tera ae ko a boni meretoa iai te I-Tiaina? Ao ko a katoka riban te I-Taiwan ni kamwinibaea Tiaina. Maroro iaon te constitution. Ma antai kotokoto ni kotokoto? Ao antai manga kewea te aba? Ao kam tia kam kaunia ami boutoka. Akea te kakarinerine iroun teuaei te kakaikawai. Aio inaomatara, tia babaire, n te auti n tei. Ko rabwa, tia babaire. Ti na kaekaingkami ngkana kam kewea te botannaomata. Ko rabwa, tia babaire. Ara tia maroro are imwina, e a tia n reke am point of order. Ao ngkai ko riai n taetae te tia tei ngkana ko na point of order bwa are ko a tia n taetae. Ao I aki. Ai nakoim te tia tei, te point of order moa te tia tei mai Tabiteuea Meang ae karineaki. Iai au point of order te Speaker ae ko karineaki nakon te tia taetae are e tibwa tekateka, tia babaire, te Minita ae karineaki man te botaki ni kuakua, tia babaire. Ko titiringira, tia babaire, ngkana ti kangai te kewe, te kewe, te kewe. Ao ngaia e a boni kabubura bwanaana aikai ni kewe. N taku bwa ti kewe. Nanona ngkanne e aki unparliamentary te taeka ae te kewe, tia babaire. Ngaia anne ke? Tiaki, ma ko taekina te kewe. Aia, tiaki, te rarei, te Minita, I taku bwa akea te rarei, e koaua, e taekinaki te tai n te campaign ke? Ai. Ti anganiko te tia tei ae karineaki mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai. Tia Babaire, ko rabwa. Ngaia are au tai naba n reita aia katei te Tia Babaire bwa e bon rangi ni korakora nanora te Tia Babaire ibukin ara raora aika i Tiaina ao Taiwan ao te riki. Ke, ibukin te karaoi ao I nangi ongora ke, Tia Babaire. Tia Babaire, ara constitution ngke e iangoaki onnaia ngkai, Tia Babaire, I taku bwa teuana te constitution te Betebeke ngkana tiaki n te aonnaba ae aki buakaka. E raoiroi, Tia Babaire. Ao te constitution naba, Tia Babaire, e kaeka te titiraki bwa e na kanga ni karaoaki te reitaki ma aban te aonnaba. Te mwaaka anne, Tia Babaire, e kaweneaki n te tautaeka of the day bwa e na baireia bwa antai ae na reitaki ma ngaia ao antai ae na aki, ke tao e na riki. Anne ae waakina, Tia Babaire, tiaki tion Kiribati. E karaoaki naba n te aonnaba aio. Mwaakan te tautaeka of the day, Tia Babaire, e baireia bwa antai ae na reitaki ma ngaia. Aio, Tia Babaire, ao te bitaki aio e kaokoro, Tia Babaire. Bwa e bita anne, Tia Babaire. Ao e bitia man te karaki ae ko moanna nanououa iai, Tia Babaire. Ao ko moanna ni mimi bwa te koraki aika taetae a ata te bwai ae taekinna ke aki. Ao karokoa iai, Tia Babaire, noria bwa te bitaki aio, n section 2(b), Tia Babaire, e kangai bwa ti kabaeaki n tuan te aonnaba, obligations under the UN, bwa ti na aki reitaki ma aekan aba aikai. Anne ae taekinaki n te bitaki aio, Tia Babaire. Ti kabaeaki n tuan te aonnaba bwa anne ae ti na karaoia. E koaua anne? Iein te UN ao iein te resolution ae anne ae taekinaki, ae kam taekinna ngkai. Iai kaekaira. Ao aio ngkai te bira aio ae kateitei i aona bwa ngkoa ti na karaoia bwa e aonga n itiaki aron ara membership n te UN bwa ti ongo taekan baireia te UN. Ma e bon tia anne, Tia Babaire. E bon tia anne. Kam a tia ni kakaea ami ukeuke bwa aio ae ti kabaeaki iai. Tia Babaire, akea anne ae ti kunea. Akea anne ae ti kunea. Ma ngaia anne ao tao ti taetae aio ae ti kabaeaki man te UN bwa ti na karaoia. E boni koaua anne? E koaua anne? Eng, Tia Babaire. Ao ti ata bukina, Tia Babaire, bwa akea te requirement of the UN. Akea te resolution ae kona ni quote nakoira ikai. Ngkana iai, Tia Babaire, ao ke kawenea ikai, Tia Babaire. Ke kawenea bwa e na noraki, Tia Babaire. N aron oota, Tia Babaire, ao ara kakae ao te bwai ae bure. Akea anne bwa te UN e recognize ana inaomata te aba bwa antai ae na reitaki ma ngaia ao antai ae na aki. E aki kangai te UN, ko inaomata ikekei ao ko aki ikai. Akea anne. E against the principles of the UN, Tia Babaire. E na tuangko bwa antai ae ko na reitaki ma ngaia ao ae ko na aki. Ao ngkai ti a kabotoa bwa ai bon toin koaua. Ti a kabotoa bwa toin koaua bwa e taku te UN bwa aio ae tangiraki. Ma akea. Ao e a rio mai ia, Tia Babaire. Ao ti tuangiia ikai bwa te koaua ae tangiraki ikai. Te koaua, Tia Babaire, ae tangiraki ikai. Te koaua ae kam taekinna n te bill aio. Kaekai. Kaekai, Tia Babaire. Tia Babaire, e rangi n aoa te bwai ae taekinaki ae a bukinaki eng, are ibukin taian, ao I bane n iango ngke I taetae, te tia tei, ao I bane n iango, ao tera ae ti taekinna i aon Nonouti ngaira. Ke? Ai bane ni kakaea waetara. Ma ti te bwai ae I kan taekinna tia babaire bwa are te koraki aikai e karibu, e riki te tautaeka. Ao ngaia moa te bwai ae taekinna bwa e bure ae karaoaki. Ao tera ae tukiia bwa a na kakaea rongorongona te tia babaire? Ko ataia bwa tera ae karaoia n te aba n te tautaeka? Akea te Commission Anti-Corruption. E a tia ana mwakuri te koraki aikai. Ao tera ae a kunea? Bon akea naba teuana ae taekinna te koraki aikai. A mena iai te koraki aio ngkana bon te kono, ngkana bon te kono ni kauai. Aia karaki. E nga teuana te mirion are taekinaki? E nga te teremoa are taekinaki? Ao e aki oti te ribooti are koraki arei. Kamena iai tia babaire. Ti a bora tia babaire. Ma e karaki. E a taekina te bwai ni kabane ao a aki kua ni mwina tia babaire. Tia babaire, ara koaua i aon aio moan te bebete. Ke? Bwa mwaakan te tautaeka of the day ngaia naba ae reia bwa antai ae na reitaki ma ngaia. Simple as that. Anne ae karaoaki n te aonnaba ni kabane. Ke? Ai ti bwa aio te aeka ni waaki ae kamimi. Ao e nangi mimi kaain te botannaomata. Ao tera ae riki i Kiribati? Te tautaeka ngkai tera ae bon riki irouia? A karina te bwai ae akea n te UN, n te UN Charter. Akea n te resolution ao a karina ao a bukina bwa ngaia ae te kateitei iai. Tia babaire, ai bon te aro n ra arara tia babaire. Ke? Ao ti aki boou n anne tia babaire. Bwa are bon anne te ia ma ngkekei n uaangkai tia babaire. I taekinna naba ngke bon ingabong aron te waaki ae ti taungaira bwa akea te koaua iai. Tia babaire. Ke? E aonga ni abwabwaki ami reirei tia babaire ni kakaai ibukin bwaai ae kam takiroa ibukina tia babaire. Ma akea te bwai teuana ae kam karaoia. Ti au, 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 au tia babaire. Ao e kananokawaki tia babaire. Ke? Ara koaua tia babaire e aki kateitei n aki akaka tia babaire. Kateitei i aon te bwai ae ti understand ao ti ota. Ai are N na kabanea, ai are tuokio tia babaire, ao bon ara kata, ao N na kan tuoki tia babaire n te tai aio, ao I butiia te tia tei bwa e na kabanea te UN Charter ao te resolution are bukin aikai ae koreia ni botannaomata bwa ngaia ae aan te onoono aio tia babaire. Tia babaire, ti totokoa te kaoti. Aia, te point of order, te Minita. Te Minita n te Mwamwananga, Honourable Alexander Teabo. Ko rabwa tia babaire. Wareka te UN General Assembly Resolution 2758 tia babaire, 1971. Anne te resolution n te UN. Ao e aki, e ara wareka te UN resolution, te General Assembly, 2758, 1971. Ke, ao e eti au karaki. Are ngkana ko wareka ana ribooti te Auditor General, 2010, taekan te 1 ni mirion arei tia babaire. Aia, e tao, Ao te teremoa a boni ngaira naake a kabonganaki bwa a karaoa te teremoa irouia naakai. E rabwa. Aia, karaua riki te rau, kam a taiaoka riki te tai, kam a iai ami ran i rarikimi, kam a nimmamoa te ran. E aki rare, e aki bwatakataka buami bwa e maimai. Ara tia maroro are imwina, te Minita ibukin te Aono n Raina, Honourable Mikarite Temari. Ko a tatarika, ko a taku, Honourable Speaker. I tara au tai imwin 6 ma au reke e na kaman stand n te tai teuare e na interrupt. Ke, e aonga n, e moan tai naba n tia motikuna n te babaire aio. Ngaia are I a bubuti antai ae na kabwara au mwantai bwa e a bo 6. Ke? Tao e na reke au tai ngai irou, e interrupt naba te, ae na kabwara te. Bwa are ti na mwakuri ngkai i aon te tai, ke? Kakawaki te tai. Ko ongora bwa teuare ko na interrupt. Ke? Honourable Speaker, e kamimi maaku au. E boni kamimi maaku au. Ao a manga taku, shame on you, shame on you. Ae madam, ae madam, ko aki maama, ko aki maama. Ti na anai bwa ti na butimwaai bwa taekara. Taku kanoan te boki. E taku Iesu ngke e butimwaea te tei ae uarereke ae katekateka i rarikina. A taku ane e kona ni katotonga te tei aio n riki bwa te tei ae uarereke n ana rinano, ao e na kona ni manga kariaiakaki. Are ti anaa taekara ane e taku kaain te kaitara. Tera ane a mwaneweia n aia bwaebwaeti ni kabuakaka te tautaeka aio? Ti anaia. Kam a tau ao kam a tatarika ni kabuakakaan ao kamaiuan te tautaeka n ani maroro ngkai. Kam inaomata bwa are bon anne inaomatami. Ngaira ti na bwaina te nanorinano. E tatau ara Beretitenti, ngkana kam teirake ao kam aki kauntaeka ao kam aki taetae ma kaain te kaitara bwa kam taetae ma te botannaomata. E a reke kakawaki maroro bwa te botannaomata ane kakauongo. Ao e kakawaki naba ae ko na ata naba tiam bwa ngaira naba bon ataei ao e a mwaiti kanaia te ben akanne. Ma te bwai ae karika teirakeu, Honourable Speaker, te maroro ti te reitaki ma aomata aike a kinaaki rabwataia n te aonnaba iroun te UN. Tiaki kanoana, tiaki tera kanoan te charter are e koreaki te UN, tiaki ngaia anne. E nanokawaki iroun te tia tei mai Tabiteuea ao mai Nonouti bwa a kaburea ao kabwaranakoa kanoan te onoono aio. Ao e a kataia ni kamaiuaki nakon te botannaomata. Tao bon teia anne. Ao tao boni kaniia anne. Ngkana ko a kua n iangoa bwakan Tobwaan Kiribati Party ake e moan toka, ao ko bua n te taetae nakon te moan term, N na kabwaka. E aki bwaka n te moan term. E manga roko te kauoua n term, a manga taetae, N na kabwaka. E aki bwaka naba n te kauoua n term. Ti a roko n te kateniua n term. Ke? Ai are ngkana iai te bwai ae akaka i nanom, ke? Are ko nangi ni bwara bwa ko taku bwa e na tokanikai am kantaninga ae buakaka, ke? Bwa e na kona ni bwaka Tobwaan Kiribati Party. Ao ai ngaia ngkanne aike a mwemwerake ao a otinako ni maroro n te tai aio, ae n tabetai a kamatauningaia taan tei aike a rineaki mairouia aia mwakoro ae iai onimakinaia. Kanga tarataraia aia maroro kaain te kaitara, a taraira ngaira ti mena n Tobwaan Kiribati Party bwa ti uarereke. Akea bonganara. Antai ngkami bwa kam na rin nako ikai? Ke? Ai are ngkana a kan taetae n aki akaka nakoira ao kabuakakai ara taetae, ao tao boni kaniia anne bwa are a mwaane, a ikawai. Ti na kekeiaki ngaira bwa tao ti kan riki naba ngaira bwa taani kairiri n taai aika a na roko. Ke? Bwa are ngaia ane ana kara, ane ana mwauku, e na boni boo iai naba n aki roko ikai. Ma Kiribati n taai aikai a bon rineia ataei aika a taku bwa iai onimakinaia man aia abamwakoro. Ai are ngkana ti taetae ikai ti kanikan. Ke? Ma e aoria, ti na kamangorira n taai nako. A nangi mwaiti ngkana ti a manga kauringiia aroia naakai ao tera ae a karaoia. Ao I taku bwa e na manga ananau ae na reke te unra. A tauraoi au maroro ae kakoaua. Akana I bon tabeia ao a boni bwaibwairangi naba ni kakawa, ao boni kanga naba kaain Kiribati. Ai a boni mwaane ao aine ao aio ae kakaraoia. Ma tao I a taua mauriu iai. I a taua mauriu iai. I aki kan kauntaeka ma ngkami ara unimwaane man Tobwaan Kiribati, man te kaitara. Ma te bwai ae kakawaki, e na ota Kiribati n te babaire n te onoono aio. Ke? Ao ngai temanna ngkana I maroro ikai, Honourable Speaker, I bon ti maroro n taai nako i aon te bira. Bwa bon anne kanna. Ke? Ao ngkana ti a manga kairira China ma Taiwan, ke? Nanona e aki kanikan ara maroro ngkanne. Ke? Ti tabo ma kuni te bwai ae mabu ao i nanom. Nei Terita tao tera. E aera e a bon rangi n tibwa China, e rangi n tatangira Taiwan. E buakaka tao e a tia n nako Taiwan, tao e a rangi n tatangiraki iroun Taiwan. Are ti a tia ni kanakoa bwa ara ambassador. Ke, ngaia tao e maroaka e a bon nim burona ma Taiwan iai. Ma e kakawaki ae ko na kaokaota anne. Ke, bwa are Korita, anne bon ti uku naba n te iango ae tamaroa. Ke, naakei tera ae iangoia. Ke, tia tei mai Tabiteuea e taku bwa e taku ana karaki. Tai karikirakea te aro ma te tautaeka. Ao ngke akea mbein, ao mwananga ma tamnein te bobi i aon Bairiki. Ke? A mwananga ma tamnein te, ane a bon uringa. Ke? A mwananga. Ke? E kanga are ngkanne ngkana a taku bwa ti na karikirakeira ma te aro. Ao ngaia, a rekereke ma ngaia. Ke? A mwananga ma tamnein te bobi i bon i aon Tarawa. A mwaiti. A mwaati. Ke? E aera ngkanne? A unimwaane ao kam mwaati buakona ke? Kanga e boni kanga ngkanne ke anne ke? E aera e kamimi ngkana ara ikawai ao taku ke? Tai karekerekea te aro ma te tautaeka. Ngaia ti na ongotaeka iroum. Ma e rangi ko a manga rekereke ma te aro, ko a manga mwananga ma tamnein te bobi n nakonako i aon Bairiki. Ke? Kanga a kangare ngkanne aekakin bwaai ni kabane ikanne ke? A noria ke? Are ngkana te maroro, Honourable Speaker. Ngkana te maroro ti te reitaki ma te aba are te UN. Ao ngkai a reita nako ma kabuakaan Tiaina. Ti a manga tuangaki n reita nako te kaotaota riki i aon te, ana missile Tiaina. E eti ae taku tariu ae n te onnaoraki bwa are te taore. Te taore. Ao imwain ae karaoia ana testing Tiaina, e kaea naba nanon te international law. Ana tua te aonnaba. Ao ngke e taku tuan te aonnaba bwa e kona Tiaina ngke ni kakiba ana taore n nora bwa raroa ae kona ni kiba iai. Ao are e waaki bwa are e a tia ni kaitiakia te international law. Ke? Ai aera ngaira ngkanne ti nang un bwa are Tiaina e boni kaeta moa tuan te aonnaba. Ke? Ao ngke e kakiba, manga rangi bon ti te taore, te dummy. Tera ngkanne, kan tuangai ngkanne tera e na kabuanibwai ngkanne iai Kiribati. Ngkana te taore. Ao te kantaninga kangai bwa e na ti noraki bwa a na anaura kibana. Ma tao e maroaka ae kani maaku Aotiteria n 60. Ke? Tao e a kan 60 ngkanne aba aikai n te West. Bwa ngkana e roko iai ao e nora kakimata, e a kona ni kangai ngkanne Tiaina, a kona ngkoe mai Aotiteria, ao ngaia e a roko. E a roko au missile ae imwina. Tao ngaia anne ngaia ae kamangaoa te oota. Ke? Ma ngaira ngke ti taraia are bon ti te taore. Ao e na ti kataia n noria bwa raroara ana bwai ae a na kona ni kakiba ngkana e nangi botaina. Kanga bon kanoan aia waaki n akea bubura baia. Kan noria bwa raroara aia bwai ae a kona n roko n te raroa ae nga. Ke? Ma are a bon ira tuan te aonnaba, te international law. Ke, ao ngkana e iraki, ao ngaia anne e karaoia Tiaina bwa are e taku naake taani karaotia international law, akea am kanganga. Ke? Are I taku bwa ti na kaokaki riki ara iango nakon te maroro. Bwa te maroro ngkai te reitaki ma naake a tia n rin nako i nanon te UN. A kabwaranako naba iroumi, ke e na kabeaki te tautaeka aio ke e na kabeaki te Beretitenti, tiaki ngaia anne raoi aio n te kantaninga. Tiaki. Kam a bon oteia ao kam a karioa ae tuai tia raoi. Ami kanoanimi ao ami kanoan iango ae kam angan Kiribati ni kamabua te maroro iai. Ma ti aio moa. Ti na kataia ni kabenebena te iango bwa Kiribati ko na bon ti raorao ma aike a mena i nanon te UN. Ke, ti anne. Antai ae na manga rin nako imwina, imwina, ko a inaomata. Ke? Ma ngkami kaain te kaitara riki ara unimwaane are ikawai ke, e kamimi bwa kam aki kaota Kiribati. Kam aki kaota Kiribati ae ngkai nakon taai aika a na roko. E nang kakawaki ae kam na kamatataia nakoia te roro ae ngkai bwa tera raoi kanoan aio. Speaker, e nang kakawaki naba te bira aio. N na bon tuangko, e nang kakawaki nakoira ngaira ake ti a tibwa riki bwa taan tei. Are ti iang i nanon te parliament aio. Ngai temanna ae I nang kamoamoa te bitaki aio bwa ngaia ti kona ni bira te constitution. Ke? Ti bane n aki ataia ngaira ake ti a tibwa rin nako i nanon te auti n tei aio. Ao tao iai riki angana. Ngaia ngkana e aki bati arei, ngaia tao e manga iai riki aio. Ngai temanna ae I kaunga te aeka anne bwa ti kan experience. Ti kan kamwaita karara i nanon te auti n tei aio. Bwa ko kan naba kanakotaa te bwai ae ko taekinna bwa e mwaiti kanam i nanon te auti n tei aio. Ao ko bon noria, Speaker, a kakarongoa naake a maan i nanon te auti n tei aei. A tatakarua naake a mwaate i nanon te auti n tei aio. Ao n taraia ngkanne naake a ataei. A kakarongoa? Aki. Bwa are a aki ataia bwa a mena ia. A mena ia. Ma taian bitaki ae karaoia ara tia tei man te UC, e anganira ngaira te roro ae ngkai bwa ngaia ae kona n reke aio. Ai are ngaira ae te roro aio, ti aki taraia bwa tera raoirina, tera buakakana. Ma ti kan kakaea bwa e na mwaiti karara i nanon te auti n tei aio. E kanga aron kabwakaan te auti, e kanga aron bitakin te constitution. Ngkami kaain te kaitara kam a kona n anganira aio bwa kam numera te rabakau aio, kam karaba bwatirakami. Kam rawa n anganira bwa e aonga n ae kam ribaira n ae ti na boi buako i rarikimi. Ngaira bwara te tia tei man te UC. Ke? temanna ae I tarataraia bwa e kona ni kaira ara iango inanon tuan te Auti ni Maungatabu bwa ngaia e kona n reke aio ao e kona naba ni bitaki nakon aio. Are aio ngaia au marorotaon ae kanga I kimarimari iai n ana onoono te tia tei ae karineaki bwa are ngaira ti bane ni maaku aika ti bo te constitution, akea ana tua Kiribati aika ngangara, ti kona n rin nako iai ke? Ao I na bon eti ae ti karaoia. Ma are you learn by mistake. Ao ngkana ko learn by mistake, ko kona n ataia are imwina. Ao antai te tia tei ae iai ngkai ao ngkana e teimatoa n riki bwa te tia tei n aika a na roko, anne temanna ae e na bon ninikoria ao e na kangkang ao e na karewerewe ana maroro ikai. Ao e a tia n rinanoi baike e taku bwa e raraoma iai. E kabi ao e aki ata kawaina. Ma ngaia aio naba te kawai teuana ngkana ti na bita te constitution n taai aika a na roko. Ane kam na bua ngkami aika kam a kara, ae kam a mwane ikai. Ma te roro ae uarereke aio ngkana a okioki inanon taina ao kona, ti a bita te constitution. Ao a na kaekaki, e eng, n au tai n tia tei n te ririki arei ao arei ao arei, ao aio angana. Eng, ai rabwara. Ao aio te aeka ni waaki ae ngai temanna ae I ataei inanon te auti n tei ao I tangira ao N na rin nako inanona. I a kona n totokoia bwa I can learn. I can learn out there. Ao N na manga tuanga are N na onea mwin mai Kiritimati, aio kawaina. Aio kawaina. Ke? Ma ngkami kaain te kaitara, kam a taui bwaai bwa ai bon tii ngkami naba. Ke? Kam a kan share. Ke? Bwa kam aonga ni bon atongaki bwa ai bon ngkami naba ni karokoa kam kara, kam mwauku. Ke? E aera kam aki angan te roro ae ngkai? Kam rawa ni bwaka. Kam kan taua te nano ae na boni bo taina. E bure ae kam a anganira moa ngkai. I a kara. I a kan aki kona n nako. Ke? N nang angan te roro n rikirake ma I a bau. Ke? Nako mai. N na uakanaiko. Aio ngkana ko na rin nako inanon te auti n tei. Arei ao arei ao arei ao arei. Ngkana ko na bita te constitution, ao aio angana, ao aio angana. Ke? Ao ngkana ko na konaki bwa e a konaki am point, ao ko na manga kangai n aekan aika karaoia ngai ngkai. Ae bon angiina e a konaki au kaoti. Ao I a manga bita. Kanga aekakin aikanne, ke? Ma ngkana ko na bon taua anne, a nang akea, a nang bon noreiko naba ni karokoa tokin te tai. Ao are bon iai tokira ni kabane n te aonnaba aio. Ke? Ke nga Honourable Speaker, ke? I aki kan kananoa bwa ko tia man interrupt, no? No. E rabwa Honourable Speaker. I taku bwa e a bon ananau te maroro ikai, ao I taku bwa e a bon boutai, ao ngkana I a tibwa nakon te maroro, I a kabwara au bure nakoia ara ikawai akana a mena n te kaitara. Tiaki nanona bwa ti kaitarai ngkami. Ti teimatoa ni mangori i matami bwa ataei ngaira ti kan boaki. Ngaira ataei ae ti mena n te tautaeka ae ngkai ti kan karawata karara. Ti kan kamwaita karara te ben, ti aonga n roko i rarikimi. E a tai tarai ara maroro aikai bwa ngkoa kaitarakimi. Ma katean waera nakon taai aika a na roko. Ke? Ti aonga naba ni boni kanikan. Aonga n ongora naba naake a rineira bwa ti bon tau ni maroro inanon te auti n tei aio. Ngaia are e na aki taraia naake a tatangiriko mai abam. Naake a taraira mai abami bwa ngkoa ti kaikawaira, akea iroura te kaikawai. Ke? Akea te kaikawai bwa ngke ti rineaki, e a onimakinara. Ma ti na kanga naba n roko n te tia ae tamaroa inanon te auti n tei aio, Speaker? Ti man iango ao ara tai n taetae ao n nori naba bitaki aike antai temanna ma temanna ae mena imwaira ae kona n anganira bwa aio kawaina. Aio kawaina. Are man au maroro aio Honourable Speaker, I a motikia ikai. Ti a karabwa naba ngkami naake kam a kan boutoka te bira aio. Ti boutoka ngkami, ti karabwa naba ngkami, tiaki nanon anne, ma e a bon ota ngkanne nanomi bwa kam riribaa Tiaina. Ngaira ti tatangira Tiaina ao ti tatangira Taiwan. E taku ana taeka ara Beretitenti ao ara taeka aio, enemy to none, a friend to all, enemy to none. Aio raoi, e tinanoa. Are akea ti riribaia bwa ti a bon tatangiria naba ni kabane. Ngkami e bon oti ami kairiribai, kam riribaa Tiaina ao kam tatangira Taiwan. Ke? N te aro anne ngkanne kam aki anaa te maiu ni Kristian are tatangiria ami kairiribai. Ke? Nanongkami bekan, ngkana kam bekan, akea n ami nanobe inanon te auti n tei aio. Rabwa Speaker, aio au taeka ni maroro teutana ni kimarimari ao ni kukurei n tamaroan te onoono aio ae e nangi nako kaina bwa e aonga ni moti kunana n te tairiki aio. Ko rabwa Speaker, ao I kabwara buren te maroro. Ko rabwa te Minita. Ko bon rabwa te Minita n te Mwamwananga, Honourable Alexander Teabo. I bon, I a tibwangau te tia babaire, I a butiua are e a tia ni bonoua ngkai. I a butiua te auti ae e nang bwara. Ko rabwa. I noria ami taura te taan tei ake a tia n taetae, te tia tei mai Nonouti ao te tia tei mai Tabiteuea Meang. Kanga I nora moa am tau, I a kaman nora am taura te tia tei mai Nonouti, Honourable Ieremia Tabai, N na anganiko moa, e tuai am angan te tia tei mai Tabiteuea Meang, Honourable Taberannang Timeone. Tia Babaire, moan te bebete au point of order. Ao I tii kan tang bwa e a tia te taetae iaon te bill ao akea riki, Tia Babaire. Ao ngaia au taetae iaon te bill, e tii kangai bwa e na riai ni karaoa tibwangana Kiribati ibukina ngkai kaain te UN. Ao ngkana e aki, I kan kakaea bwa e anganna man ara charter te UN ao te resolution ae taekinaki anne iai, ae ngaia ae kateitei iai te bill aio, Tia Babaire. Ao anne te point of order, ao teuare e aki oti te tabo bwa tera ae taekinna. Te tia tei ae karineaki mai Tabiteuea Meang, Honourable Taberannang Timeone. Ko rabwa Speaker, e rangi ni bebete naba au point of order, bwa N na point of order nakon te are te kabanea n taetae, te Minita n te Aono n Raina. Are ibukin ira bwa ti kakamataunga. Tia Babaire, ngkana a warekaki taian records n te auti n tei aei, ao boni ngaia te moan aomata ae aki kakaikawai kamataunga. E aranna bwa akea ara aomata aikai, ti a riai n tekateka. Ao te kauoua ni point of order te Speaker, akea ae ikawai ao akea ae ataei ikai. Ti bane n rineaki mairouia ara botannaomata bwa a rineira bwa a tangiria bwa aia tia tei ngaira. Te tai are a aki tangirira iai ao kai a toki ikanne, ma tiaki ngkana kam na tuangira, Tia Babaire. Ko rabwa. Aia, ao ngkanne ngkai tao N nang karaua taeka nakoia ake a taetae imwina are ngkanne te rarei, te tia tabeka te tia mwabu, akea ana tai, are i aan ami rules n are te iteran aoa ae e riai ni bwara te auti ma e uara. Tao I a karaua taeka nakoimi ake a ruburubi, te tia tei ae karineaki mai Onotoa, Honourable Reiteta Ieremi, tia tei mai Banaba, Honourable Tibanga Taratai, ao te tia tei mai Teraina, te Honourable Tautaake Beia, ke? Ao te tia tei mai Tarawa Teinainano, Honourable Birimaka Tekanene, ao te tia tei mai Makin, Honourable Bean Tokatia. I a karaua taeka nakoimi are e a tia n rarei, e a tia ni karaoaki te intervention, ao I a angan te tia tei are a na bira te bira. Tia tei temanna mai Tarawa Teinainano, Honourable Tebuai Uaai. Ko rabwa Tia Babaire. Ao imwain ae I kanakoa, a reirei ni kanakoa ibukin butimwaean taiani maroro, ao I a bon tabeka moa te karabwarabwa ae rangi n takabubura nakoia ni kabane ai moarara riki ake a tia ni boutoka te onoono. Tia Babaire, I rang kani kataekinna ma te koaua bwa Kiribati ae bon ongora Makin ni karokoa Arorae ma te aono n Raina a bon ongora. A nori ao a ongo ao a aki kona n ae a na burebureaki. Ma e aera Tia Babaire, n aron ae I matau ao mwaitiia kaain tautaeka aika boutoka te bira itiman ao mwaitiia kaain te kaitara aika a meretua au bira n te aro ae kanga e bon karawawata temanna, uoman, teniman, aman te Tia Babaire. I bon rangi n tabeka au karabwarabwa nakon te tautaeka Tia Babaire n ana moan aio ibukina bwa e kaeta raoi te rongorongo i matani Kiribati. Bon akea te rongorongo ae taekinna te tautaeka ngkana ti karaua n ongora ae e riba tao te aba teuana ke te aba teuana ke te aba teuana. Bon te akea. I karabwaia bwa ae bon aio ae bon rangi n aitara raoi ma te bira, tia babaire. Bwa te bira bon anne raoi ni koaua. E koaua ae e aki mwaneweaki ae kanga ke e kanga. E rabwa te bira bwa e aki kamatauninga naba. Ma ngaira ngkai n te tai aio, I nang karabwa te tautaeka imwin riki ara Beretitenti, bon ni kabane ake taetae bwa e bon rangi n oti bwa akea te aba ae ti kamatauninga. Ko rabwa te tautaeka. Ao I taku bwa aio bon anuam te Speaker ao anuau naba ae N na riai ni bwabwaina te taetae, te maroro ae tikiraoi nakoim te Speaker, nakon naba te aba teuana ma teuana. Tia babaire, N na moanna man aron ae taekinaki iroun te Leader ae kangai bwa ti reitaki ma te aba ae te Cook Island ao Niue. Tia babaire, e a bon taiaoka moa te Leader. I a bon rangi ni bubutiia bwa e a boni bia anganga raoi te rongorongo ae rangi n eti nakon te botannaomata bwa aba aika uoua aikai aban New Zealand ae anim ma New Zealand ao ai inaomata i aan New Zealand ao e tei New Zealand ibukiia n te UN. Ao anne raoi, tia babaire. Ao e taiaoka te Leader raoi ni kakaetia, I a boni bubutiia bwa e aki kakananoroa te ongora. Tia babaire, e koaua ae kanga e taekinaki te Vatican. Tia babaire, kai akea taekan naba te Vatican inanon naba au onoono. Ma tia babaire, e na ataia te Leader bwa aron reitakin te Vatican bon iai ana babaire iai. I a aikoa roko iai. Ao ko aki riai n roko naba iai te tia babaire bwa bon iai ana babaire te Vatican n aron ana reitaki ma antai ma antai. Aio te tia babaire ae e na bon taekinna raoi te Leader. Aio te tautaeka. E kaokoro te aro ao te tautaeka. Ao aio norana n te tai aio, tia babaire. Ao N na ti kangai, tia babaire, ngkana arona bwa tao te botaki i aon au kaawa ae te kabangaki, ao e kangai te baire i aoni kabangaki, ao aio, ao ngkoe te tia babaire ko iria ko taku, ea, N na ira nanon te babaire anne. Uara ara koraki aikai, ti a bane n ira nanon ana babaire kabangaki. Ao ngaia temanna tauantai ae manga kangai, ti a bane ni kauntaba ana babaire kabangaki. Tia babaire, ni bon au koaua ae e itiaki bwa ko kanaokoroko ngkoe are ko rawa n ira ana babaire kabangaki. Ao ngkoe te Speaker are ko kan ira ana babaire kabangaki, ko aranaki bwa te oinaomata ngkoe. Tia babaire, te Leader n te kaitara, I rangi ni kamabubua bwa I aki kabwarabwara ao I aki karaua n raraetara te bira. Tia babaire, ao e a bon tia n raraetaraia bwa a rianganna ana tai. Bwa I angaia n te tai ae nako, e bon rereai taekinna. I atai bwa ni kabane ibukin au bira. Ma I a katikua, ao e a bon oti ngkai, e a teretere i matan Kiribati. I aki kona n ataia bwa N na kanga ma I a katikua bwa e bon ongo ngkai Kiribati. Ao e bon ata ngkai ao e kina ngkai te Leader bwa e mena iai ngkai te Leader n te tai aei. Au kantaninga ngai, tia babaire, bwa e na taekina ae raoiroi ibukin te aba teuana, te aba teuana, ao n aekan ngkana aban Tarawa Teinainano a taekinaki n te aro ae kangai, e uara iai Tarawa Teinainano? Kanga e a boni kawa. I rang karabwa te taeka ae kangai bwa e taekinna tao temanna te Minita ae ti bon ongo, ti a bwaina te nanorinano. Ti a kekeiaki. Iai te tai ni buaka ao iai te tai ae ti na kaitara iai. Tia babaire, te tia tei ma temanna man te kaitara aio ae mai Tarawa Ieta. Ao kanga e boni kaan ae N na tang bwa au tia babaire bwa are aron e a tuangai bwa e bure te bwai ae I karaoia. Ao e taekinna bwa iai te bwai ae riai riki ni karaoaki. Ao ma e bure anne ngkana e kani karaoia, kai aki tukia. Ao kai akea tukana inanon te auti aei. Ma ngai kanga I a bon nanokawaki ae I a bora kanga ara ni karaoa aio ma are buokai. Ao ngaia ti akea aia ti riai ni karaoia. Ma ti riai ni karaoa tao ae nga. Ao I karau taeka nakon te tia tei mai Tarawa Ieta bwa akea tukam ngkana ko nora anne bwa e riai anne am constitutional right. Anne bon tabem. Ao tabekia rake bwa I a kona ngai n totokoia, n na ti totokoia ngkana I noria bwa e aki raoiroi. Tia babaire, e rangi n taraaki te taeka ae kangai bwa ngkoa ngaira ngkai e a tia mena n te itera aio, a bekurikuri bwaai n reke nakoira. Ao tao ngai temanna bwa tao arana ngkai bwa I aera, ao tao e a bon, e a mrara tera ma tera. Tia babaire, ao aio raoi te koaua. 10 mwaitin au SDF ao ti teuana. Ao anne tia babaire. Akea te bwai ae I karaka, akea te bwai ae I otoia. 10. Bwa I bon atai ae I karaoia. Ao tao irouia tao I ane aua, tao I ane tenua. Ma are ngai are kam bon ata Tarawa Teinainano bwa are te kabubura ao e tira te kainnano ao te kani buokaki. Ngaia are anne e na ongo raoi Kiribati bwa bon akea, bon te akea, ti koaua raoi tia babaire. Bon te akea. Ma tera ae ti rang kani kamatoatoa n te tai aei tia babaire? Ao anne e ongo ngkai te UN ao e boni koaua, e boni koaua, ao N na kamatoa. E bon rangi ni kukurei. Bwa ngkana ko aki inaomata te tia babaire ao ko bon aki kona ni kaaina, ko bon aki kona ni kaaina, ko bon aki kona ni kaaina. Ao anne kukurein te UN. Ao I taku bwa e na boni kangai te UN, ko rabwa Kiribati. E taekinaki bwa e a tarabuaka ara constitution. Tia babaire, bwa antai ae na tuangira bwa e tarabuaka? Kai bon ara constitution, ara tua ae maungatabu. Ao ngkana ti bon noria n ara mwaneaba aio bwa e riai, e riai. Ao te tia tei ae taetae, are e taekina aio, e boni koaua bwa e aki tarabuaka ngkai ara tua ae maungatabu ngkai irouna. E tarabuaka. A bane n ataia kaain Kiribati. A ataia, ao bwa e aera? E a ni kuria te inaomata bwa e aonga ni kam, e a aonga n tibwa roko. Ma ao anne e tarabuaka. Ao e a bon tiku naba ngkai te tarabuaka aio. Ao anne te Hansard n Engiran, iai irou katotoona, I kona n anganna. Ao e taetae temanna te tia tei inanon ana mwaneaba ni maungatabu Engiran ao e taku, e bon raoiroi ngkai te tua aio ae ti a karaoia. Iai irou. Bon irou ma I a kona n anganna te Hansard. Ao e ti kangai, e raoiroi riki ara tua aio ngkai ti a karaoia ae a kangai. I a karingamanaka bwa e raoni matauninga, te matauninga, I a katikua moa. Ao e taku te taeka, eng, ti a katikua moa bwa e bwara baera. E tia, ao ai inaomata. Ngkana a kan karenakoa, a na karenakoa. Ngkana a kan aki, a aki. Ao anne tia babaire. Ngaia are I karau taeka n te taeka ae e aera tao e tarabuaka ara tua ae maungatabu n aron ae taekinna te tia tei. Bon akea tarabuakana. Tao ti ngkana ti a kangai, e tabuaki te taromauri. Ke ngkana ti a ti kangai, e na iein te binabinaine ma te binabinaine. E ngare. Ao ngkoa ngai, ao anne. Tia babaire, I karaoia bwa are, karaua te aoka riki te tantei, are kam mena i aontano, kam a, ke, I a bubutingkami, are e nakoraoi ami rarei, ami auti n tei. E rabwa tia babaire. E taekinaki iroun te tia tei ae kangai bwa te kako are i tabon te uabu ao e bwaka ao e otinako ao e bukinaki Tiaina, te tautaeka n Tiaina. Tia babaire, ni bon noora taekan rongorongo aei. Bon te koaua bwa ana kako te tautaeka n Tiaina. ana kako te kambana n Tiaina. E tia. Ao anne, e na ongora Kiribati, tiaki ana kako Tiaina, tiaki ana kako te embassy i aobiti. Tia babaire, ko bon ora Tiaina, e bon rangi ni kakamaaku naba ana tua bwa e bon rangi n ririba te buraaki i ako. Ko uringa tia babaire, iai ngkoa ara koraki ake a nangi tiringaki bwa a uota te truck. Ao tera ae riki? E bubuti te tautaeka ni Kiribati ao e karabwa Tiaina bwa e nanoangaia ao e a kaokiia. Ma tera riki ngkai? E a boni manga taburo rokoia bwa a na bon rangi ni manga kaoti mataia i aon Tiaina. E tia anne. Ngaia are I karautaeka nakon te tia tei aei, ai bon arona bwa ngkana e taetae ao e a unounooria naba imwina mena tia. Ao e a boni bia taekina raoi te koaua bwa tiaki Tiaina. Ao N na butiia bwa e na raonai n au taeka ae kangai, ana kambana Tiaina. Ao e tia. Ao I kakoaua bwa are bon aroia kambana. Tao I karautaeka ngkana e anga buakataekina bon aroia kambana. Ma te tautaeka e riai n rangi ni kamatoatoa. Ao kambana, ngai naba ngai temanna ngkai I boni kataia naba ni biri naba i akun naba te tua. Te tia tei arei bon tao mani biri i akun te tua. E a ngae. E a ngae. E a kora te bwai. I tuai ngai man unora tera. E ti tibwa taai nako I karaua raoi. Ao tera ae karaoaki? E unora. Ko biri i akun te tua ko aki. Ao are ko a reke ngaia are ko a mataua ko a. Aia, okira riki am bira, I a butiko te tia tei. Ai tia babaire bwa are akanne raoi ao ti na bon taekini raoi ae bon te koaua. Tao I karautaeka, I tiaki nanona bwa tao I aera ti a rangi ni kororaoi ngaira kaain te itera aio. Ma irou ngai tia babaire ngai, iai te kekeiaki. I karautaeka n aei. Iai te kekeiaki riki n ara itera. Ti tibwa nako. Akea temanna iroura ae kororaoi. Ti bane n tibwa nako. Ma a raraoi riki tibwa nakora tia babaire. Ma te tibwa nako n taai aika nako n aron ae e taekinaki, 1 te mirion ao akea ngaira. E bitaki te boo nakon iraua ao akea ngaira. Ai kanga ara. Akea ngkai te bwai riki n te tai aio. Akea temanna te minita ae karaoa aio. Ao I bon koaua tia babaire ao kaain Kiribati ao aio. Ngkana e bon reke ana kanganga te tabera bwa e boni karaoi mwakuri aika aki raraoi, ao e bon tia aron Kiribati. N aekan te tai ae nako e bon kuri mara, bon te korita. Ma e rabwa bwa e bitaki. Ngaia are ae karaoaki iai tia babaire n ae au bira bwa bukina bwa kanakoraoan kamatoan raoi Kiribati. Anne raoi ae boni karaoaki. E taekinaki bwa ti manonoaki. Tia babaire, ai kananokawakira te taeka aio. Bon te koaua ngkai bwa ngaira ngkai taan tei ti aki ata ae eng ao tiaki. Kanga ti a bon aranaki bwa ai bon te naan ra ngaira, ai te naan umwangang ke te naan ra. Are ngkana e kangai ao ngaira ti a iria naba. Tia babaire, e a taiaoka. Aio ana taeka te rita ae katutua ae kaokiokia. Bwa e karinna i nanon taningan te I-Kiribati. Ao N na bubuti, N na manga butia mai taningan te I-Kiribati bwa e kairua. Ao anne ngaia ae I karaoia. Bon akea naba kanga I manonoakiu, bon akea naba kanga raau. Ma ao aio tia babaire, ngkana I reitaki ma ngkoe, I kani karaoiroa reitakiu ma ngkoe ke I aki? Ngke arona bwa I reitaki ma antai riki, akea te kanganga. Ai are ti na okira anne, bon tia raoi anne, ma are a tabekia ao ti a kangai, ao ngkana ko iraorao ma antai ko kani karaoiroia ke ko aki? Akea te inaomata ae uruakaki n aron ae e a kaberoroaki. Ti urua inaomataia te nati ma te tibu ae na roko. Ai inaomata. Ngkana a roko ma a kani manga karenakoa, a na karenakoa. Akea te bwai ae uruakaki. A na aki toromwanaea Kiribati. Ai inaomata, a kan roko n te tai, a manga kamauna te bwai aei, a kamauna. Akea te inaomata ae totokoaki. Tia babaire, I bon nang karabwaia kaain te tautaeka bwa I taku bwa a nora ae anne raoi ni koaua, akea iai te imanono, akea iai taekan iai Tiaina, akea iai taekan Taiwan. Ma te kakabwarabwara ae taekinaki ai bon te otooto. Ao a taekinna, taekina te koaua ikai. Ao kam boni koaua bwa kam bon taekina ngkai te koaua. Ngkami ae kam karaoa te bira, ngkami ae kam ata A ao E, ae kam a rairia. Ao antai rairia? Rairia n te aro ae raoiroi ma kam a rairia ni kauna Kiribati. E a bon eti ae ngaia ko rineaki nako ikai bwa ko na kauna Kiribati. Ngaira ti aki kakauna ngaira Kiribati. Ti kakaraoa ngaira ae tamaroa n ara kekeiaki. Ao ngkana e aki raoiroi ao a na boni kaman tuangai kaain Tarawa Teinainano, tia babaire. Ao I uringa n na ti kaoka are teutana ngke I buti ao a ongora ao a kangai e raoiroi. Ai au otia. Ao I a kawenei matami. Ao I ataia bwa ngke kam a manga nako ma akanne ngkai te rita e katiki riana. Ao kai e rabwa ni katikan riana, ao kanga tera arona ae katika riana nakoiu? E aki noria Kiribati, ma I ti taekinna Kiribati, e katika riana ngkai te rita n te kaitara nakoiu. Ao kai e rabwa ngkanne bwa e a manga ngare, e a wi ngare. Ko rabwa. Ao ngke ngkoa e katika riana ao kangai, tao ai aera, ai ngkam. E kawa te tia tei mai Tarawa Teinainano. Ma e rabwa, N na kekeiaki te minita are kanga e taekinna te nanorinano ao ara Beretitenti ae rang karineaki, N na kekeiaki naba, N na butimwaea naba ae e karaoaki n te bwakantaai aei. Kabanean tia babaire, e bon rangi n rawawata ao ngai e boni kaan naba ae I aera iai, te taeka ae shame on you, shame on you. Bon te kamamaeakaki. Ti a kawara. Bon iai ae e a tia n taekinna ikai inanon te auti aei, inanon te mwaneaba aio, shame on you, shame on you. Kai bon te akea. Ma e aera ngkai? Tera ae riki? Kanga e a uara ngkanne ana mwaneaba Kiribati n te aekaki aei? Tia babaire, kanga I bon rangi n nanokawaki iai. E raoiroi, ti na katuka anne naba nakon te abamwakoro are bon, are I a tia n, are a ongo, shame on you. E rangi ni buakaka nanona, tia babaire. Irou ngai, e aki raoiroi. E boni buakaka. E boni buakaka. Kamaiura ae ko bon taetae ni katuruturua, kangai. Ma anne moan te kanga, n aekan angana ko bon taekinna nakon te aomata. Ao e a bon un naba te aomata, e tabeka te atibu, ao e kareiko. Bwa are ko aranna bwa te bwai ae, ao ke a ngaira te, e aki raoiroi n taetae ni Kiribati. Tia babaire. Ngaia are ti a bubuti nakon te itera ae te kaitara, kam a taiaoka. Ao n aron are e tangiraki, I karabwa te Minita n te charter ae 29758, ao te kairara 10971. Ko a kakaea anne, tiaki nanona bwa ko na manga tuangai bwa N na anganiko. Anne boni kakaea. Bwa are bon te tia tei ngkoe, kabanea am tai ni kakaea. Ma tai tuanga ana tia tei Tarawa Teinainano bwa e na anganiko. Bwa ko boni bwaati. Tia babaire, I taku bwa aio ae bon te kaoriori nakoia tarira ma mwanera ni kabane bwa ibukin kabwaian Kiribati. Ti boni kakoaua bwa aio boni kabwaian raoi Kiribati. Akea riki taekana. Bon ti te kabwaia ae ti na uarokoia ibukiia ara botannaomata. Ngkana arona tia babaire bwa iai aika a tibwa nako n au maroro, ao I a bubuti nakoia ake tao I rangi ni bakatekeiia, tao a rangi n teke, ke tao I rangi n atongaraia n te tai aio, kabwara au bure. I tabekia ma te raraoma bwa are I bon tibwa nako naba. Ao I onimaki bwa kam butimwaeai, kam nanoangaai bwa I a kawa, I a butiingkami. Man aikai te Speaker, ao I a kangai kam rabwa taan tei ni kabane, te Beretitenti ae ko karineaki, taiani Minita, tariu ma mwaneu ni kabane. Ao kaain naba te kaitara, kam rangi ni bati naba n rabwa. Ao I a bubuti n te tai aei te Speaker bwa te bira ibukin te onoono nakon ara tua Maungatabu e na warekaki n te moan tai. Taiaoka te Speaker, I a butiko. Ko rabwa te, iai ami point of order? Ai. Kanoan kam bwaai te Leader n te Kaitara. Ko rabwa te Speaker. Tao teuana au point of order, tao teuana ti kaetan ana maroro te tia tei ae karineaki. Ao teuana ti kan kaeta otana n aron te maroro are tao e taku are e irekereke iai te ekaretia. Ao tao bon iai okoron te aba are te Holy See. Are anne te point bwa ngaia naba teuana te aba ae kina te aba ae tiaki kaain te UN. Rome, te Vatican City. Ao tao iai kaokorona bwa are ngaia naba kautun te aro ni Katorika. Ma aei te aba naba ae te state ae kinaaki n te aonnaba. Ngaia anne ti kan kamataata. Ko na bon kamaiua ngkanne am rarei, am taeka arei, ma are I taku bwa ti te point of order, tao bwa are ko taekinna are e bure ao ko na kaetia. I a butiko te tia tei. Are ti kaeta otana, e a tia anne te Speaker. Kanga e mwaneweai are I katika riau. Ao I nang matangare nakon tamneina n te, I tataraia ngaia. Anne, I matangare. Ngke ngkana e tiki riau ao ngkanne I matangare. Ko rabwa. Ngaia te Leader n te Kaitara. Te tia tei mai Tabiteuea Meang, Honourable Taberannang Timeon. E rabwa te Speaker, e koaua ti na point of order nakon ara tia tei ae karineaki mai Tarawa Teinainano. Ao temanna te bwai are I kan point of order, te babaire, ma taekinna bwa tiaki Tiaina are e karokoi taian baekin Tiaina n tanoakiia ma kanoaia. Ma ana kambana. Ngke ngaira ao ti na oneakia. Te kauoua tia babaire, ma kangai, te taeka ae shame on you. E bon rangi n rawawata. Ma e rangi n rawawata riki te tia babaire ae ko na sell am country nakon teuana te aba, tia babaire. Ti na sell ara country bwa ti na angan aomatara. Bwa ti na kakina te aba teuana, tia babaire. Bita ara tua ae Maungatabu. Ao anne, e bon rangi n shameful, tia babaire. I taku bwa ai tiaki te point of order anne te tia tei. Point of order are teuana ma anne kanga ai tiaki. Ia. N na kanakoa te kaotinano iaon te rarei, iaon te bira, n aron are e a tia ni mwemwe. Ao ake a nano iai ke a kangai eng, ao ake a aki ke a kangai tiaki. Ake a nano iai? Ao ake a aki? Aia, ao e nakoia ake a nano iai. Ao ko tangira te division, aia, ti a Ao ko na division te tia tei ae karineaki, ao a na wainawai n tena ara bwai aio, e a manga uruaki ara buaian ara bwai n division aio, ma e a reke temanna. Imwain ae kam kanakoa te taetae, I a tii butiingkami taan tei ngkana kam weteaki arami ao kam a bon rarei, kam bon taona ami mic n rarei ni kaota ami vote, I a butiingkami. Honourable Alexander Teabo. Eng. Honourable Auria Kitina. Eng. Honourable Banuera Berina. Honourable Bautake Beia. Honourable Betero Atanibora. Honourable Birimaka Tekanene. Honourable Boti Nauan. Honourable Joy Freddy. Honourable Dennis Waisa. Honourable Engiran Thomas Iuta. Honourable Harry Tekais. Honourable Iakoba Jacob Karutake. Honourable Ieremia Tabai. Honourable Jacob Teem. Honourable Kaotitake Kokoria. Honourable Korobati Remuera. Honourable Ravinia Teatao Teem. Honourable Martin Morris. Honourable Matanga Aaron. Honourable Mikarite Temari. Yes, yes. Honourable Moannata Ientake. Honourable Nis Itaka. Honourable Pinto Kasa. Honourable Ribanataake Tiwau. Honourable Riteta Iorome. Honourable Ruateki Tekaiara. Honourable Ruta Babo Nemta. Honourable Ruth Cross Koensing. Honourable Taberannang Timeon. His Excellency Taneti Maamau. Honourable Tangariki Reete. Honourable Tarakabu Tofinga. Honourable Tauanei Merea. Honourable Tauaria Komweenga. Honourable Tebuai Uai. Honourable Tekeeua Tarati. Honourable Teriba Tabe. Honourable Terieta Mwemwenikeaki. Honourable Tessie Heria Lambourne. Honourable Teuea Toatu. Honourable Tibanga Taratai. Honourable Tinian Reiher. Honourable Doctor Tinte Itinteang. Honourable Tokaibure Rabaua. Honourable Tonganibeia Bureieta Koakoa. Kam rabwa taan tei, ao aio ngkanne mwin ami kaotinano. Akea buokia, 34 n aroia aikai: te Honourable Alexander Teabo, Honourable Auria Kitina, te Honourable Bautake Beia, te Honourable Betero Tanibora, Honourable Birimaka Tekanene, Honourable Bootii Nauan, Honourable Joy Freddy, Honourable Dennis Waisang, Honourable Harry Tekaiti, Honourable Iakoba Jacob Kariotake, Honourable Kaotitake Kokoria, Honourable Koraubati Remuera, Honourable Matanga Aran, Honourable Mikarete Temari, Honourable Moannata Ientaake, Honourable Niiti Itaaka, Honourable Ribanataake Tiwau, Honourable Riteta Iorome, Honourable Ruateki Tekaiara, Honourable Ruta Babo Nemta, Honourable Ruth Cross Kwansing, Honourable Taneti, His Excellency Taneti Maamau, Honourable Tangariki Reete, Honourable Tarakabu Tofinga, Honourable Tauanei Marea, Honourable Tawaria Komanga, Honourable Teboai Uai, Honourable Tekeeua Tarati, Honourable Teriba Tabe, Honourable Tibanga Taratai, Honourable Tinian Reiher, Honourable Doctor Tintei Sinteang, Honourable Tokaibure Rabaua, Honourable Tonganibeia Buraieta Koakoa, 34. Ake a totokoia, waniman n aroia aikai: Honourable Baruera Berina, Honourable Ieremia Tabai, Honourable Jacob Teem, Honourable Lavinia Teatao Teem, Honourable Pinto Katia, Honourable Taberannang Timeon, Honourable Terieta Mwemwenikeaki, Honourable Tessie Eria Lambourne, waniman. Ake akea rabwataia, Honourable Engiran Thomas Iuta, bwa e aoraki, e aorakina. Honourable Martin Moreti, e aoraki. Honourable Doctor Teuea Toatu, bwa e aorakina. Teniman are akea rabwataia aika aoraki. Ngaia are e butimwaeaki te kaoti. Ao ngkai e a tia n nako te kabwaraan te auti, e a kamotirawa te auti ma ngkai ni karokoa te aoa 10 n te ingabong. E a motirawa te auti.